Чингиз Айтматов, Степан Саввин Күн Дьирибинэ тылбааһа Төрөөбүт ийэ хонуум Аҕаа, эн ханна көмүллүбүккүн билбэппин, эйиэхэ Торикул Айтматовка аныыбын. Ийээ, эн биһигини барыбытын төрдүөммүтүн ииппитиҥ, эйиэхэ Нагима Айтматоваҕа аныыбын. Бастакыта Кини саҥа сууйуллубут үрүҥ былааччыйалаах, сириэһиннээх хара бишметтээх, төбөтүгэр үрүҥ былааттаах, быһыллыбыт бурдук сирин ортотунан тыккырыыр ыккый суол устун бытааннык бөкөөлөөн иһэр. Тулатыгар ким даҕаны суох, сайын күөгэйэ күүгүнээн ааспыт, хонууга киһи да саҥата иһиллибэт, массыыналар суолга быылы күүдээриппэттэр, ыраах комбайннар көстүбэттэр, хомуллубут бааһыналар хадьымалларыгар үөр сүөһүлэр өссө киирэ иликтэр. Айан суолуттан быдан ыраахха диэри харах кыайан ылбатынан күһүҥҥү истиэп тунаарыйар. Кини нэлэмэн иэнин үрдүнэн бороҥ өрөһө былыттар тыаһа-ууһа суох усталлар. Хонуу устун им-ньим тыал илгийэр, үкэри уонна хагдарыйбыт оттору имэрийэ тыаһа суох үрэх диэки элээрэр. Сарсыардааҥҥы хаһыҥтан сиигирбит от сыта аҥылыйар, хомуур кэнниттэн улугурбут сир сынньана сытар. Сотору тыал-куус саҕаланыа, ардахтар курулаччы кутуохтара, маҥнайгы хаар кыыдамнаан сири бүрүйүө, онтон тибиилэр тииһигирэ ытыллыахтара, оттон билигин уу чуумпу, нуһараҥ. Кинини кэбис, мэһэйдээмэҥ Кини ити тохтоото уонна кырдьан өлбөөдүйбүт хараҕынан тулатын өөр-өр анаарда. «Дорообо, хонуум!» Кини аргыый эттэ. «Дорообо, Талганаай, эн кэллиҥ дуу? Өссө эбии кырдьыбыккын, букатын аастыйбыккын, тайахтаммыккын. Һии, кырдьан иһэбин, өссө биир сыл ааста, оттон эн хонуум, өссө биир өлгөм быйаҥы биэрдиҥ, бүгүн өлбүттэри ахтар күн. Билэбин, эйигин, Талганаай, күүппүтүм, ол эрээри бу да сырыыга эн эмиэ соҕотох кэллиҥ дии. Көрөрүҥ курдук эмиэ соҕотохпун. Ол аата эн киниэхэ өссө тугу да кэпсии илик буоллаҕыҥ дии, Талганаай. Суох, кыайан кэпсээбэтим. Ити туһунан киниэхэ ким даҕаны хаһан да кэпсиэ суоҕа дии саныыгын дуо? Ээ, суох. Тоҕо? Хойут дуу, сотору дуу кини барытын билиэҕэ. Кини хайы-үйэ улаатта ээ, кини билигин атыттартан да билиэн сөп, оттон миэхэ кини өссө да оҕочоос. Онон мин куттанабын, кэпсээн барыахпын дьулайабын. Ол да буоллар киһи кырдьыгы билиэхтээх Талганай. Өйдүүбүн, ол эрээри киниэхэ хайдах этиэххэ сөбүй? Мин билэрбин, төрүөбүт ийэ хонуум, эн билэргин, дьон бары билэллэрин соҕотох кини эрэ билбэт ээт. Оттон биллэҕинэ кини хайдах саныай? Ааспыты, былыргыны хайдах көрүөй? Бэйэтин өйүнэн, истиҥ сүрэҕинэн кырдьыгы өйдүө дуо? Өссө оҕочоос ээ. Дьэ ол иһин кини олоххо көхсүнэн эргийбэккэ, олоҕу уун-утары харахха көрөр буоларын туһугар хайдах этэбин, хайдах гынабын диэн супту саныыбын. Оо, дьэ өскөтүн судургутук аҕыйах тылынан ыл да остуоруйа курдук кэпсээн кэбиһэр кыахтаах эбитим буоллар. Бу тиһэх кэмҥэ аҥардас ити эрэ туһунан саныыбын. Киһи эмискэ өлөн хаалара бу буолбут. Кыһын хайдах эрэ ыалдьыбытым, сыппытым, бүттэҕим дии санаабытым. Онно сиир симиэттэн соччо куттамматаҕым. Кэлбитэ буоллар мин утарылаһа барыа суох этим. Хата мин кини хараҕын аһан илэ-бааччы көрдөрбөккө бараары гынным. Кини кырдьыгын бэйэбин кытта илдьээри гыннаҕым диэн куттаммытым. Оттон кини мин туохтан муҥнанарбын сэрэйбэтэ. Биллэн турар аһынара, бэл диэтэр оскуолатыгар сылдьыбатаҕа. Мин оронум таһыттан арахпатаҕа. Үкчү ийэтин курдук. Эбээ, эбээ, эйиэхэ эмп дуу, уу дуу биэрэбин дуо, эбэтэр үллүйэбин дуо? Оттон мин кыайан кэпсээбэтим. Тылым тахсыбата. Кини олус итэҕэйимтиэ, киитэрэйэ суох. Күн-дьыл ааһан иһэр. Мин кэпсээммин туохтан саҕалыахпын булбатым. Эҥинник ууран-тутан көрдүм, төһө даҕаны өйбүн сынньыым, биир санааҕа кэлэ турабын. Кини туох буолбутун табатык быһаарарын, олоҕу табатык өйдүүрүн туһугар мин киниэхэ бэйэтин туһунан, Уонна кини дьылҕатын туһунан эрэ буолбакка, ону тэҥэ элбэх дьон, элбэх дьылҕалар тустарынан бэйэм туспунан, олорон аһарбыт кэмим туһунан, төрүөбүт хонуум, эн тускунан, биһиги олохпут бүтүннүүтүн туһунан, ону ааһан кини хатааһылыыр, оскуолатыгар миинэн барар, ол эрээри тугун-ханныгын билбэт билисипиэтин туһунан кэпсиэх тустаахпын. Баҕар, итиннигэ эрэ таба буолуо. Итиннэ тугу да көҕүрэтиэҥ, тугу даҕаны эбиэҥ суоҕа. Олох биһигини барыбытын биир тиэстэ оҥоро мэһийдэ, биир түмүк оҥоро ыйылыннары баайда. Оттон историяҥ буоллаҕына, бэл диэтэр, улахан киһиҥ барыта хаба тардан ырытан өйдөөбөт буола суола. Историяны эккинэн-хааҥҥынан билиэххэр, дууһаҕынан өйдүөххэр наада. Дьэ, ол онон толкуйдуу сатыыбын. Бу мин иэһим диэн билэбин, өскөтүн итини толорорум табыллара буоллар, өлөр даҕаны ынырыга суох буолуо этэ. Олор Талганаай, турума, эн атахтарын ыалдьаллар буолбаат, ити тааска олорон кэбис, бииргэ толкуйдуох Талганаай, эн манна аан бастаан хаһан кэлбиккин өйдүүгүөн? Онтон бэттэх олус үгүс уу сүүрэн ааста, барытын өйдүү охсор кытаанах. Эн өйдүүргэ кыһана сатаа, Талганаай, саамай маҥнайгыттан, саҕаланыаҕыттан өйдөө. Иккис Үдүк-бадык өйдүүбүн. Кыра эрдэхпинэ бурдук быһыытын кэмигэр миигин илиибиттэн сиэтэн аҕалан манна бугул күлүгэр олордоллоро. Ытаабатын диэн быһыы килиэби туттараллара. Оттон улаатан бараммын, манна сүүрэн кэлэммин ыһыыны маныырым. Сааһын манан хайаҕа үөр сүөһүнү үүрэллэрэ, оччотооҕуга мин сүр быһый арбайбыт баттахтаах кыыс этим. Улдьаа мэник, кыһалҕаны эрэйи биллибэт кэм, билиллибэт кэм, оҕо саас. Сүөсүһүттэр саһара толоон аллараа өттүттэн кэлэллэрин өйдүүбүн. Үөртэн үөр сүөһү саҥа мэччирэҥнэргэ, сөрүүн салгыннаах хайаларга дьулуһаллара. Билигин санаатахха мин оччоҕо акаары да эбиппин. Атыыр үөрдэрэ истиэптэн халҕаһалыы анньан кэлэллэрэ, суолларыгар түбэстэххэ түбэстэххинэ көрүөх бэтэрээ өттүнэн үнтү тэпсэн ааһыахтаахтара. Кэннилэриттэн биэрэстэ холобурдаах сиргэ өрүкүппүт быыллара өөр тунаарыйан турара. Оттон мин сэлиэһинэй быыһыгар саһан сытаммын кыыл курдук эмискэ ойон тахсаммын кинилэри сиргэтэрим. Сылгылар Сылгылар туора ойон ыһылла түһэллэрэ, оттон сылгыһыттар миигин эккирэтэллэрэ: «Ээй, Арбаала, көрдүөбүккүн биэриэхпит!» Мин сыыһа туттаран арыыттарынан бургуйан куотан хааларым. Барааннар кугас үөрдэрэ күнүн ахсын ааһаллара, нокоолорун сыата туллараҥныыра, туйахтарын тыаһа тобурах курдук тобугуруу куугунуура. Овца үөрдэрин хап-хара күөмэйдэрэ бүтэн хаахынаспыт сүөһү манааччылар үүрэллэрэ. Онтон бурдьуктаах кымыһы төргүүлэммит, суксурҕа сэтии тэбиэннэрдээх баай айыылар көстөрө ааһаллара. Солкоҕо сууламмыт кыргыттар уонна эдэр дьахталлар аллаах дьоруо аттары миинэн эйэҥэлэһэн күөгэлдьийэр күөх сыһыылар, ыраас суулаах үрэхтэр тустарынан ырыалары ыллыы-ыллыы ааһаллара. Мин сүрдээхтик сөҕөрүм, Туох баары барытын умнаан, ыраахха диэри кэннилэриттэн эккирэтэрим. Мин эмиэ итинник кыраһыабай былааччыйалааҕым, бытырыыстаах былааттааҕым буоллар диэн баҕара саныырым. Харахпыттан сүтүөхтэригэр диэри кинилэри көрөн хааларым. Оччотооҕуга мин ким, туох этимий? Быстыбыт-ойдубут хамначчыт атах сыгынньах кыыһа этим. Мин эһэбин иэһин иһин сир тиэрээччи гыммыттар. Оттон Биһиги аймах кини суолун утумнаан хаалбыппыт. Ол эрээри мин хаһан даҕаны солко былаачыйаны кэп кэппэтэрбин да, харахха быраҕыллар кыыс буола улааппытым, бэйэм күлүкпүн көрүнэрбин таптыырым. Баран иһэҕин уонна сиэркилэҕэ көрөр курдук күлүккүн кэрэхсии көрүнэҕин. Таҥара баарына мин дьикти-дьиибэ кыыс этим. Бурдук быһыытыгар сылдьан Суванкулу көрсүһэрбэр мин 17-бэр сылдьарым. Ити дьыл кини үөһээ Таласаттан хамначчыттаан айаҕын ииттэ кэлбитэ. Мин билигин даҕаны харахпын быһа симнэрбин эрэ кини оччотооҕуга хайдаҕын субу баар курдук көрөбүн. Кини сүрдээх эдэрэ, 19-а быһыылааҕа. Ырбаахыта суоҕа, сыгынньах этигэр эргэ бишмети саба быраҕынан сылдьара. Ыыһаммыт курдук күн уотугар сыраллан хап-харата, иэдэстэрэ дьэс алтанныы килбэҥнииллэрэ. Көрө түһүүгэ кини дьарамайа, көтөҕө, ол эрээри модун түөстээҕэ. Тимир курдук кытаанах илиилээҕэ, үлэһитинэн даҕаны тэҥнээҕэ хаа-дьаа булуоҥ. Сэлиэһинэйи бэрт сымсатык ыраастык быһара, аттыгар кини сиэрпэтэ эрэ сырдыргыырын истэҕин уонна буспут бурдуга күөрэҥнии-күөрэҥнии сытан иһэрин көрөҕүн. Үлэлииллэрин киһи таптаан, кэрэхсээн көрөр дьоно баар буолааччылар. Суванкул эмиэ оннуга. Мин да түргэн быһааччынан аатырарым да, киниттэн мэлдьи хааларым. Суванкул миигин ырааҕынан куотан баран, эргиллэн көрөөт, төннөн кэлэн миэхэ көмөлөһөн бэйэтин ситиһиннэрэрэ. Онтон мин кыһыйарым. Ким эйигиттэн көрдөспүтэй? Көр эрэ ман, киэр буол, мин бэйэм да бүтэриэм диэн кинини үүрэрим. Кини онтон өһүргэммэтэ, мичээрдээн кэбиһэрэ уонна саҥата суох син биир көмөлөһөрө. Акаарычаа, мин тоҕо кыыһырарым эбитэ буолла? Биһиги үлэҕэ мэлдьи кимтэн да урут кэлэрбит. Халлаан саҥардыы суһуктуйан эрдэҕинэ, дьон бары өссө утуйа сыттахтарына, биһиги бааһынабытыгар барарбыт. Суванкул миигин айыыл таһынааҕы ыллык суолбутугар куруутун күүтэрэ. «Хайа кэллиҥ дуу?» диирэ миэхэ. «Оттон мин эйигин барбыта быданнаатаҕа дии санаабытым ээ» диэн хардарарым мин мэлдьитин, кини миигинэ суох ханна да барбыт барбатын билэрбин да, биллэрбин даҕаны. Ити кэнниттэн биһиги аргыстаһан барарбыт. Саһарҕа улам кытыастан иһэрэ, аан бастаан хайалар хаардаах үрдүк чучумаастара кыһыл көмүстүү кыыһаллара, стептэн тыал, күп-күөх үрэхтии, уун-утары илгийэ сүүрүгүрэрэ. Ити сайыҥҥы сандаар саһарҕалар биһиги тапталбыт саһарҕалара этилэр. Биһиги кинилиин иккиэйэх истэхпитинэ остуоруйа курдук Аан дойду бүтүннүүтэ атын буолу кубулуйара. Бэл диэтэр бороҥ, ибили тэпсиллибит, тиэриллибит хонуу сир үрдүгэр суох кэрэ хонуу буола уларыйара. Сарсыардааҥҥы сардаҥалаах саһарҕаны биһигини кытта эрдэһит күөрэгэй көрсүһэрэ. Кини халлааҥҥа үөһии-үөһэ өрө көтөн тахсан, хара точка буолан көстөрө, киһи сүрэҕэ илибирии тэбэринии биир сиргэ тэлибирии турара, оттон ырыатыгар кэмэ кэриҥэ биллибэт көҥүл дьол лыҥкынаан иһиллэрэ. Көр, биһиги күөрэгэйбит ыллаата, диирэ Суванкул. Дьиибэ баҕайы, биһиги бэл анал күөрэгэйдээх этибит. Оттон ыйдаҥа түүн эриэхсит. Баҕар оннук түүн аны хаһан даҕаны хатылаан эргийиэ суоҕа. Ол киэһэ Суванкул биһикки ыйдаҥаҕа үлэлии хаалбыппыт. Сүүнэ улахан, ыраас ый, ол барыйан турар хайа арҕаһын кэтэҕиттэн мөлбөйөн тахсыбытыгар халлаан сулустара бары бииргэ харахтарын аспыттара. Мин санаабар кинилэр Суванкул биһигини көрөр курдуктара. Биһиги бааһыналар быыстарын кытыытыгар Суванкул бешметин тэлгэнэн сытарбыт, оттон сыттыкпытынан уу сүүрдэр хоруу модьоҕото буолбута. Ол саамай сымнаҕас сыттык этэ, ол биһиги аан маҥнай хоонньоспут түүммүт. Онтон ыла олохпут устатын тухары бииргэ сылдьыбыппыт. Сылайбыт, чугуун курдук ыар илиитинэн Суванкул сирэйбин, сүүспүн, баттахпын аргыый аҕай имэрийэрэ, онно мин ытыһым курдат, кини сүрэҕэ сүрдээх күүскэ үөрэ-көтө тиҥиргэччи тэбэрин истэрим. Мин киниэхэ сибигинэйэн эппитим: «Суван, эн туох дии саныыгын биһиги дьоллоох буолуохпут буолбаат?» Онно кини эппитэ: «Өскөтүн сир уонна уу дьоҥҥо барытыгар тэбис-тэҥҥэ үллэрилиннэхтэринэ, өскөтүн биһиги эмиэ сири хорутар, ыһар, бэйэбит бурдукпутун сынньар буоллахпытына, ол буолуо биһиги дьолбутунан. Онтон ордук дьол киһиэхэ наадата суох. Толгон. Бурдугу үүннэрээччи киһи дьоло диэн бэйэтэ ыһан баран, үүнүүтүн бэйэтэ хомуйара буолар. Мин кини тылларын тоҕо эрэ наһаа сөбүлээбитим. Ити тыллартан ураты чэпчээбитим. Суванкулу ыга кууспутум уонна кини салгын сиэбит, сып-сылаас сирэйин дэлби уураабытым. Ити кэнниттэн уу сүүрэр хоруутугар сөтүөлээбиппит, уунан дэлби ыһыспыппыт, күлбүппүт-салбыппыт. Уубут күлүмүрдэ сырааһа сөрүүнэ, хайа тыала сыттааҕа. Онтон илии-илиибититтэн ылсан, туох да саҥата суох халлаан сулустарын одуулуу сыппыппыт. Ол түүн сулус олус элбэҕэ. Ол күөх, сырдык түүн сир эмиэ биһи курдук дьоллооҕо. Сир эмиэ сөрүүнүнэн, чуумпунан дуоһуйа сынньанара, степ бүтүннүүтүн үрдүнэн чуҥкунас чуумпу турара. Уу сүүрэр хороонугар уу буллугуруура, сибэккитэ толору сиппит донник от мүөттээх сытыттан мэйии эргийэрэ. Хаадьа хантан эрэ эрбэһин сыттаах итии кураан тыала охсуллан ааһара, оччоҕо бааһыналарга аат харата суугунаһан куоластар күөгэлдьиһэллэрэ. Баҕар, баара-суоҕа биирдэ эрэ итинник түүн буолбута буолуо. Түлүк түүн саамай үөһүгэр мин халлааны көрө түспүтүм. Онно сулустар ортолорунан халлааны бүтүннүүтүн устун кэтит, үрүҥ көмүс балаһа буолан соломо тиэйээччи суола, халлаан сиигэ. халлааны хайа тэлэн турара. Мин Суонкуул эппитин өйдүү биэрбитим уонна баҕар кырдьык субу түүн модун күүстээх, үтүө санаалаах бурдугу үүннэринэн дьарыктанар киһи элбэх баҕайы соломону көтөҕөн иһэн мэкиинэни, туорааҕы саккырата тоҕон, кэннигэр суол хаалларан халлаанынан ааспыта буолуо дии санаабытым. Уонна эмискэ Хаһан эмэ өскөтүн биһиги баҕа санаабыт туоллаҕына, мин Суванкуулум аан маҥнай астаабыт бурдугун соломотун куумнатыттан эмиэ ити курдук кыбынан барыа диир өй киирбитэ. Ити бэйэбит бурдукпут маҥнайгы биир түүтэх соломото буолуо. Кини сүрдээх сыттаах соломону көтөҕөн бардаҕына, бурдук сыыһа-сыма тохтон кэнниттэн эмиэ итинник суол хаалыа. Мин испэр ити курдук баҕара санаабытым. Холустар миигин кытта биир санаалаахтык дьиримнэһэллэрэ, онтон мин эмискэ ити барыта олоххо киириэн наһаа баҕаран кэлбитим. Дьэ онно мин аан маҥнай сир ийэҕэ тыл көтөхпүтүм. Мин эппитим: «Сир, эн биһигини барыбытын түөскэр биэбэйдиигин, биһиэхэ дьолу тосхойбот буоллаххына, тоҕо эн сир буолбуккунуй? Оттон биһиги тоҕо күн сырдыгар төрүөбүппүтүй? Биһиги эн оҕолоруҥ буолабыт. Сир, биһиэхэ дьолло тосхойон кулу, биһигини дьоллоох оҥор. Ол түүн мин итинник тыллары эппитим. Сарсыарда уһуктаат көрбүтүм, Суванкул миигин кытта суоҕа. Хаһан турбутун билбэтим, бука, олус эрдэ буолуо ээ. Быһар сирбитигэр тула сэлиэһинэй саҥа түүтэхтэрэ ыһылла сыталлара. Мин кыһыйбытым. Сарсыарда эрдэ кини кинини кытта бииргэ хайдах курдук үлэлиэ этимий? Суҕанкуул, миигин тоҕо уһугуннарбатыҥ? Саҥабын истэн кини эргиллэ түспүтэ. Ол сарсыарда кини хайдаҕын бэркэ өйдүүбүн. Курданарыгар диэри сыгынньаҕа. Хара толору быччыҥнаах нөрүөнэ көлөһүнүттэн килбэҥниирэ. Кини хайдах эрэ үөрбүттүү, сиигин билбэтэх курдук соһуйа көрөн турара. Онтон ытыһынан сирэйин сотто-сотто мичээрдээн баран эппитэ: «Эйигин утуйдун диэн баҕалааҕым. Оттон бэйэҥ?» мин ыйыппытым. «Мин аны икки киһи иннигэр үлэлиибин ээт», хардарбыта кини. Итиннэ мин эбии өһүргэнэргэ дылы гыммытым, төһө да ис санаабар үчүгэйин иһин арыычча сарылыы-сарылыы ытыы сыспытым. «Оттон эн били бэҕэһээ эппитиҥ ханнаный?» Кинини хомуруйбутум: «Эн биһикки биир киһи курдук туохха барытыгар тэбис-тэҥ буолуохпут диэбитиҥ дии». Суванкул сиэрпэтин быраҕан сүүрэн кэлэн миигин тутан ылан көтөхпүтэ уонна ууруу-ууруу эппитэ: «Мантан антах барыга барытыгар биир киһи курдук буолуохпут. Күөрэгэйим миэнэ, эт-хаан уруу киһим, тапталлааҕым сыыһа». Кини миигин көтөҕө сылдьыбыта, өссө тугу эрэ этэрэ, миигин күөрэгэй уонна да атын киһи күлүөх ааттарынан ааттыыра. Оттон мин кинини моонньуттан хам кууһан баран атахпынан тэбиэлэнэрим, күлэрим. Тоҕо диэтэргит күөрэгэй диэн кыра эрэ оҕону ааттыыллар ээ, ол эрээри итинник тыллары истэр кэрэтэ сүрдээҕэ. Күн сабыс-саҥа тахсан хайа кэтэҕиттэн хараҕын кытыытынан кылатан эрэрэ. Субанкуул миигин түһэрбитэ, санныбыттан кууспута уонна эмискэ күҥҥэ хаһыытаабыта: «Эй, күн, көр эрэ, бу мин ойоҕум! Көр, кини хайдах курдугун! Көрбүтүҥ манньатын миэхэ өркөн уоккунан, сырдыккынан төлөө!» Кини кырдьык дуу, оонньоон дуу эппитин билбэтим, оттон мин эмискэ ытаан барбытым. Мин түөспүн тиигирэ тэбэ туолбут үөрүүбүттэн ытаабытым. Билигин даҕаны итини санаатарбын эрэ тоҕо эрэ ытаан быһа ытыйабын, акаарычаан. Ол адьас атын харах уулара этилэр. Киһиэхэ олоҕун устатыгар биирдэ эрэ бэриллэр харах уулара. Биһиги олохпут баҕарбыппыт курдук буолбатаҕа, табыллыбатаҕа дуо? Табыллыбыта. Ол олоҕу Сувангул биһикки илиибитинэн туппуппут, харса суох үлэлээбиппит, кыһынын да, сайынын да китимиэни илиибититтэн араарбатахпыт. Үгүс көлөһүммүтүн тохпуппут. Элбэх күүс-күдэх барбыта. Бу саҥа олох буолбутун кэннэ дьиэ туттубуппут. Ханнык эмэ сүөһү булуммуппут. Быһатын эттэххэ, киһилии олорор буолбуппут. Оттон саамай улуу кэрэтэ, биһиги талбыт курдук утуу-субуу үс уолу төрөппүппүт. Билигин кэлэн сорох ардыас сытала суох аба, кэмсинии сүрэхпин уматар уонна өйбөр туолката суох толоос санаалар көтөн түһэллэр. Овца курдук сыл, балтараа сыл буола-буола тоҕо кинилэри төрөтөн субуруппуппунуй, атыттар курдук үс-түөрт сыл буола-буола төрөппөккө, оччоҕо баҕар маннык тахсыа суох этэ. Баҕар кинилэр бу күн сиригэр төрүт төрөөбөтөхтөрө да буоллар ордук буолуо этэ. Оҕолорум сыыстара. Ити мин кутурҕаммыттан, хомолтобуттан. Ыалдьарым, муҥнанарым бэрдиттэн итинник тыллаһабын. Ийэбин ээт мин, ийэбин. Кинилэр бары бу манна аан бастаан кэлбиттэрин өйдүүбүн. Ол Субанкул бу манна бастакы трактор аҕалбыт күнүгэр этэ. Субанкул күһүнү, кыһыны быһа үрэх уҥуор Заречьеҕа трактористар куурустарыгар үөрэммитэ. Оччоҕо биһи трактор диэн тугун соччо-бачча билбэт этибит. Онон Субанкул хойут түүҥҥэ диэри тардылыннаҕына, сылдьарга ыраах баҕайы этэ. Мин кинини аһынарым даҕаны, хомнуурум даҕаны. Бу туох туһалаах дьыалаҕа эн ииссэн-баайсан хааллыҥ? Биригэдьииринэн да сылдьарыҥ куһаҕана, кинини мин сэмэлиирим. Кини куолутунан холкутук мичээрдээн кэбиһэрэ. Бэйи, айдаарыма толгон, күүтэ түс, саас кэллэҕинэ билиэҕиҥ, ылыныаҥ, тэһийэ түс. Итини мин куһаҕан санаабыттан эппэт этим. Соҕотоҕун дьиэбэр түбүгүрэрим, оҕолору көрүүм-харайыым, ол үрдүгэр колхуоска үлэлиирим миигин сыанан-арыынан аҕаабат этилэр. Ол эрээри мин кыйаханыым сотору ааһара, кини айаннаан, тоҥон аччыктаан кэлбитин көрөн туран мин кинини кырдьыгын таһаартара сатыырбыттан бэйэм кыбыстарым. Чэ кэбис олорон итин, аһыҥ, сойбута быданнаата, бырастыы гыммыттыы кигинэйэрим. Суланкул оонньуу сылдьыбатаҕын билэрим. Оччотооҕуга айылга кууруска үөрэнэр кыахтаах, үөрэхтээх киһи көстүбэтэҕэ, онно Суланкул бэйэтэ тылламмыта, мин барабын диэбитэ. Таарыччы ааҕарга-суруйарга үөрэниэм, биригэдьиирбиттэн эрэ босхолооҥ. Тылланарын тылламмыта да муҥ бөҕөнү көрбүтэ. Билигин өйдөөтөхпүнэ киһини сэҥээрдэр, кэрэхсэтэр кэм эбит. Оҕолор аҕаларын үөрэтэллэрэ. Касымнаах Масильбек оскуолаҕа үөрэнэллэрэ. Ол кинилэр аҕаларын үөрэтэллэрэ. Киэһэ дьиэбит дьиҥнээх оскуола буолара. Оччотооҕуга остуол диэн өссө суоҕа. Субанкул лоппааччы сиргэ сытан тэтэрээккэ буукубалары суруйан бадьаарытара. Оттон уолаттара үһүөн кинини тула сыталлара уонна үһүөн үөрэтэллэрэ. Эн аҕаа дииллэрэ. Харантааскын туруору соҕус тут ээ, көр эт, ээт, строкан токуруйан барда дии уонна илиигин кытаат титирэстэтимэ. Бу курдук уруй. Тэтэрээккин буурдук тут. Ол икки ардыгар эмискэ хайалара ордук билэрин туһунан мөккүһэн бараллара. Атыҥҥа эбит Атыҥҥа эбитэ буоллар аҕалара бардьыгынаан кэбиһиэ этэ, оттон бу манна дьиҥнээх учууталлары истэр курдук сүрдүк ытыктыы иһиллиирэ. Биир тылы суруйарыгар күүһэ истэ муҥнанара. Субанкул хайдах эрэ букваны суруйар буолбакка, молотилка барабааныгар түүтэх бурдугу угардыы сирэйигэр көлөһүнэ саба түһэрэ. Дьэ ол курдук кинилэр бары тэтэрээт дуу, эбэтэр кинигэ дуу үрдүгэр булумахтаһалларын көрө-көрө мин күлэрим. Оҕолоор, аҕаҕытыттан арахсын, эһиги кинини муллаа оҥороору гынаҕыт дуо? Оттон эн Субанкул икки куобаҕы эккирэтимэ, биири тал, биитэр муллаа, биитэр тырахтарыыс буол диирим. Субанкул кыыһырара, мин диэки көрбөтө, баһын быһа илгистэрэ, ыардык үөһээ тыынара. Ээ, барахсан, манна ыарахан, кыаттарбат, оттон эн быаргын тарбыыгын, Быһатын эттэххэ, эмиэ да көр-күлүү, эмиэ да үлүгэр өлүү. Чэ, ол эрээри туох да буоллар син биир Хубанкул санаатын ситиспитэ. Эрдэ аһаас, хаар хараарарын, күн-дьыл көнөрүн кытта биирдэ айыыл таһыгар туох эрэ тарылаабыта, ньирилээбитэ. Уулуссанан үргүбүт атыыр үөрэ уһууран ааспыта. Мин олбуортан ойон тахсыбытым, оҕуруоттар кэтэхтэринэн трактор иһэрэ. Хара чугуун, буруота бурҕачыйар, трактор түргэнник уулуссаҕа чугаһаан иһэрэ, тула айыыл дьоно бары мустубут этилэр. Сорох аттаах, сорох сатыы, үүт-үкчү баһаарга курдук аймалаһыы, үтүрүһүү-хабырыһыы. Мин эмиэ ыалым дьахталларын кытта ыстаммытым. Уот аан бастаан бэйэм уолаттарбар хараҕым кэтиллэ түспүтэ. Үһүөн бэйэ-бэйэлэриттэн ыга тутуспуттар, аҕаларын аттыгар трактор үрдүгэр тураллар эбит. Уолаттар кинилэргэ иһиирэллэрэ, бэргэһэлэрин тамныыллара, оттон кинилэр онно кыһамматтара, сүрдүк киэбирэ, туох эрэ геройдар курдук тураллара. Сирэйдэрэ-харахтара наһаа үөрбүт көрүҥнээҕэ. Дьэ төбөттөр диэтэҕин, сарсыарда сүрдээх эрдэ үрэххэ сырсан хаалбыттара, ол аҕаларын тракторын көрсүһэ барбыт эбиттэр. Оттон миэхэ ыытыа суоҕа диэннэр тугу да эппэтэхтэр. Онто суох кырдьык ээт, мин оҕолорум туһугар куттанным. Арай туох эрэ таҕыстын дии санаат кинилэргэ хаһытаатым. «Касым! Масылбек! Джайнак! Мин көрдүөбүккүтүн биэриэм! Сибилигин түһэ охсуҥ!» Ол эрээри мотуор тыаһа мэһэйдээн бэйэм саҥабын бэйэм да истибэтэҕим. Онтон Суанкул миигин өйдүү охсон мичээрдээтэ уонна кэҕис гынна. Ол аата куттаныма, барыта этэҥҥэ буолуо диэтэ. Кини киэн тутта, сүр дьоллоох Эдэригэр түһэн уруулга олороро. Кырдьык даҕаны оччоҕо өссө хара бытыктаах эдэр эр хаан этэ. Ол онно уот аан бастаан көрбүттүү уолаттар үүт-үкчү аҕаларын курдуктарын көрбүтүм. Кинилэри төрдүөннэрин бырааттыылар диэххэ сөбө. Ордук улахан уолаттар Касымнаах Масильбек киһи Суванкултан арааран ылыа суох курдук үүт-үкчүлэрэ. Эмиэ кинилиин эрийэ хаппыт иҥиир ситии этилэр, сирэйдэрэ дьэс алтан курдуга. Оттон аччыгый уолун Джайнак миэхэ ордук маарынныыра, сирэйинэн маҕана, хараҕа эйэҕэһэ, хап-харата. Трактор тохтообокко айыыл таһыгар ааспыта. Биһиги бары үмүөрүһэн кинини батыспыппыт, трактор сири хайдах тиэрэрин көрүөхпүтүн баҕарбыт сүрдээҕэ. Оттон кини үс булууга бэрт чэпчэкитик тэлэн атыыр сиэрин курдук халыҥ кырсыгын элимнэтэн барбытыгар биһи бары туох да наһаа үөрбүппүт. Ньамалаһа түспүппүт уонна бэйэ-бэйэбитин иннигэр түсүһэн сиргэнэн тыбыыра-тыбыыра такымнарыгар олоро сылдьар аттары быһыта биэрэ-биэрэ тиэриллибит сир устун батыһан испиппит. Тоҕо мин оччоҕо соҕотоҕун дьонтон быстан хаалбыппын, биир сиргэ турбуппун төрүт өйдөөбөтүм. Трактор буоллаҕына ырааттар ыраатан испитэ, оттон мин күүһүм эстэн кинини кэнниттэн көрө турбутум. Ол эрээри ити кэмҥэ күн анныгар мин курдук дьоллоох киһи суоҕа. Туохтан ордук үөрүөхпүн мин билбэт этим. Суванкул айылга маҥнайгы тракторга аҕалбытыттан дуу, эбэтэр оҕолорбут улааппыттарын уонна аҕаларыгар аһары маарынныылларын ол күн эрэ өйдөөн көрбүппүттэн дуу. Мин кинилэри кэннилэриттэн батыһа көрөрүм, ытыырым уонна сибигинэйэрим. Уолаттарым сыыстара, эһиги аҕаҕытын кытта мэлдьи ити курдук сэргэстэһэ сырыттаргыт, эһиги кини курдук дьон буола улааттаргыт, онтон ордук миэхэ туох да наадата суох. Ийэ буолуум ити саамай кэрэ кэмэ этэ. Үлэм да табыллара, кыайарым, үлэлиирбин мин мэлдьи таптыырым. Өскөтүн киһи чэгиэн, илиитэ-атаҕа бүтүн буоллаҕына, үлэлиириттэн ордук туох баар буолуой? Дьыл-күн ааһан испитэ, уолаттарым биллибэккэ-көстүбэккэ биир сыллааҕы тирэх мастар курдук дьороһо улаатан испиттэрэ. Бэйэлэригэр суол-иис тобулан барбыттара, Касыым аҕатын суолунан барбыта, тракторист буолбута, онтон комбайнерга үөрэммитэ. Биир сайын штурвальнай буолан үрэх уҥуор хайа аннынааҕы Каинда холхуоһугар үлэлээбитэ. Биир сыл сылдьаат, комбайнер буолан бэйэтин айыылыгар эргийбитэ. Ийэҕэ оҕолор бары тэҥнэр, Барыларын сүрэххэр иҥэрэн сылдьаҕын. Ол эрээри мин Масильбекпын ордук таптыырым таптыырга дылым, кининэн киэн туттарым. Баҕар кини тэлэһэйэн сылдьарыттан, ахтарбыттан эбитэ буолуо. Кини эрдэ түүлэнэн-өҥнөнөн, төрүөбүт уйатыттан, дьиэтиттэн, хайаларыттан да урут барбыта. Кини Хара оҕо эрдэҕиттэн оскуолаҕа бэркэ үөрэнэрэ, быһа ааҕан тахсара. Кинигэ баар буоллун да килиэпкэ да кыһаммата. Оскуолатын бүтэрээт тута үөрэнэ куораттаабыта, учуутал буолуон баҕарара. Оттон кырам Джайнаак сирэйинэн кэрэ, уурбут-туппут курдук буола улааппыта. Биир муҥ буулаабыта. Дьиэтигэр таба олорбот кэриэтэ этэ. Колхуоһугар комсомол секретарынан талбыттара. Онно мэлдьи мунньах эбэтэр куруһуок, эбэтэр эркин хаһыатын таһаарыы. Эбэтэр эмиэ туох эмэ буолара. Уолум түүннэри-күнүстэри сүгэн хааларыттан киҥим-нарым киҥин-наарым холлоро. Иһит эрэ, иирээкки, эн хормуоскаҕын, сыттыккын ылан баран холкуоһуҥ хонтуоратыгар көһүөҥ этэ буоллаҕа дии диэбитим мин хаста даҕаны. Эн ханна да олороруҥ син буолбаат? Дьиэ да, аҕа да, ийэ да эйиэхэ наадата суох. Суванкул уолун көмүскэһэрэ. Мин тылбын ыстаан бүтэрбин күүтэрэ уонна өскүөрүтүн этэрэ. Эй, ийээ, санааҕын таах алдьатыма. Дьону кытта олоро, сылдьа үөрэннин ээ. Тугу да туһалаабакка сылдьара буоллар мин бэйэм да киниэхэ көрдөөбүтүм биэриэм этэ. Суванкул оччоҕо эмиэ бэйэтин урукку үлэтигэр биригэдьиирдииригэр төннүбүт кэмэ этэ. Тыраахтардарга ыччат үлэлиир буолбута. Оттон саамай боччумнааҕынан сотору Касыым кэргэннэнэн, дьиэбит боруогун маҥнайгы кийиит атыллааһына буолбута. Кинилэр хайдах билсиспиттэрин мин ыйыталаспатаҕым, ол эрээри Касыым били Заречьеҕа штурвальнайынан үлэлээтэҕин сайын бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэһэ көрсүбүт быһыылаахтара. Кини кыыһын Каиндаттан аҕалбыта. Алиман хайаҕа үөскээн хара бараан дьүһүннээх, букатын эдэркээн кыысчаан этэ. Мин бастаан киниитим кырасыабайыттан, наһаа ис киирбэҕиттэн уонна сыыдам тутуулааҕыттан үөрбүтүм. Оттон Кини барытынан бары мин санаабын табарын иһин таптаабытым. Баҕар мин кистээн мэлдьитин кыыстаныахпын, бэйэм кыыс оҕолоох буолуохпун баҕарарбыттан эбитэ буолуо. Ол эрээри онтон эрэ буолбатаҕа. Кийиитим өйдөөҕө, үлэһитэ, түннүк тааһын курдук курдаттыы көстөр ырааһа. Мин кинини төрөппүт кыыһым курдук таптаабытым. Үгүстэр кийииттэрин кытта тапсан олорботтор, оттон мин табыллыбытым. Дьиэҕэ маннык кийииттээх буолуу улахан дьол. Таарыччы эттэххэ, дьиҥнээх, саарбаҕаламмат дьол, мин санаабар соһуччу сайыҥҥы күрүлгэн самыыр курдук биирдэ кутуллан кэбиспэт. Дьол киһиэхэ кини олоххо, тулалыыр дьоҥҥо хайдах сыһыаннарыттан сылтаан сыыйа биллэрбэккэ кэлэр. Ити биһиги дьол диэн ааттааччыбыт кыра-кыралаан кыырпаҕынан мустан, олоруҥ бэйэ-бэйэлэрин ситэрэн, толорон үөскүүр. Ити Алиман кэлбит сылын сайына киһи өйүгэр-санаатыгар хаалар үтүө сайын буолбута. Бурдук эрдэ буспута, үрэхтэр да эрдэ халааннаабыттара. Бурдук быһыыта буолуон аҕыйах хонук иннинэ хайаларга наһаа күүстээх ардахтар түспүттэрэ. Ыраахтан да көрдөххө, хайаларга хаар, саахар курдук ууллара, аппаларга налыы сирдэргэ уу күрүлүү-барылыы саһархай күүгэнинэн өрө үллэ, сыгынахтаах аарыма харыйаларын киллэрэн харгы сирдэргэ чаппа оҥорон үнтү сынньа дэбилийэрэ. Үрэх ордук маҥнайгы түүн халлаан адьас сырдыар диэри хара сыыр анныгар ынырыктык ынчыктаабыта, күрүлээбитэ, харалаабыта. Оттон сарсыарда туран көрбүппүт, эргэ арыылар эстибит, түүн устата суураллан олоччу сүтэн хаалбыт этилэр. Ол эрээри куйаас сүрдээҕэ. Сэлиэһинэй биир дэхси ас кутан, Аллараа өттө күөҕэ да, үрдэ саһара буһан барбыта. Ол сайын турар бурдук, степкэ харах далаларынан халлаан саҕаҕар тиийэ долгулдьуйара. Бурдук хомуура саҕалана илигэ да биһиги комбайн сылдьарыгар суол бэлэмнээн бааһына кытыыларын илиибитинэн быһарбыт. Быһарга Алиман биһикки бииргэ сылдьарбыт. Ону сорох дьахталлар миигин саатардар курдук «Бу кийииккин кытта куоталаһыахтааҕар эн сынньана дьиэҕэр да олоруо эбиккин, бэйэҕин харыстыа этиҥ» дииллэрэ. Оттон мин атыннык саныырым. Ол дьиэҕэ олоруу диэн бэйэни ытыктааһын аатыраахтыа дуо? Бурдук быһары наһаа таптыыбын. Дьиэбэр тулуйан син биир олоруо суох этим. Ол курдук Алиман биһикки бииргэ үлэлиирбит. Дьэ ол онно мин хаһан даҕаны умнубаппын бэлиэтии көрбүтүм. Бааһына уһугар бурдук быыһыгар дьиикэй мальва сибэкки үүнэрэ. Кини адьас чыпчаалыгар тиийэ бөдөҥ, үрүҥ уонна тэтэркэй сибэккилэринэн симэнэрэ. Сэлиэһинэйи кытта бииргэ быһыллара. Биирдэ көрбүтүм биһиги Алимаммыт ол мальваны хомуйда уонна миигиттэн кистиир курдук ханна эрэ илдьэ барда. Мин кистээн көрөбүн. Бэйи, ити сибэккилэри ханна гынар эбит дии саныыбын. Кини комбайҥҥа сүүрэн тиийдэ, сибэккилэрин кини кирилиэһигэр уурда уонна саҥата суох төттөрү сүүрэн кэллэ. Комбайн суол кытыытыгар бэлэм турара субу күннэргэ хомуур саҕаланарын күүтэрбит. Комбайҥҥа ким да суоҕа, Касыым ханна эрэ барбыт этэ. Мин тугу да көрбөтөх-билбэтэх буоллум, симитиннэрэ барбатым. Кини өссө да кыбыстыгас этэ, ол эрээри испэр наһаа үөрдүм, ити аата таптыыр эбит. Дьэ ити үчүгэй, баһыыба эйиэхэ кийиитиэм диэн Алимаҥҥа испэр махтанабын. Кини оччоҕо хайдаҕын мин субу баар курдук көрөбүн. Кыһыл былааттаах, үрүҥ былааччыйалаах, элбэх баҕайы мальва сибэкки дьөрбөөлөөх, онтон бэйэтэ тэтэриэҕинэн тэтэрбит, хараҕа чап-чаҕылыҥнас, ол үөрүүтүттэн дьиибэлэммититтэн. Эдэр саас хор оннук. Эй, Алиман, умнуллубат киһиччээним оҕото! Кини оҕо курдук сибэккини ураты таптыыра. Сааһын хаар өссө ситэ хараара илигинэ, харалдьыктан үргээн маҥнайгы ньургуһуну аҕалара. Эх, Алиман! Нөҥүө күнүгэр хомуур саҕаламмыта. Бурдук быһыытын маҥнайгы күнэ мэлдьи бырааһынньык буолааччы. Ити күн мин хаһан даҕаны кэри-куру көрүҥнээх киһини көрбөтөҕүм. Ити бырааһынньыгы ким даҕаны биллэрбэтэр да, кини дьоҥҥо бэйэлэригэр, тутталларыгар-хапталларыгар, саҥаларыгар-харахтарыгар баар буолааччы. Бэл диэтэр бричка талыгырас тыаһыгар, тот аттар сыыдам сырыыларыгар ити бырааһынньык баар буолааччы. Кырдьыгын эттэххэ, Бурдугу быһыы маҥнайгы күнүгэр ким даҕаны аанньа үлэлээбэт, оонньуу-күлүү, элэктэһии күөдүйээччи. Ити сарсыарда эмиэ куруутун буоларыныы күйгүөннээх, элбэх киһилээх этэ. Тэбэнэттээх көрдөөх саҥалар онно-манна дуораһыйаллара, ол эрээри биһиэхэ илиинэн быһааччыларга ордук көрдөөх нардаах этэ. Тоҕо диэтэргит, бүтүн үөр эдэр дьахталлар, кыргыттар бааллара. Алдьархайдаах норуот. Касыым түбэһиэн быатыгар мунтыыстан бириэмийэҕэ ылбыт билисипиэдин миинэн биһиги аттыбытынан ааһан иһэрэ. Дьээбэлээх тэбинэттээх кыргыттар кинини тутан ылбыттара. Чэрэ комбайнер велосипедкыттан төс, быһааччылары кытта тоҕо дорооболоспоккун? Киэбирбиккин дуу? Чэрэ, биһиэхэ сүгүрүй, бэйэҥ кэргэҥҥэр үҥэн боҕуй эрэ. Тула өттүттэн саба түһэн Касымы Алиман атаҕар үҥтэрбиттэрэ, бырастыы гыныҥ диэн көрдөһүннэрбиттэрэ. Кини араастаан муҥнана сатаабыта. Бырастыы гыныҥ, үтүө бурдук быһааччылар, алҕаһаабыт эбиппин, аны эһиэхэ биэрэстэ ыраах сиртэн сүгүрүйүөм. Ол эрээри Касым алҕаһын итинэн эрэ боруостамматаҕа. Аны, диэбиттэрэ, биһигини куорат кыргыттарын курдук велосипедкынан хатайдаа, кулгаах иһиирэр гына ыыт. Бэйэ-бэйэлэрин билсибиэккэ олордуһаллар, билсибиэти эккирэтэн сырсаллар, омуннарыгар үҥкүрүйэн-күлэ күлсэллэр. Хам бааччы олоруох да баар эбит, эчи суох. Өрө эккирииллэр, хаһыыраллар, сарылыыллар. Касыым күлэриттэн арыычча атаҕар турар. Чэ сөп буолла түксүҥ, ыытыҥ, сахтар. Аннараалара истибэттэр, биири хатайдаан аҕалар эрэ, аны атын кыыс иилистэ түһэрэ. Тиһэҕэр тиийэн Касым кырдьык кыыһырбыта: «Бэйэ бу эһиги иирдигит дуу, сиик курда, мин комбайммын үлэлэтиэхтээхпин, оттон эһиги бу дьаабыланаҕыт, үлэлии кэлбиккит дуу, оонньуу дуу, киэр булуҥ!» Оо, дьэ көр-күлүү да буолла этэ ол күн, хайдахтаах курдугуй, курдугай халлаан ол күн күп-күөҕэ, күн чаҕылыйан сырдык да сырдык этэ. Биһиги үлэлээн барбыппыт, сиэрпэлэр элэҥнэспиттэрэ, куйаас бөҕө түспүтэ, истиэпкэ аһыҥалар сырдырҕаспыттара. Бастаан үлэҕэ таттара иликкинэ этиҥ уута хата илигинэ ыарахан буолааччы. Ол эрээри ол күммүн сарсыарда үөрбүтүм-көппүтүм күнү быһа намыраабатаҕа. Санаам наһаа көнньүөрбүтэ, көхсүм олус кэҥээбитэ. Мин харахпынан көрөрүм, кулгаахпынан истэрим, эппинэн-хааммынан өтө билэрим барыта миэхэ мин дьолбор айыллыбыт, анаммыт курдуга уонна ол барыта ураты кэрэнэн итиэннэ үөрүүнэн толорута. Нэмирийэ үүммүт сэлиэһинэй долгунугар сүтэ-сүтэ көстөн, аттаах киһи күөрэлэҥнэтэрэ олус үөрүүлээҕэ. Баҕар, ол суванкыул буолуоҕа. Сиэрпэ сырдыргыырын, быһыллыбыт бурдук суугунуу охторун, дьон саҥатын, күлүүтүн истэр наһаа үөрүүлээҕэ. Бары тыаһы-ууһу баһыйан Касыым комбайны аттыгынан ааһара туохтан да үөрүүлээҕэ. Касыым штурвалга туран бункерга курулуу суккуллар кутугас тыҥыс аһархай туорахха өтөр-өтөр ытыһын тоһуйан ылан, муннугар илдьэн сытын эҕэрийэн ылара. Ити саҥа буспут туораах, кэрэ, сылаас, киһи мэйиитин эргичитэр сытын бэйэм эҕэрийэргэ дылым. Комбайн биһиги утары кэлэн тохтообута, Касыым үөһэттэн санааҕа хайа үрдүгэр турар курдуга хаһыытаабыта: «Эй, бурдук таһааччы, тиэтэй, манна уталытыма!» Оттон Алиман айрааннаах иһитин үрдүгэр түспүтэ. «Сүүрдүм!» диэбитэ. «Утах илдьэ охсуом!» уонна комбайҥҥа ыстаммыта. Кини эдэркээн бэйэлээх, кыһыл былааттаах, үрүҥ былааччыйалаах комбайн субу аҕай быспыт хадьымалын устун сүүрэн курбачыйбыта. Онно көрдөххө кини айрааннаах иһити буолбатах, таптыыр доҕор кэрэ ырыатын көтөҕөн иһэргэ дылыта. Кини барыта бары таптал туһунан этэрэ. Мин бэйэм да сэрэйбэккэ саныы биэрбитим. Суванкул эмиэ айараан истэр уонна эргим-ургум көрбүтүм да ханна кэлиэй, бурдук быһыыта саҕаланыаҕыттан биригэдьиири булбаккын, күнү быһа ыҥыырыттан түспэт, биир уһуктан нөҥүө уһукка көтүтэр, моонньугар диэри үлэҕэ түһэн сылдьар. Күн киэһээриитэ отуубутугар саҥа үүнүү сэлиэһинэйиттэн килиэп астаан аҕалбыттара. Итини биһиги биир нэдиэлэтээҕи быспыт бурдукпут түүтэхтэрин сынньан, мэлиттэрэн астаабыт этилэр. Саҥа үүнүү маҥнайгы килиэбин олоҕум устатыгар элбэхтик амсайбытым да, сырыы аайы мин маҥнайгы тооромоһу уобарбар туох эрэ ытык үгэһи толорор курдук саныырым. Бу килиэп төһө да хараҥатыгын хараҥатын хараҥатыҥытын уонна убаҕас тиэстэттэн астаммыт курдук сыстаҥнаһын, сымнаҕаһын иһин, кини минньигэс соҕус амтанын уонна ураты сытын бу орто дойдуга туохха да тэҥниэҥ суоҕа, кини күн уота, саҥа солуома уонна буруо сыттааҕа. Аччыктаабыт бурдук быыһааччылар отууга кэлэн хоруу кытыытыгар хонууга олорууларыгар күн хайы-сах киирэн эрэрэ, сэлиэһинэй бааһынатын ыраах уһугар күндээрэрэ, өргө диэри сырдык киэһэ буолар сибикилээҕэ. Биһиги отуу аттынааҕы хонууга олорбуппут, Суванкул өссө суоҕа да сотору кэлиэхтээҕэ, оттон Жайна куолутунан сүтэн хаалбыта. Убайын велосипедын миинэн кыһыл муннукка туох эрэ кумааҕыны ыйыы барбыта. Алиман окко былаат тэлгэтэн эрдэ буһар отоннору куппута, сылаас лэппиэскэлэри аҕалбыта, чааскыларга кыбаас куппута, Касыым илиитин суунан кэлэн ыскаатар таһыгар олорон мөдөөттүк лэппиэскэлэри тоһуталаан барбыта. «Өссө итийэ эбит» диэбитэ кини. «Ийэ, ыл, саҥа бурдук килиэбин аан бастаан эн амсай» Мин килиэби былаҕастабыы гыммытым уонна биир тооромоһу ылан айахпар угаат, саҥа хос амтаны уонна сыты айаҕым билбитэ. Ол комбайнер илиитин сыта, сибиэһэй, туораах, итийбит тимир итиэннэ кыраһыын сыта этэ. Атын тооромостору амсайан испитим да, син биир бары кыраһыын сыттаахтара. Ол эрээри мин хаһан даҕаны итинник минньигэс килиэби сиэбэтэҕим. Тоҕо диэтэргит ол мин уолум килиэбэ этэ. Кинини мин уолум комбайнер илиитинэн туппута-хаппыта. Бу норуот килиэбэ. Кинини көрөн-харайан үүннэрбит субу билигин мин уолбун кытта бу отууга сэргэстэһэ олорор дьон гиэнэ этэ. Ытык, ыраас килиэп. Уолбунан сүрэҕим өрүкүйэ киэн туттубутум, ону ким даҕаны билбэтэҕэ. Ол мүнүүтэҕэ мин от умнаһа силиһиттэн үүнэринии, ийэ дьоло норуот дьолуттан кэлэр дии санаабытым. Ийэ дьылҕата норуот дьылҕатыттан тутулуктаах. Туохха да түбэһиим, олох миигин хайдах тэрийдин-мускуйдун, мин ити итэҕэлбиттэн билигин даҕаны киэр туруом суоҕа. Норуот тыыннаах, ол онтон мин тыыннаахпын. Ол киэһэ Субанкул улаханнык хойутаабыта, солото суоҕа, хараҥарбыта. Эдэрдэр үрэх сыырын хааһыгар кутаа оттубуттара, ыллыыллара. Элбэх куолас ортотуттан мин бэйэм Джайнагым куолаһын эндэппэккэ билбитим. Кини ыччаттар гармонистара, тэрийээччилэрэ. Мин уолум куолаһын истэ-истэ испэр санаан киниэхэ этэрим: «Эдэргинэ ыллаан хаал, уолчааным, ыллаа. Ырыа киһи санаатын сайҕаан көнньүөрдэр, дьону билсиһиннэрэн сыһыарар. Хаһан эмэ ити ырыаны истиэҥ, оччоҕо бу сайыҥҥы киэһэ эйигин кытта кимнээх бииргэ ылласпыттарын өйдүөҥ. Эмиэ оҕолорум тустарынан санаан барбытым. Быһыыта, ийэ айылҕата итинник. Мин Касыымым таҥараҕа махтал, бэйэтин көрүнэр-харанар киһи буолла дии санаабытым. Саас кинилэр Алиманныын биһигиттэн арахсыахтара, дьиэ туттан эрэллэр, хаһаайыстыба тэриниэхтэрэ. Онтон сиэннэр баар буолуохтара. Касыым туһугар кыһаллыбат этим. Кини аҕатын курдук үлэһит киһи буолбута, үлэтэ суох төрүт сатаммата. Ити кэмҥэ хараҥа этэ да, кини арыылаан ылбыт сирин бүтэрээри комбайнынан эргийэ сылдьара. Трактордаах комбайн иккиэн уоттаахтара. Алиман эмиэ кинини кытта. Хомуур саҕана мүнүүтэҕэ даҕаны бииргэ сылдьар күндү. Масалбекпын өйдүү биэрэн ахтан кэллим. Ааспыт нэдиэлэҕэ суруга кэлбитэ. Быйыл сайыҥҥы сынньалаҥҥа дьиэбэр кыайан кэлбэппин диэн суруйбута. Ханна эрэ Иссык-Куль күөлгэ оҕолору кытта пионер лааҕырга практика ыыталлар үһү. Чэ, тугу гыныамый, кини бэйэтэ итинник үлэни булбут буоллаҕына, ол аата сөбүлүүр буоллаҕа. Ханна да аһарыттын. Кылаабынайа ыарыппатын, сүппэтин эрэ дии санаабытым. Субанкул хойут баҕайы кэлбитэ. Кини сиирэ-халты аһыырын кытта дьиэлээбиппит, сарсыарда хаһаайыстыбабытын дьаһаныахтаахпыт. Ыалбыт дьахтары Айшаны киэһэ сүөһүбүтүн көрөөр диэн көрдөспүппүт. Эрэйдээх баара сотору-сотору ыалдьар, биир күн холхуоһугар үлэлиир, икки күн дьиэтигэр сытар. Дьахтар ыарыытынан ыалдьар, сиһэ быстан, кыракый уолунаан Бекташтыын дьиэтигэр хаалбыта. Дьиэбитигэр адьас түүн айаннаан испиппит. Тыаллааҕы ый сырдыга бурдук киистэлэригэр оонньуура. Иҥэһэ сиппит курай от төбөтүн таарыйара, онтон кини сиэмэтэ салгыҥҥа тыаһа суох өрө өрүкүйэн тахсара. Сытыттан сылыктаатахха, донник сибэккилэнэн эрэр. Бу түүҥҥэ туох эрэ наһаа өйдүүрүм билэрим баара. Санаам көймөстүбүтэ. Мин сэдиэккэ сыттыгар олорон Субанкулга мэҥэстэн иһэрим. Кини миигин куруутун ыҥыырга олордо сатыыра да мин кини куруттан тутуһан мэҥэстэрбин таптыырым. Кини билигин күнү быһа үлэлээн, сылайан адьас саҥата суох ыҥыырга олорон иһэрэ да, арыт утуктаан тоҥхоҥноон баран, соһуйан, этин таттаран уһуктан, хобулугунан атын тиҥилэхтиирэ да барыта миэхэ наһаа кэрэтэ, күндүтэ. Мин күнү мин кини нүксүйбүт көхсүн көрөрүм, иэдэспинэн көхсүгэр сыста түһэрим, оннук иһэн саныырым, аһынарым, кыралаан кырдьан эрэбит Субанкул, буолумуна дьыл-күн баран иһэр, ол эрээри быһыыта-туһата суох олорбоппут, Ол буоллаҕа дии саамай үчүгэйэ. Оттон санаан көрдөххө букатын саҥардыы эдэр этибит. Оо, сыллар түргэнник да көтөн ааһаллар. Ол да буоллар олорор өссө даҕаны кэрэ. Суох биһиги бэринэрбитигэр эрдэ. Дьыала өссө да элбэх. Эйигин кытта уһуннук олоруохпун баҕарабын. Мин сиспин көннөрбүтүм, хантайан халлааны көрбүтүм. Онно сүрэҕим тэбэ түспүтэ. Үөһүү-үөһэ чаҕылхай сулустар ортолоругар халлааны уһугуттан уһугар диэри хайа тэлэн, кэтит үрүҥ көмүс балаһа буолан, солуома тиэйээччи суола халлаан сиигэ сытара. Онно мин эмиэ ким эрэ субу аҕай саҥа үүнүү солуоматын олус улаханнык кыбынан, аара суолугар тоҕо-тоҕо барбыт диэн кырдьык-хордьук саныы түспүтүм. Онно үөһээ кыһыл көмүстүҥү саһархай солуома бурдук кыла, мэкиинэ тыал үрбүтүнүү сэгэҥнии түспүттэрэ. Бэл диэтэр мэкиинэни кытта тохтор туораахтары көрүөххэ сөбө. Айыым таҥараам, соһуйбутум мин уонна сонно тута били биһиги маҥнайгы түүммүтүн, биһиги тапталбытын, эдэр сааспытын уонна били өйбөр санаабыт модун күүстээх бааһынайбын өйдүү биэрбитим. Ол аата биһиги баҕара санаабыппыт барыта олоххо киирбит эбит. Кырдьык, сир уонна уу биһиэнэ буоллулар. Биһиги хоруттубут, ыстыбыт, бэйэбит бурдукпутун сыстыбыт, ол аата биһиги холбоспут маҥнайгы түүммүтүгэр санаабыппыт барыта олоххо киирбит. Биллэн турар, саҥа кэм кэлиэ, саҥа олох туругуруо диэн биһиги билбэт этибит. Ол да буоллар кыра киһи ырата олох хаамыытын, үтүө санаа уонна кырдьык баҕаларын кытта сөп түбэһэр эбит. Мин итинник санааларга ылларан букатын хамсаабакка, саҥарбакка испитим. Суванкул эргиллэ түһэн эппитэ: «Хайа Талганай, утуйдуҥ дуо? Сылайдаҕыҥ. Чэ туох буолуой, билигин дьиэбитигэр тиийиэхпит, мин эмиэ наһаа сылбадыйдым». Онтон саҥата суох испэхтээн баран ыйыппыта: «Хайа, саҥа уулуссаҕа таарыйыахпыт буолаарай?» «Таарыйыах», сөбүлэспитим мин. Саҥа уулусса айыл аҥаар уһугар тилийэ сытар иччитэх сиргэ тутуллара. Уулусса бэйэтэ өссө суоҕа. Саас эдэр дьоҥҥо уһаайба сирэ быһыталаан анаталаабыттара, онно-манна дьиэлэр көҥдөйдөрө туран эрэллэрэ. Касыымнаах Алиман мантан эмиэ уһаайба сирэ ылбыттара. Биһиги таарыйа кинилэр тугу гынан эрэллэрин көрүөхпүтүн баҕарбыппыт. Хомуур кэмигэр күнүһүн бэйэ дьыалатыгар сылдьар түгэн суох буолааччы. Касыым, Алиман уонна Джайнак сааһын саманна кирпииччэ үктээбиттэрэ дьаарыстанан куура турара. Акылаатын эҥин хаспыттар уонна ааспыт нэдиэлэҕэ тутуу тааһын тиэйбиттэрэ. Хата уу халаанныан иннинэ тиэйбиттэр. Таастара олбуор ортотугар чөмөхтөнөн сытара. Оҕолорун үлэлэрин Суванкул астыммыта. Чэ кэбис, саҕалаабыт эбиттэр, таастара толору тиийииһи, өссө ордууһу, диэбитэ Суванкул. Хомуур бүттэҕинэ эркинин туруоруохпут, кырыыһатын оҥоруохпут, оттон ол-бу быытаҥкатын саас ситэриэхпит. Кыһыҥҥа диэри син биир кыаллан бүппэт. Сөпкө этэбин буолбаат, Талганай, эн туох дии саныыгын? Саамай сөп, хардарбытым мин. Кылаабынайа эркинин таһаарыы, кырыыһатын сабыы. Онтон ордуга кыаллыа. Уонна Джайнагы өйдүү биэрэн күлбүтүм. Ити Джайнаг үөс батааскы биэрбэт, саҥа уулуссаны Комсомольскай диэн ааттыырга кинилэр уураах таһаарбыттар үһү. Алиман кинини элэктиир эн диир. Джайнаг Насреддин курдуккун. Оҕоҥ өссө төрүү илик, оттон эн аат биэрэҕин. Эн бастаан ойохто ыл, дьиэтэ тутун, уулуссаҕын оҥор, оччоҕо дьэ аатта булаһата, дизайнаах буоллар бэриммэт. Эн диир, тугу да өйдүөбэккин. Суванкыл төбөтүн быһа илгистибитэ, мичик аллайбыта. Кырдьык, кини оннук тулуйбат-тэһийбэт буола төрүөбүт. Оттон уулусса аатын кини бэрт сөпкө булбут. Бу тутуулар бары саҥа, эдэр хаһаайыннар дьиэлэрэ эт. Үүнэбит, Сылтан сыл аайы эбиллэ турабыт, айыырбытыгар хайа үйэҕэ баппат буоллубут, саҥа уулуссалары таһааран иһэбит. Ити үчүгэй, оттон уулусса олохтонноҕуна көрүөҥ, уолуҥ саамай сөпкө эппитэ тахсан кэлиэ. Итини кэпсэтэр кэммитигэр биһиги бу түһэн турар түүн хайа да түүнтэн хара кырыыстааҕын уорбалаабат этибит. Төбөҕүн бүк түһэримэ Талганаай кытаатан кыатан Үчүгэй, тугу гынаахтыамый мин, кытаатыам, төрүөбүт ийэ буорум, эн ол күнү өйдүүгүн? Өйдүүбүн. Мин умнааччым суох Талганаай. Аан дойду үөскүөҕүттэн бары үйэлэр суоллара миэхэ баар, Талганаай. Кинилэргэ история барыта тиһиллибэтэх, дьон өйүгэр история бүтүннүүтэ иҥмэтэх, ол бүүс-бүтүннүүтэ миэхэ баар. Эн олоҕуҥ, Талганаай, эмиэ миэхэ, мин сүрэхпэр баар. Мин истэбин эйигин Талганаай. Бүгүн эн күнүҥ. Нөҥүө күнүгэр биһиги күн өссө тахса илигинэ үлэбитигэр киирбиппит. Ол күн биһиги үрэх сыырын быстар хааһын үрдүнээҕи саҥа сири быһан испиппит. Сирэ синньигэһиттэн кыайан эргийбэт буолан комбайн үлэлээбэтэҕэ. Оттон бурдуга хатан эрэрэ. Кытыы сир куруутун эрдэ буһааччы. Биһиги саҥардыы сэлэлии туран иккилии эрэ түүтэҕи быһаат эмискэ уҥуор аттаах киһи сүүрдэн иһэрин көрбүппүт. Кини Заречье уһук олбуордарын мүччү ойутан тахсан, сирэйин хоту сэппэрээктэри хомуһун ортолорунан үкчү кэнниттэн ким эрэ эккирэтэн иһэринии харса суох сүүрдэрэ. Кэнниттэн быыл, кутурук курдук субуруйара. Ата үрэх кытыылынааҕы кытылынааҕы хайыр тааска ойон киирбитэ. Ону кини тумнубатаҕа хата атын таһыйа-таһыйа хайыр тааһынан сүүрпүтэ. Биһиги муодаргыы көрөн турбуппут. Туох кыһалҕата үүрэн кинини ситинэн сүүрдэр. Тоҕо кини мантан икки биэрэстэ аллараа баар күрбэнэн барбатый? Аттаах киһи нуучча уола этэ. Кини кугас атыырын соруйа-соруйа ууга быһа сүүрдэн иһэрэ биһиги туох өлөрүн көрдүүбүт үүсээҥиний диэн ах баран турбуппут. Билиҥҥи кэмҥэ үрэҕинэн оонньуу оҥостор сатаммат. Халаанын саҕа аты эрэ буолбакка, тэбиэни даҕаны тимирдиэ, уҥуоххун да булан ылыаҥ суоҕа. «Эй, ханна бардыҥ, тохтоо, тохтоо!» диэн хаһыытаспыт биһиги. Кини биһиэхэ эмиэ хаһыытыыра, илиитинэн далбаатыыра да, үрэх сүүрүгэ тыаһа бэрдиттэн тугу даҕаны истибэтэхпит. Арай биир мээр аа-аа диэн эрэ иһиллэрэ. Биһиги тугу да өйдөөбөтөхпүт. Ол онно кини атын быһыта биэрэн халлааннаан турар үрэххэ көтүтэн түһэрбитэ. Долгун быыһынан ат ньылаппыт кулгаахтаах уонна тартайбыт таныылаах төбөтө эрэ көстө-көстө сүтэрэ. Кини икки илиитинэн атын сиэриттэн ыга харбаабыт этэ, хоттууһун тыал туура охсубутун сүүрүк эргиччи туруорбута. Биһиги эмпэрэ хааһыгар мээлэ сүүрэлии сылдьыбыппыт. Сүүрүк аттаах киһини улаханнык охсоро, оттон киһи атын сүүрүгү өрө соҕус салайа тутан биэрэги былдьаһара. Ол да буоллар кини улаханнык оҕустарбыта. Миэлиҥсэ аллараа өттүнэн биэрэккэ тахсыбыта. Биһиги дьэ һуу дэһэ түспүппүт. Сорохтор ити киһи харса суоҕун сөҕөллөрө, «Маладьыас!» диэн хайгыыллара. Ким эрэ мээнэҕэ буолбатаҕа буолуо, баран билиэх баара диэбитин ким эрэ сөбүлээбэккэ тыл кыбыппыта. Ханнык эрэ итирбит акаары дьаабыланарын эһиги эккирэтэ барыҥ. Итинэн уоскуйдубут, үлэбит күүтэрэ. Кырдьык да оннук дии санаабытым мин. Ханнык өйдөөх киһи ити курдук өлөбүн, өлөрүн тиллэрин билбэккэ барыай. Касыым комбайна эмискэ тохтоон хаалбытыгар ити кэмҥэ кини миэлиҥсэ таһыгар быстарара, мин суолга суолта биэрбэтэҕим. Хамсатар быата төлөрүйдэҕэ эбэтэр эбэтэр сыаба быһыннаҕа, үлэҕэ алдьаныы-кээһэнии хайдах тахсыбат буолуой диэммин. Алиман миигиттэн чугас бурдук быһа туран эмискэ киһи кулгааҕар хатанар сүр ынырык куолаһынан «Ийээ!» диэн часкыйбыта. Мин соһуйан өрө көрө түспүтүм. Кини сиэрпэтин ыһыктан сирэйэ сүрдээхтик кубарыйан баран турара. «Хайа, туох буоллуҥ? Моҕой баар дуо?» диэт мин кинииппэр ыстаммытым. Кини саҥарбатаҕа. Мин кини куттаммыт, муҥунан көрбүт харахтарынан одуулаан турар сирин диэки көрөөт уолуйаммын сүрэҕим парк гына түспүтэ. Комбайн аттыгар туох эрэ хаһыылар иһиллэллэрэ. Тула өттүттэн онно үүнэн турар сэлиэһинэйи ортотунан кэһэн дьон сырсаллара, аттаахтар сүүрдэллэрэ, оттон сорохтор бричкаларын үрдүгэр туран аттарын таһыйаллара. Туох эрэ буолла ийээ, диэн хаһытаабытын Алиман уонна ол диэки сүүрбүтэ. Ким эрэ киһи быһахха киирэн биэрдэҕэ эбэтэр барабааҥҥа хаптардаҕа диир саҥата кулгаахпын чуҥкуннарбыта. Бурдук быһааччылар бары Алиман кэнниттэн ыстаммыппыт. Айбыт харыстаа, айбыт харыстаа, сүүрэн иһэн илиибин өрө ууна-ууна мин көрдөһөрүм. Арыгы ойон тахсарбар сирэйбинэн умса баран түспүтүм. Ойон туран эмиэ сүүрбүтүнэн барбытым. Оо, ол онно сэлиэһинэй ортотунан хайдахтаахтык сүүрдүм этэй, миигин куотумаҥ диэн хаһытыахпын баҕарарым да, саҥам тахсыбат этэ. Тиһэҕэр комбайҥҥа тиийбитим, тула дьон бөҕө бөлүөхсэн айдаара тураллара. Мин тугу да кыайан истибэтэҕим, өйдөөбөтөҕүм. Тохтоон, силэллиҥ дии-дии дьону ортотунан тоҕо солообутум. Дьон силэллэн биэрбиттэрэ, онно Касымнаах Алиман комбайн аттыгар сэргэстэһэ туралларын көрөн баран, уолум диэки балай киһилии титирэстии илиибин ууммутум, Касым утары хардыылаан кууһан ылбыта. Сэрии буолбут ийэ. Кини бэрт ыраахтан иһиллэргэ дылы саҥатын истибитим. Ити туох тылын өйдөөбөт курдук кинини одуулаан турбутум. Сэрии? Эн сэрии диигин дуу? Мин ыйыппытым. Оннук ийээ, сэрии саҕаламмыт, хардарбыта кини. Ити тыл туох ис хоһооннооҕо миэхэ өссө да ситэ тиийэ илигэ. Хайдах сэрии? Туох сэрии? Эн сэрии диигин дуо? Ити дьиибэ, ити ынырык тылы мин хат-хат лэбэйбитим. Онтон эмискэ ынырыктык куттаммытым уонна били айдаантан куттаммыппар итиэннэ ити соһумар сонунтан тэптэрэн сыҥсыйан ытаан барбытым. Хараҕым уута сирэйбинэн ньолхоруйбута. Дьахталлар ону көрөн, эмиэ саҥа таһааран ытаан, энэлиһэн туоһан барбыттара. Аргыыйыҥ, чэйиҥ тохтооҥ, дьон ортотугар хайа эрэ эр киһи саҥата дуораһыйбыта. Дьон бары ити киһи тугу эрэ ити сымыйа диэн этиэ диэххэ айылаах бары бииргэ аах барбыттара. Оттон кини тугу даҕаны эппэтэҕэ. Атын да дьон тугу да эппэтэхтэрэ. Арай истиэпкэ уу чуумпу буолбута, үрэх сүүрүгэ ньирилии устара субу баардыы иһиллибитэ. Ким эрэ сүр ыардык үөһэ тыыммыта, хамсаабыта. Дьон бары эмиэ чөрбөһө түспүттэр да, ким даҕаны биир да тылы мүччү ыһыктыбатаҕа. Степкэ эмиэ уу чуумпу бүрүүкээбитэ, Кулгаахха кумаар синньигэс баҕайытык тыҥкыныырыныы куйаас тыаһа иһиллэр буолбута. Ол онно тула турар дьону эргиччи көрө-көрө Касыым симиктик бэйэтин уоһун иһигэр кэпсэтэрдии ботугураабыта. Билигин бурдугу суһаллык хомуйа охсуохха, инньэ гымматахха хаар анныгар хаалыа. Кини чочумча аах барбыта, онтон эмискэ төбөтүн кэҕис гыннаран штурвальникка бирикээстээбитэ: «Тоҕо тураҕын? Мотуоргун ыыт! Оттон эһиги бары тугу көрөн тураҕыт, кыайан хомуйбатахпытына бэйэҕитигэр ыар буолуо дии. Чэйиҥ, үлэҕэ турунуҥ. Дьон үөмэхтэһэ түспүттэрэ. Мин онно эрэ били Заречьеттан кэлбит нуучча уолчаанын көрбүтүм. Кини баһыттан атаҕар диэри били сытыйан баран хара билик буола тириппит атыырын үүнүттэн тутан турара. Били дьон хамсаабыттарыгар наарыһынай уолчаан дьэ өйдөммүт курдук бүк түһэрбит төбөтүн аргыый өрө көтөҕөн холумнарын чиҥэтэн барбыта. Мин онно эрэ ити уолчаан адьас оҕотун, мин Жайнакпын кытта эт саастыытын арай киниттэн уҥуоҕунан өндөһүн, санна дараҕарын эрэ көрбүтүм. Илийбит баттаҕын сүүмэхтэрэ сүүһүгэр сыстыталаабыт, сирэйэ субу аҕай онон-манан дьуккуруйталаабыт, оттон хараҕа төһө да оҕолуутун иһин бу кэмҥэ олус дириҥ кутурҕаннаахтык муҥнана көрбүт. Ону көрөн мин кини бүгүн субу биир сарсыарда оҕо сааһа бүппүтүн, ситэн-хотон улахан киһи оҥкулугар үктэммитин өйдөөбүтүм. Кини ыардык үөһэ тыынан баран ыҥыырыгар олорон иһэн биһиги айыылбыт уолугар эппитэ: «Иһит эрэ доҕоччук, эн сибилигин көтүт, бэрэссэдээтэли биригэдьиирдэри булаттааҥҥын уталыйбакка райкомҥа тиийэ охсуоххут үһү диэн этэ тарт. Мин ааһабын, өссө икки колхуоска сылдьыахтаахпын». Инньэ диэт атын салайбытынан барбыта. Били кини соруйбут уола кинини тохтоппута. «Тохтоо, эн бэрэгэһэн ууга барбыта дии. Мэ, миэнин кэт. Бүгүн куйааһа бэрт». Биһиги ити эдэр наарыһынайы өр кэнниттэн көрөн уонна көччөхтүү көтөр куга сатыыр туйаҕын анныгар хаппыт суол киһини аймаһыта табыгырыырын иһиллээн турбуппут. Аттаах киһи күдэрик быыл үөһүгэр сүтэн хаалбыта. Оттон биһиги хас биирдиибит бэйэтин тус санаатыгар ыга ылларан, суол таһыгар өссө да турбуппут. Арай трактордаах комбайн мотуордара бииргэ өрө тигинээбиттэригэр дьон эттэрин таттаран бэйэ-бэйэлэрин көрсүһэ түспүттэрэ. Ити мүнүүтэттэн ыла саҥа олох, сэрии олоҕо саҕаламмыта. Биһиги кыргыһыы ньиргиирин истибэтэхпит, ол эрээри сүрэхпит тэбэрин, дьон хаһыытын истэрбит. Мин аан дойдуга олорбутум устатыгар бу маннык уоттуу салыыр куйааһы, курааны билбэтэҕим. Бурдук барыта биирдэ үс-түөрт хонук иһигэр буспута. Хараҕыҥ ыларын тухары халлаан өрөҕөтүгэр тиийэ саһара хатан баран быһылларын күүтэн турбута. Быйаҥ даҕаны этэ. Бу балысхан баай-дуол күлүмэх тиэтэлгэ тохторо хороро мин көрөрбөр ыара сүрдээҕэ. Төһөлөөх үнтү тэпсиллибитэй, сиргэ хаалбытай, суолга тохтубутай. Биһиги тиэтэйэммит түүтэҕи ситэ баайбаппыт, сэлиэһинэйи атырдьаҕынан тоҕута анньан ылар сыарҕаҕа бас атах элиттилээт молотилкаларга бурдук астыы сиргэ кыл тыынынан илдьэрбит. Куолас бөҕө сиргэ тохторо, чэ ити буоллун даҕаны, Итиннээҕэр дьону көрөр ордук ыара. Күн ахсын бэбиэскэлэнэн армияҕа бараллара, хаалбыттар умса-төннө түһэ үлэлииллэрэ. Күнүһүн өҥүрүк куйааска тыыны хаайар бүтэй итии түүннэргэ бурдук быһыытыгар, астааһыныгар, тиэйиитигэр киһи барыта утуйар диэни билбэккэ, олорон көрбөккө үлэлиирэ. Оттон үлэбит элбээтэр элбээн иһэрэ. Тоҕо диэтэргит эр дьон аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэрэ. Касыым Уолум эрэйдээх, туох да кыайбат буолбут баһархай үлэтин соҕотоҕун кыайыам дии саныыра дуу, илбиһирбит курдук комбайнынан хонууга быһа сүүрдэн тахсара да хомуур төрүт кыаттарбата. Кини комбайна күнүһүн да түүнүн да тохтообото, былыт курдук быылы өрүкүтэ бурдук баһан балаһаттан балаһаҕа түһэрэ. Бу күннэргэ кини комбайныттан түспэтэҕэ, штурвалыттан арахпатаҕа. Уоттуу салыыр итии тыалга күнү быһа мостигар туран тахсара, Күрүҥ күдэрик быыһынан өссө быһылла илик бурдугун элиэ курдук көрөрө. Уолбун, кини күн уһата сиэн хараарбыт сирэйин, хапсыйбыт омурдун, түүнэн саба үүммүт иэдэһин көрүөхпэр ынырыга наһаа аһынарым, сүрэҕим хаанынан ытыыра. Уой, кини өлүөҕэ, күн уотугар оҕустаран охтуоҕа дии саныырым да, тылым тахсан киниэхэ эппэтим. Кини хараҕын өһүөннээх уотун көрөрүм уонна тиһэх чааһыгар тиийэ быстарбытын тохтотуо, чугуйуо суоҕа диэн билэрим. Ол чаас кэлбитэ. Биирдэ Алиман комбайҥа сүүрэн тиийэн баран, онтон төбөтүн умса туттан кэлбитэ. «Киниэхэ бэбиэскэ кэлбит» диэбитэ аат харата. «Хаһан?» «Сибилигин, сельсовет наараһынайынан». Син биир, атыттар курдук хаһан эмэ Касыым армияҕа барар уочарата кэлиэ диэммин билэрим. Ол да буоллар ити сонуну истээт сүһүөхтэрим бокуйан барбыттара. Сылайбыт илиилэрим дьаралыйан улук буолан сиэрпэбин ыһыктан кэбиспитим. Бэйэм сиргэ олоро түспүтүм. Кини онно тугу гынар? Хомунан барыахха, диэбитим мин ибигирэс уостарбын арыычча атытан. Киэһэлик тиийиэм диир. Мин барыым, ийээ, эн аҕабытыгар этээр, Джайнаак бүгүн көстүбэтэ, хайа үөдэҥҥэ түһэрэ буолла. Бар, Алиман, бар, тиэстэтэ охсон кэбис, мин сотору тиийиэм, диэбитим киниэхэ. Оттон бэйэм хадьымалга хайдах олорбутум да ол курдук олорон хаалбытым, өр олорбутум. Төбөбүттэн түспүт былааппын даҕаны сиртэн ылар күүһүм суоҕа. Ол олорон суолларын устун кымырдаҕастар субуруһа хааман иһэллэрин көрө түспүтүм. Кинилэр эмиэ үлэлии сылдьаллара, бурдук отун, туорааҕы соһоллоро уонна аттыларыгар бэйэтин кутурҕанын хомолтотун кытта киһи, эмиэ үлэһит, кинилэртэн итэҕэһэ суох үлэһит киһи субу мүнүүтэҕэ бэл диэтэр кинилэри кымырдаҕастары ордук саныы олорорун уорбалаабат этилэр. Кинилэр бэйэлэрин үлэлэрин холкутук нус-хас үлэлиир кыахтаахтара. Өскөтүн сэрии буолбатаҕа буоллар, мин кинилэр олохторун ордук саныам этэ. Киһи этиэн саһатар. Ити кэмҥэ Джайнак ойутан кэлбитэ. Кини ити күннэргэ станцияҕа бурдук таһар комсомольскай обуоска үлэлиирэ. Кини убайа бэбиэскэ ылбытын истэн миигин илдьэ кэлбит быһыылааҕа. Джайнак бричкатын тыттан ойон түһэн былааппын ылан төбөбөр саба уурбута. Ийээ, дьиэбитигэр барыах диэбитэ уонна көмөлөһөн миигин туруорбута. Биһиги саҥата суох айаннаан испиппит. Бу тиһэх күннэргэ Джайнаак киһи билбэт гына уларыйбыта, оттомноно боччумурбута. Кини мин көрөрбөр тугунан эрэ нуучча уолчаана Наарыһынайы санатара. Кини хараҕар эмиэ ол уол гиэнинии дьэбир санаа олохсуйбут этэ. Бу күннэргэ кини эмиэ оҕо сааһын кытта бырастыыласпыта. Оччотооҕуга оҕо саастарыныын үгүстэр бырастыыласпыттара. Джайнагы саныы олорон Масильбекка сурах кэлбэтэҕэ ырааппытын өйдүөн кэлбитим. Кини онно туох буолла? Армияҕа ыллылар дуу тугуй? Тоҕо суруйбатый? Тоҕо муҥ саатар кыра сураҕы биллэрбэтий? Дьиэтиттэн тэйэн хааллаҕа, аҕатын ийэтин умуннаҕа, куоракка олорон сүрэҕэ тыйыыһырдаҕа. Билигин онно туох үөрэҕэ кэлиэй, дьиэтигэр кэлбитэ быдан ордук буолуо этэ. Билигин онно тугу гыныай? Бричка олорон иһэн соҥуйа саныырым, онтон Джайнакпыттан ыйыппытым. Джайнак, ити эн станцияҕа сылдьаҥҥын сэрии хаһан бүтэрин туһунан дэҥ түбэһэн истибитиҥ буолаарай? Суох ийээ, сотору бүппэт, хардарбыта Джайнак. Билиҥҥитэ биһиги дьыалабыт куһаҕан. Ньиэмэс үүрдэр үүрэн иһэр, өскөтүн биһиги дьоммут ханна эмэ тохтоон туруулаһан утарсан биирдэ ойоҕосторун кумалыы түһэн биэрэллэрэ буоллар, оччоҕо дьэ киирсиэ этибит, сотору итинник буолуо дии саныыбын. Кини аттарын соруйан ах аттарын соруйан ах барбыта, оттон эргиллэн миэхэ эппитэ: «Оттон ийээ, эн ийээ, куттанаҕын дуу, олус дуо? Эн ити туһунан санаама ээт, саныырыҥ сатаммат, олус аймаһыйыма, барыта этэҥҥэ буолуо, дьэ көрүөҥ. Эх, акаарычаан уолчааным, ити курдук кини миигин уоскутуон баҕарбыта, аһаммыта. Хайдах санаабат буолуомуй? Харахпын быһа симнэрбин да, кулгаахпын бүөлэннэрбин да, син биир саныырбын тохтотуо суох этим. Дьиэбитигэр тиийбиппит Алиман ытыы олороро, тиэстэтин өссө мэһийэ илигэ. Мин наһаа абараммын кинини саатырдыахпын баҕарбытым. Эн атыттартан туоххунан ордуккунуй, дьон бары бараллар, соҕотох эн эриҥ эрэ барар буолбатах. Хайы-сах сыыҥын сыраанын соспут, санаатын түһэрбит. Маннык хатаммат, дьэ оччоҕо мантан антах хайдах ыал буолан олоробут? Ол, эрэ, ол эрээри тардыммытым, саҥарбатаҕым. Эдэрэ бэрдиттэн аһыммытым. Баҕар сыыспытым буолуо, баҕар сонно тута киниэхэ чэпчэки буолар гына аан маҥнайгы күнтэн кини дууһатын хаарыйар сөбө эбитэ буолуо, дьэ билбэтим. Ол эрээри сонно мин киниэхэ тугу да эппэтэҕим. Касыым киэһэ күн киириэх буолтун кэннэ кэлбитэ. Кини олбуор ааныгар көстөрүн кытта Алиман оһоҕун отто турарын быраҕан, ытаабытынан сүүрэн тахсан моонньугар иилистэ түспүтэ. «Хаалбаппын, хаалбаппын, эйигинэ суох мин өлүөм» Касыым комбайнтан быһа кэлэн бүтүннүү буор сыыс уҥунуох этэ. Кини моонньуттан ойоҕун илиитин арааран баран эппитэ: «Тохтоо, Алиман, олус кирим-хоҕум бэрт. Хата, мыыла соттор биэрдэргин үрэххэ суунан тахсыам этэ. Алиман эргиллэн миигин көрбүтэ, мин өйдөөбүтүм, киниэхэ ыаҕас туттаран кэбиспитим. Таарыйа уута баһан таһар. Кинилэр ити киэһэ үрэхтэн хойут эргийбиттэрэ. Ый букатын үөһэ ойбута. Дьиэбин мин бэйэм дьаһайбытым. Дьайнаак көмөлөспүтэ. Түүн үөһүн саҕана Субанкул дьэ кэлбитэ. Мин кинини күүппүтүм. Ханна түстэҕэй дии санаабытым. Оттон кини өссө күнүһүн хайаҕа тахсан үөртэн сиэр өр уотун тутан аҕалбыт этэ. Биһиги ити аты өссө кулун эрдэҕинэ Касыымҥа анаан атыыласпыппыт. Кини оччоҕо саҥардыы тракториһынан үлэлээн эрэрэ. Үтүө дьоруота, айаныгар аллааҕа, хабыгырас тыастаах бөҕө туйахтааҕа, кэлин атахтарын бэрбээкэйдэрэ маҥаннара. Айылга бүтүннүүтүгэр биллэрэ кыргыттар туойаллара. Дьоруо туйаҕын тыаһын истээт, дьиэттэн ойон тахсарын көрө оҕонньор Уолум сиэр дьоруотун биир-икки күн миинэн бырастыыластын диэбит быһыылааҕа. Сарсыарда эрдэ биһиги Айыылтан военкомакка барбыппыт. Алиман биһикки Джайнак бричкатыгар олорбуппут, оттон Касым аҕатынаан аттарын мииммиттэрэ. Ити армияҕа ылыы саамай үгэнэ этэ. Дьон-сэргэ өссө элбэҕэ. Мин шоссейнай суолу көрбүтүм, хара тордох курдуга. Аҥар уһуга улахан аппах этэ, нөҥүө уһуга көстүбэтэ. Бары бөһүөлэктэртэн атынан оҕуһунан дьон бөҕө мустубут, оттон оройуон киинигэр дьонтон бричкалаах көлөлөртөн киһи баппат үлүгэрэ. Оҕолор, оҕонньоттор, эмээхситтэр тобос толорулар. Бары дьоннорун аттыгар симсэллэр, харыс даҕаны халбарыйбаттар, сорох ытыыр, оттон сорохтор хайыы-сах холуочуйбуттар. Дэлэҕэ да этиэхтэрэ дуо, норуот диэн муора, дириҥнээх даҕаны, дьаралаах даҕаны. Манна даҕаны оннуга бу сэриигэ аймалҕаннаах атаарыыга дьэбир, эр санаалаах хорсуттар эмиэ бааллара. Олор бэрт эрдээхтик тутталлара, норуоту уоскутар, аралдьытар тыллары этэллэрэ, бэл диэтэр көччүтэллэрэ, көрүлэтэллэрэ, гармошканы тоҕуһаллатан ыллыыллара, үҥкүүлүүллэрэ. Киргизтии уонна нууччалыы ырыалары солбуһуннара ыллыыллара, оттон «Катюшаны» бары ыллыыллара. Дьэ онно истибитим мин ити ырыаны. Барааччылар военкомат киэҥ олбуоругар баппатахтара, онон сэлиэнньэ улахан уулуссатыгар эрээтинэн туруорбуттара уонна хас биирдии киини сурулларынан аатынан ыҥыртаабыттара. Норуот тыыммат кэриэтэ буола чуумпурбута. Мин сэриигэ барар дьону көрбүппэр күөмэйбин ип-итии өрө түллэн бүөлүү аспыта. Кинилэр бары талбыт курдук эдэр, чэгиэн-чэбдик эрбэттэрэ этилэр. Кинилэр уһуннук да уһуннук олоруо, үлэлиэ этилэр. Испииһэгинэн кими хас ыҥырдахтарын ахсын ыҥырыллыбыт мин диирэ уонна биһиги диэки көрөн кэбиһэрэ. Суванкулов Касым диэн ыҥырбыттарын истээт, мин бэйэм да билбэккэ өрө дьигиһийэ түспүтүм уонна харахпын ыар-ыарыы саба сүүрэн көрбөт буолан ылбытым. Мин, хардарбыта Касым, оттон Алиман илиибин ытаччалыы харбаабыта эҥээ диэн сибигинэйбитэ кини. Тугу гынаахтыамый, мин барытын өйдүүрүм, киниэхэ ыар, арахсар ынырык, ол гынан баран бу үлүгэрдээх күннэргэ ким норуоттан киэр туруой? Оо, дьэ, Алиманым сыыһа, Алиман, кини даҕаны өйдүүрэ бу сэрии кыһалҕатын, дойду бүтүннүүтүн кыһалҕатын. Ол эрээри мин олоҕум устатыгар дьахтар бу кини курдук эрин таптыырын төрүт билбэт этим. Аны биир хонугунан баралларын билэн баран, ол күн биһиги айылбытыгар төннүбүппүт. Касыым биһигини дьиэҕитигэр барыҥ диэн тылыгар киллэрбитэ. Тугу гынаары манна эрэйдэниэххитий? Мин ааһан иһэн таарыйан бырастыылаһыам диэбитэ. Табыллыан иһин колхуоспут айан суолун миинэ олорор. Биһиги Алимаҥҥа Суванкул атын хаалларан баран тэлиэгэҕэ олорон дьону кытта аргыстаһан барбыппыт. Джайнак бэйэтин атынан армияҕа барааччылары станцияҕа тиэрдиэхтээҕэ, онон эмиэ оройуоҥҥа хаалбыта. Түүнүн иччитэхсийбит дьиэбэр киирээт ыһыктынан кэбиһэн хараҕым уутунан суунан барбытым. Суванкул чэй оргуппута, миэхэ хойуу чэйи куппута, иһэрпитэ уонна сэргэстэһэ олорон эппитэ: Туохтар этибитий биһиги урут Талганаай, бу норуоту кытта сылдьан биһиги киһи дьон аатын сүктүбүт, онон кини үтүөтүн уонна сорун-муҥун барытын кинини кытта тэбис-тэҥҥэ үллэстиэх. Үчүгэй эрдэҕинэ бары астынар, үөрэр-көтөр этибит, оттон билигин ити аата хас биирдиибит бэйэбит эрэ туспутунан саныыр, бэйэбит эрэ дьылҕабытынан аһынан ытыыр буоллахпыт дуу? Суох, ити чиэһинэйэ суох быһыы. Харсын бэйэҕин кыатан, тутун, Ити Алиман муҥнанара букатын атын суол. Кини олоҕун устатыгар эн биһикки көрбүппүтүн көрбөтөҕө. Эн ийэҕин, ону өйдөөн кэбис. Уонна билэн кэбис, өскөтүн сэрии уһаатаҕына мин эмиэ барыам. Уонна Масильбегиҥ даҕаны сааһын ситэн эрэр, кинини эмиэ ылыахтарын сөп. Кыһалҕа тирээтэҕинэ бары барыахпыт, онон Талганаев барытыгар бэлэмнэн, үөрэн. Нөҥүө күн ортотун ортотуттан киэһэ аттаныы саҕаламмыта. Касыымнаах Алиман колоннаны урутаан, атынан көтүтэн кэлбиттэрэ, Касыымы дьиэтигэр таарыйан бырастыылаһарыгар көҥүллээбиттэрэ. Алиман хараҕа дьолточчу испит суолу быһа ытаабыт быһыылааҕа, Касыым туттуна кыатана сатыыра да киниэхэ да ыара. Дьэ билбэтим, Касыым туох санааттан эбитэ буолла. Алиман кинини кытта арахсарыгар муҥнанарын хайдах эмэ гынан чэпчэтээри гыммыта эбитэ буолуо дуу, эбэтэр киниэхэ кырдьык эппиттэрэ дуу, атыттан түһээт биһигини станцияҕа барымаҥ диэн көрдөспүтэ. Касыым трактористары уонна комбайнердары бурдук хомуура бүтүөр диэри ыыппакка быһаардылар, онон баҕар өссө дьиэбэр төннөн кэлиэм диэбитэ. Бирикээс баттаһа кэллэҕинэ станцияттан төннүөхтээхтэрэ. Кини Алиманы уонна биһигини аһыммытын мин билигин дьэ өйдүүбүн. Станцияҕа диэри Бүтүн күн айанныгын атааран баран ол онтон төннөрүн хайдахтаах буолуой? Айаныҥ бүтэн биэриэ суоҕа, хараҕыҥ уута тиийиэ суоҕа. Мин оччоҕо итэҕэйбитим, киһи эрэнэрэ өлүөр диэри эстибэт дииллэрин. Ол эрээри кинини айан суолугар атаара киирэн баран мин хайы-хах саарбаҕалаан барбытым. Аара Касыымы кытта хомуурга үлэлии сылдьар дьон бары бырастыыласпыттара, бурдук быһааччылар, тиэйээччилэр, куумнаттан бурдук сынньааччылар саба сырсан кэлбиттэрэ. Комбайн эмиэ чугас сылдьара. Касыым көмөлөһөөччүлэрэ комбайннарын чугас тохтотон баран эмиэ бырастыыһа кэлбиттэрэ. Уус сэриигэ барарыгар кыстыктаах балтатын кытта бырастыылаһар дииллэр. Оттон мин Касыымым бэйэтин идэтигэр маастар, уус этэ. Комбайн тохтообутугар Касыым дьонун кытта кэпсэтэ-кэпсэтэ суолу көрбүтэ. Ити кэмҥэ барааччылар колонналара обуостуун, көлөлөрүнүүн субуһан, иннилэригэр кыһыл знамялаах саҥардыы көстөр, көстөр эрэллэрэ. Мэ, аҕаа, тут, Касыым сиэр атын тэһиинин Субанкулга туттарбыта, бэйэтэ комбайҥҥа барбыта. Кини тиийэн комбайны эргийэ сылдьан көрбүтэ, онтон эмискэ мостигар айан ойон тахсыбыта. Ыл эрэ, Ашинкул, ыыт били урут ыыппыккыныы, Ыыт! хаһыытаабыта трактористка. Аат харата үлэлии турар мотуордар өрө бирилии ыһыыра түспүттэрэ, комбайн ньирилээбитэ, сыаптара хабырыммыттара да молотилкаттан солуоман ыһан күдээритэн сэлиэһинэйи быһан күүдэпчилэтэн барбыта. Онтон Касыым барыны умнубут курдуга итии тыалга сирэйин тоһуйа туппута, санныларын көннөрбүтэ, мичээрдээбитэ. Тракториһынаан тугу эрэ хаһыытаһаллара, төбөлөрүн кэҕиҥнэтэллэрэ, кэлин уһугар тиийэн төттөрү эргийбиттэрэ. Комбайн бааһына устун степ көтөрүнүү суксуйара. Биһиги бары мүнүүтэ кэриҥэ сэриини умнан кэбиспиппит. Дьон үөрэ-көтө көрөллөрө. Кимтэн да ордук Алиман киэн туттара, үөрэн турара. Кини бэрт наҕыллык комбайҥҥа утары барбыта, сүр эйэҕэстик мичээрдиирэ, комбайн тохтообута, биһиги эмиэ харааста түспүппүт. Оттон Бекташ, биһиги ыалбыт дьахтар Айша уола, оччотооҕу кини 13-ү этэ. Ити сайын солуоманы түһэрээччинэн комбайҥҥа үлэлиирэ. Касыым үрдүгэр түһэн ытыы-ытыы уураан барбыта. Мин саҥа таһааран ытаан сарылыах киһи Суванкул сэрэппитин өйдөөн кыатанан уоспун быһыта тырбахтыы турбутум. Касыым Бектаһы көтөҕөн ылан уураабыта уонна кинини штурвалга туруоран баран мөдөөттүк сиргэ түспүтэ. Биһиги кинини төгүрүйэн кэбиспиппит. Манна кини бэйэтин көмөлөһөөччүлэрин штурвальнайы уонна тракториһы кытта бырастыыласпыта, тиэтэйэр кыһалҕа тирээбитэ. Айан суолунан колонна биһи туспутугар тиийэн кэлбитэ. Биһиги Касымы ити курдук атаарбыппыт. Оттон кини атын миинэр түгэнэ кэлбитигэр Алиман, Алиман эрэйдээх, кырдьаҕастартан да, эдэрдэртэн да тардыммакка хаһыытыы түһээт эрин моонньугар иилистэ түспүтэ. Сирэйэ букатын кубарыйан хаалбыта, хараҕа эрэҕэ чаҕылыҥныыра. Биһиги кинини күүспүтүнэн араара тардан ылбыппыт. Кини онтон төлө көтөн эмиэ эригэр хатааста түспүтэ. Ити курдук хас да төгүл кыра оҕолуу Касымы иҥэһиттин кэтэрдибэккэ соһулла сылдьыбыта. Киниттэн көрдөһөр тохтуу түс биир мүнүүтэҕэ, өссө биир мүнүүтэҕэ. Касым кинини ууруура ааттыы сатыыра. Ээ, бу курдук олус ытаама, Риман. Дьэ көрөөр, мин сарсын станцияттан төннөн кэлиим. Миигин итэҕэй. Ол онно Субанкул киһитигэр эппитэ. Эн бар, Алиман, айан суолугар диэри кинини атаар, оттон биһиги манна бырастыылаһыахпыт, тутумуохха наада, Субанкул уолун илиититтэн тутан туран аргыый эппитэ, мин харахпын көр. Кинилэр харах харахтарын утарыта көрсүбүттэрэ. Эн миигин өйдөөтүҥ дуо? ыйыппыта аҕата. Аҕаа, өйдөөтүм, хардарбыта буолла. Чэ, алгыһы кытта аттан. Субанкул атын миинээт, эргиллэн көрбөккө тэптэрэ турбута. Миигин кытта бырастыһыыларыгар бырастыылаһарыгар Касым эппитэ: «Масирбектан сурук кэллэҕинэ аадырыһын миэхэ ыытаарыҥ». Касымнаах Алиман сиэр дьоруоларын сиэтэн айан суолугар барбыттара. Мин кинилэртэн харахпын араарбатаҕым. Колонна биһигини ааһан эрэрэ. Бастаан Алиман иҥэһэтин тутуһан сэргэстэһэ сүүрэн испитэ, онтон Касым төҥкөйөн кинини бүтэһигин уураабыта уонна сиэр атын муҥ дьоруонан дьоруотунан ыыппыта. Оттон Риман ат туйаҕын анныттан көппүт быылы ортотунан эккирэтэн сүүрбүтэ. Мин киниттэн тиийэн дьиэтигэр кэнниттэн тиийэн дьиэтигэр аҕалбытым. Сарсыныгар киэһэлик станцияттан Жайнаак эргиллибитэ, сыбыдахтаммыт дьоруону тэлиэгэ кэннигэр холбоон сиэтэн кэлбитэ. Бэһис. Ыраах кыргыһыы барара, хаан тохторо, оттон биһиги кыргыһыыбыт диэн үлэ этэ. Касыым сөпкө сэрэппит этэ. Төһө да кыһаннарбыт, бурдукпут сороҕун ситэ быстарбакка уонна гуумнаҕа, куумнаҕа ситэ астаппакка хаар былдьаабыта. Хортуоппуйбут эмиэ ситэ хостоммокко хаар анныгар хаалбыта. Эр дьон күн аайы утуу-субуу фроҥҥа бара тураллара. Биһиги холхуоска сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри сэрии туһунан, онно туох буолан эрэрин туһунан кэпсэтэн тахсарбыт саамай күүттэриилээх күндү ыалдьытынан почтальон буолбута. Касыымҥа атаарбыппыт кэннэ биир нэдиэлэ буолан баран Масильбектан сурук туппуппут. Маҥнайгы суругар кини бииргэ үөрэнэр табаарыстарбын кытта армияҕа ыҥырдылар. Билиҥҥитэ олохпутугар куоракка баарбыт диэн суруйбута. Кини көрүссүбэтибит, бырастыыласпатыбыт диэн санаарҕааман, маннык буолуо диэн ким билбитэ баарай, оттон хомойумаҥ диэн көрдөһөрө, оттон саамай кылаабынайа кыайан эргийэн кэлии диирэ. Иккис суругун Новосибирскайтан ыыппыта, онно командирдар училищеларыгар үөрэнэбин диэн суруйбут хаартыскатын ыыппыт этэ. Ол хаартыска билигин даҕаны таас анныгар угуллан өлбөөдүйэн ыйанан турар. Кырасыабай фотография. Байыаннай форма киниэхэ бэркэ табыллар эбит. Хойуу баттаҕын кэтэҕин диэки тиэрэ тарааммыт хараҕын санаарҕаабыттыы, толкуйдаабыттыы көрбүт. Кинини ити курдук сибилиҥҥэ диэри түһээн көрөбүн. Алиман Масильбегу убайын уруутугар биир хоно кэлэ сылдьыбытыгар биирдэ эрэ көрөн турардаах. «Көр ийээ, биһиги Масильбекпыт кыраһыабай уолчаан эбит буолбаат?» диирэ кини хаартысканы көрө-көрө. Мин ааспыт сырыыга быыстан мэһэйдэтэн кинини аанньа көрбөтөҕүм даҕаны. Быыһы арыйа-арыйа кыҥастаһыахпытын кийиит киһи кыбыстыбытым. Үчүгэй да буолуо этэ, өскөтүн кини этэҥҥэ эргиллэн кэллин, Бэйэтин курдук эмиэ үөрэхтээх кыраһыабай кыыһы буллун, кырдьык ийээ, үчүгэй буолуо этэ буолбат дуо? Мин сөбүлэһэрим уонна оннук үтүө күн туһунан ыралана санаан барарым. Уолаттарбытыттан сурук ылар буоламмын, онон астынан, кыһын ортотугар диэри дууһам олус моруу буолбакка, этэҥҥэ соҕус олорбутум. Онтон фронт диэки бардыбыт диэн Касынтан сурук ылбытым. Дууһабар куттал дугуйдаммыта, сүрэҕим нүөлүйэр буолбута. Онно эбии Суонкуулбун субу-субу военкомакка ыҥыран барбыттара. Күн аайы кэриэтэ комиссияҕа учуокка, хатылаан учуоттааһыҥҥа ыҥыраллара. Кини военкомакка барарыгар уонна колхуоска биригэдьиирдиир үлэтигэр ырыта тыыттаран муҥ бөҕөнү көрбүтэ. Мин тоҕо эрэ Суванкуулу армияҕа ылыахтара дии санаабат этим. Колхуоска биригэдьиирэ суох буолуу син биир илиитэ суох буолуу тэҥэ. Ол да буоллар кинини ылбыттара. Мин ону хаарга ылларбыт бурдугу астаһа сылдьан кумнаҕа билбитим. Ону истээт да мин атырдьахпын бурдук отугар батары анньан баран муус тымныы укка иэдэспинэн өйөнөн туран ону-маны санаабытым. Тугу гынабын? Мантан инньэ хайдах олоробун? Икки уолум хайы-үйэ оннолор, билигин эрим эмиэ онно барар фроҥҥа. Сонно Суванкул бэйэтэ көтүтэн кэлбитэ, саҥата суох аттыттан түспүтэ, миэхэ кэлэн эппитэ: «Дьиэлиэх, барар буоллум». Мин аты мииммитим, кини аты сэргэстээн хааман испитэ. Маннык иһэн кэпсэтэргэ ордук буолуо диэбитэ. Ол эрээри кэпсэтиибит аанньа тахсыбатаҕа, үксүн саҥата суох испиппит. Ол туох да кэпсэтиэх суоҕуттан буолбатаҕа, ол ыар санааҕа ыга ыллараммыт сатары саҥарыах да кыах суоҕуттан этэ. Ити курдук баран испиппит. Мин атынан, кини сатыы. Болоорхой бороҥ былыттар халлааны бүрүйбүттэрэ, саһара хоттолоонтон Тымныы хотугу тыал үрэрэ, сыа хаар сыыйылла сүүрэрэ, тибии түһэрин биттэнэн кураайдар иһиирэллэрэ мин эргим-ургум көрүөлээбитим. Хонуу күлүгүрэн иччитэхсийэн сытара. Киһитэ тыаһа-ууһа, кэлиитэ-барыыта суоҕа тыбыс-тымныы борук соруга. Суванкул хааман иһэн субу-субу табахтыыра, оттон миигин илиибиттэн ылбыта. «Тоҥнуҥ дуо?» ыйыппыта кини. Мин тугу да саҥарбатаҕым. Кини тугу эрэ этиэх киһи ах баран хаалбыта. Баҕар, Туох эмэ санаатын этиэн баҕараахтаабыта буолуо. Дьэ, бу уолаттарым кэннилэриттэн баран эрэбин, дьэ, онно туох-туох буолар, дьиэбэр эргиллэн кэлэр оҥоруулааҕым дуу, суоҕа дуу. Баҕар, бүгүн саас үйэ тухары бырастыылаһыахпыт. Оннук буоллаҕына да туох буолуой, эн биһикки иллээхтик сөбүлэһэн өр сыл устата олордубут. Туох эмэ кэрэгэй быһыы баар да буоллаҕына бэйэ-бэйэбитин бырастыы гынсыахпыт. Дьылҕа туоҕунан тулуһуйара биллибэт ээт. Кини ити курдук санааны этиэн баҕарбыта дуу, атына дуу, ким билиэ баарай, ол эрээри кини оччо сирэйбин батары көрөн ах баран уоһун ньимитэн турбута. Онно кини кугас бытыгар үрүҥ кыл кыллар быгыалаан эрэллэрэ харахпар быраҕыллыбыта. Мин итини урут хайдах эрэ таба көрбөт этим. Мин бу толооҥҥо Субанкуллуун эдэр эрдэхпиттэн аан маҥнай көрсүбүппүтүттэн хайдах манна 22 сыл үлэлээбиппитин, хара көлөһүммүтүн куммуппутун, оҕолору ииппиппитин, бурдук үүннэрбиппитин өйдүү биэрбитим. Быһата, чыпчылыйыах иһигэр биһиги олохпут бүтүннүүтэ харахпар көстө түспүтэ. Мин Биһиги субу курдук арахсыахпыт диэн хаһан даҕаны санаабат өйбөр да оҕустарбат этим. Быһайын бурдук быһыытын маҥнайгы күнүн түүнүгэр аты мэҥэстэн бу суолунан айаннаан испиппин өйдөөн кэлбитим. Айыыл кытыытынааҕы саҥа уулусса ситэ тутуллубакка быраҕыллыбытынан Алиманнаах Касым уһаайбаларыгар аҥардас таас уонна кирпииччэ чөмөхтөнө сытарын көрөммүн атым сиэлигэр умса түһэн ньиккирэччи ытаабытым. Өр ытаабытым мин. Суванкул саҥата суох өр тулуйан-тэһийэн мин бүтэрбин күүппүтэ онтон эппитэ: Эн толгоон, көхсүгүн кэҥэтэ биирдэ ньиччи ытаан кэбис. Манна ким даҕаны суох, оттон мантан инньэ дьоҥҥо хараҕыҥ уутун көрдөрүмэ. Эн билигин аҥардас дьиэ баһылыгынан эрэ, Алиманнаах Джайнаҕа дьаһайааччытынан эрэ хаалбаккын. Мин оннубар биригэдьииринэн хааларгар тиийэҕин. Атын киммит да суох. Мин эбии ытаан барбытым. Эн биригэдьиириҥ үлэтэ миэхэ туохха нааданый? Маннык түгэҥҥэ итини эн хайдах айаххар батаран этэҕин? Миэхэ туох да наадата суох, истиэхпин даҕаны баҕарбаппын. Киэһэтигэр миигин холкуос бырабылыанньатын хонтуоратыгар ыҥыртаран ылбыттара. Манна биһиги саҥа председателбит бааһырбыт фронтовик Усинбай Суванкул уонна Айыыл ытык кырдьаҕастара хас да оҕонньоттор бааллара. Усинбай миэхэ быһаччы эппитэ: «Эн туох да диэ Талганай эдьиий, эр киһилии ыга курданан биригэдьиир атын миинэргэр тиийэҕин. Сири-уоту, айыылбыт дьонун-сэргэтин эйигиттэн ордук билэр киһибит суох. Биһиги эйигин итэҕэйэбит, билигин сымыһахпытын быһа ытыран туран, фроҥҥа атааран эрэр бастыҥ биригэдьиирбит эйигин итэҕэйэриттэн өссө ордук итэҕэйэбит. Тугу да гынар кыах суох, сарсыҥҥы күнтэн үлэҕэр киир, Талганаайы эдьиийбит. Кырдьаҕастар эмиэ ылынарга сөбүлээбиттэрэ, быһата, тылларыгар киллэрбиттэрэ, биригэдьиир буоларга сөбүлэммитим. Хайдах сөбүлэммэт буолуохпунуй, хайдахтаах кэмҥэ түбэһэн олорорбутун ама мин өйдүөбэт буолуом дуо, мин сөпкө ылыммытым муҥур уһугар тиийэн санаатахха ити субанкуулум тиһэх кэриэс баҕата этэ, соҕотох онон да сөбө. Ити түүн кини сарсыардааҥҥа диэри утуйбатаҕа, быһа сүбэ сорудах биэрэн тахсыбыта. Сааскыга бэлэмнэммитинэн бар, көлөҕүн аһата туруор, булууктары, баранаалары, сыарҕалары өрөмүөннэт, үгүс оҕолоох кэргэттэри, кырдьаҕастары көр-харай, ону оннук оҥор, маны маннык оҥор. Эх, мин таптыыр эрим, сүрэҕим сөбүлүүр доҕорум, сүрэхтээх кыһамньылаах киһим. Хара сарсыардааҥҥа диэри тибии уҕарыйбатаҕа быһа үөлэскэ улуйан тахсыбыта. Суванкулу эмиэ суолугар диэри атаарбыппыт, кини эмиэ бэйэтинии сааһырбыт дьону кытта Джайна бричкатыгар олорбута. Буурҕа ортотугар барбыттара, хаар күдэриккэ киирэн сүтэн хаалбыттара. Оо, олус да тымныы этэ, сытыы тыал сирэйи быһа хаарыйара, мин аргыый аҕай төннүбүтүм, субу-субу кэннибин хайыһарым, сыҥсыйан ытыырым. Биһиги председателбит Усенбай эппит күнүттэн курбун бобо тардынан, ат миинэн бэйэм биригэдьиирдиир эбээһинэспин толорон барбытым. Билигин даҕаны бу үлэ чэпчэкитэ суох, ылбычча киһи кыайбат үлэтэ, оттон оччоҕо муҥ этэ. Чэгиэн-чэбдик эр киһи ортотугар ыарыһахтар, атаҕа-илиитэ суохтар хаалбыттара, оттон ити үлэһиттэринэн дьахталлар, кыргыттар, оҕолор, оҕонньоттор этилэр. Тугу буларбытын фроҥҥа биэрэрбит, оттон хаһаайыстыбабытыгар көлөһөтө суох тэлиэгэ, көлүнэр тээбириммит быстыбыт быа, алдьаммыт хомуут этэ, уһанар сирбит көмөрө суоҕа. Уу ылар сирин кырдалларыттан хатыылаах оту дьирганагы хомуйан оттоммут кыһабытын сылытарбыт, олохпут уруккута уурайбыта, ааһыы-туоруу ааннарбытын аргыйан барбыта. Колхуоспут хаһаайыстыбатын сатарытымаары барыны бары оҥоро сатыырбыт, күүспүт баарынан сосуһарбыт, үлэ-хамнас тохтубатын туһугар кимиэхэ үтүө тылынан тиийэҕин, кими мөҕөҕүн, этиһэҕин, онтон арыт баттахтаһа да сыһаҕын араас барыта буолар. Оччотооҕуга эҥин муҥу эрэйи көрбүппүн билиҥҥэ диэри өйдүүбүн. Оннук ыар күннэргэ норуот үрэллэн, ыһыллан хаалбакка норуотунан хаалбытын иһин мин сибилигин даҕаны норуотум араҕар сүгүрүйэбин. Оччотооҕу дьахталлар билигин эмээхситтэр оҕолор кэргэн аҕата, ийэтэ буолбуттара быданнаата. Кырдьык, кинилэр оччотооҕу күнү-дьылы хайа саҕа умуннулар, оттон мин кинилэри хас көрүстэҕим аайы оччотооҕута хайдахтарын өйдөөн кэлэбин. Кинилэр оччотооҕуга хайдахтара, кыһыл сыгынньах, аччык сылдьаллара харахпар субу көстөн түһэр, көстө түһэр. Кинилэр оччотооҕуга холкуоска хайдахтаахтык үлэлииллэрэй, хайдах курдук кыайыыны күүтэллэрэй, хайдах ытыылларай, хайдах эр санааланан иһэллэрэй. Кинилэр өлбөт-сүппэт дьыаланы оҥорбуттарын билбэттэр. Туох да эрэйи-муҥу көрсүбүтүм хайдах даҕаны сылайан-сыбдайан, сылбадыйан сиһим бөкчөйбүтүн иһин биригэдьииринэн үлэлээбиппиттэн хаһан даҕаны кэмсиниэм суоҕа. Саҥардыы тыҥ хатыаҕыттан холхуос олбуорун тилэхпинэн тэнитэрим, онтон күнү быһа ыҥыырга олорон итиннэ-манна ардыгар истиэпкэ, ардыгар хайаҕа көтүтэрим, киэһэттэн түүн хойукка диэри хонтуораҕа хохойорум, дьэ ити курдук күннэр хайдах көтөн ааһалларын билбэккэ хааларым. Баҕар миигин ити быыһаабыта эбитэ буолуо. Арыт абатыйан эрэйи-муҥу көрөн мөхпүттэриттэн-мөхпүттэриттэн хабарҕабар түспүттэриттэн үлэни бырахпыттарыттан төрүт хоргуппаппын. Суох, мин итинник түбэлтэлэргэ үлэ үксүн Джайнактаах Алимаҥҥа сүктэрэрим. Кинилэр түүн да күнүс да бокуой булбаттара, ол кинилэр харыстаабакка үүрбүппүттэн эмиэ кэмсиммэппин. Онтон атын буоллар, ыар санаа, куттал биһини тумнары тууйуо этэ. Биир кэргэнтэн үс киһи сэриигэ барбытын кэннэ хайдах санаарҕаабат буолуоххунуй? Касымтан икки ый устата сурах-садьык төрүт биллибэтэҕэ. Алиман биһикки онтон да суох ынырык суол Касыым туһунан кэпсэтимээри бэйэ-бэйэбитин таба көрсүбэт буолбуппут. Кэпсэттэхпитинэ даҕаны ол-бу туһунан Үлэбит, дьиэбит туһунан кэпсэтэрбит, оҕолуу албаһынан төрүт саҥатыспакка кыһанарбыт. Кыһынын биир күн мин сарсыардаттан уһанар сиргэ көмөлөһө барбытым. Онно биһиги көлүнэр аттарбыт боккуобаларын уларытарбыт. Көрө түспүтүм биһи бэрэссэдээтэлбит Усинбай тарайа сэлиинэн көтүтэн кэлбитэ, илиитигэр кыра ытыс саҕа кумааҕылааҕа. «Эйиэхэ тиэтэллээх телеграмма» диир. Мин тыыммат буола бопторо түспүтүм, үкчү миигин түөскэ охсор курдук уһанар сиргэ аҥардас балта тыаһырын эрэ истэрим. Ой, өй-төй буолбут быһыылааҕым. Бэйи бу туох буоллуҥ эдьиийбит Талганаай, саҥа аллайбыта председатель. Бу Новосибирскайтан Масилбектан телеграмма ээт, чэ кэлэҥҥин ыл, куттаныма уонна ыҥыырыттан төҥкөйөн миэхэ ол кумааҕыны биэрбитэ. Эн, диир, суһаллык станцияҕа барытарат, онно эн уолуҥ ааһар үһү, көрсүһүөн баҕарар тоһуйуоҥ үһү. Мин онно көлөлөрү көлүйэргэ дьаһайдым, аһатарга, отто, эбиэстэ ыларга эттим. Чэ, турума, суолгун оҥоһун. Сытамматах үөрүү миигин ыга ылла. Кэлиэх-барыах сирбин булбатым. Уһанар дьиэ иһигэр мээлэ сүүрэкэлээтим, тугу гыныахпын булбатым. Уустар миигин күүстэринэн үүрдүлэр. Бэйэбит даҕаны кыайыахпыт дииллэр биригэдьиир, суһаллык станцияҕа бар, хойутаан хаалыаҥ. Мин дьиэбэр сүүрбүтүм, туох-туох буолбутун бэйэм да аанньа өйдөөбөтүм, биири эрэ билэрбин. Масильбек станцияҕа кэл диэн көрдөспүтүн. Масильбек көрсүһэргэ көрдөспүтүн. Уулусса устун сүүрэбин, тымныыны билбэтим, буһан дэлби тириттим, сүүрэбин уонна иирбит киили бэйэбин кытта бэйэм кэпсэтэбин. Көрдөһөр диэн туох аатай, мин уолчааным сыыһа, эйиэхэ тыһыынча да биэрэстэни сатыы сүүрүөм, кынаттаах курдук көтөн тиийиэм. Оо, дьэ, ийэ диэн, ол кэмҥэ уолум хайа диэки ханна ааһан иһэрин санаабатаҕым. Дьиэбэр сүүрэн кэлэн эҥин араас аһы астаабытым, эт буһарбытым, бэйэ онно Масильбек соҕотох буолбатах табаарыстардаах буолуо кинилэргэ дьиэ дьиэҕэ астаммыт аһынан күндүлээтин, итини барытын бэрэмэдэйгэ хаалаабытым уонна сити күн Алиман биһикки станцияҕа аттаммыппыт. Бастаан мин Жайнактыын барыахпын баҕарбытым, ону кини аккаастаан кэбистэ. Суох диэбитэ, Алиман барсара ордук буолуо, оттон мин хаалан дьиэбин көрө көрүөм-истиэм. Мин аччыгый уолум сөпкө эппитин кэнники өйдөөбүтүм. Кини кыра да буоллар акаарыта суох эбит, ити күннэргэ Алиман дууһата хайдах моруу буоларын санааргыырын кини таайар эбит этэ. Жайнак бэйэтэ от угар олбуорга сүүрэн баран, Алиманы саҥаһын ыҥыран аҕалбыта, кийиитим субу курдук үөрбүтүн көрбөтөҕүм быданнаата. Хараҕа сырдаабыта, миигиннээҕэр ордук түбүккэ түспүтэ миигин тиэтэппитэ. Түргэнник ийээ, суһаллык хомун, мэ, сонуҥ, түү былаатыҥ бу бааллар, кэт, бара охсуохха. Аара суолга да тулуйан тэһийэн олорбот этэ. Кымньыылаа, түргэнник айаннат, куучара тиэтэтэрэ, ардыгар кини илиититтэн муоһаны мүччү охсон ылан, саттыы-саттыы аттары таһыйара. Чэҥээбит суол устун бричкабыт элээрэн иһэрэ от аттар бэккэ айанныыллара уҥунуохтаммыт көлөһөлөрбүт ылыбырастара. Суолу быһа сүр кэрэ, ыраас хаар биир мээр түһэн намылыйбыта, олус тымныыта суоҕа. Алиман бүтүннүү хаар буолбута, ол эрээри кинини хайдах Ити хайдах тупсарарын билбэтэ, хаар кини төбөтүн саал былаатын былаатын анныттан быкпыт аһын сүүмэхтэрин сонун саҕатын бүрүйбүтэ. Онтон сылтаан кини тэтэрбит иҥнээх хара бараан сирэйэ, чаҕылыҥнаспыт хара харахтара үп-үрүҥ тиистэрэ өссө кэрэтийэргэ дылы гыммыттара. Эдэргэ киһини туох барыта тупсарар, бэл хаар. Алиман суолу быһа айаҕа хам буолбатаҕа. Арыт Масильбек поезтан түстэҕинэ эн саҥарымаар миигин этээйэҕин кини бэйэтэ билэр эбит дуу, суох дуу диэн миигиттэн көрдөһөрө. Ол икки ардыгар Масильбегы уоран кэнниттэн үөмэн кэлэн хараҕын саба тутуом. Туох диэҕэй? Кини туох диэҕэй соһуйуоҕа, бука бу манна эмиэ хайабыт аҥалтык оонньууруй диир диэҕэ диирэ. Уонна бэйэтэ була сатаан саҥарарыттан бэйэтэ күлэрэ. Эх, Алиман, Алиман, кийиитим барахсан. Тоҕо кини итинник быһыыланна, миигин таайбата буолуо дии санаахтыыра дуо? Ээ, кини бэйэтэ да алҕас этэн кэбистэ, эмискэ ах барда, күлэрин тохтотто уонна аат харата ботугураата. Масильбек Касымга наһаа маарынныыр, кинилэр игирэлэр курдуктар, кырдьык буолбат Кырдьык буолбаат? Мин истибэтэх курдук тутуннум, кини саҥарбата, бэйэтин санаатыгар аралдьыйда, онтон эмиэ уолчаантан муоһаны мүччү охсон ылла уонна эмиэ аттары үүрэн барда. Киэһэ биһиги станцияҕа тиийбиппит. Аттарбытын тохтотоот, Масильбек субу тиийэн кэлиэ диэбиттии Алиман биһикки тута поезд тохтуур сиригэр сырыстыбыт. Онно ким даҕаны суоҕа. Биһиги эргим-ургум көрүөлээтибит, курус гыммыппыт, Тулаайахтар курдук турбуппут, ханна барарбытын, тугу гынарбытын билбэппит. Рельсэлэр икки ардыларынан шпалаларынан хаар күдэригэ ытытыллара. Биир сиргэ хам тоҥмут кырыарбыт вагоннары кычыгырата, хаачыгырата анньыаталаан, паровоз иннинэн-кэннинэн иҥиэттэҥнии сыыллара. Проводтарга охсуллан тыал иһиллэрэ. Биһиги урут хаһан да поеһы көрсүһэ илик буолан поеһы хаһан кэтэһэри, туох ханнык буолуохтааҕын өйдөөн кимтэн даҕаны ыйыппатыбыт. ыйыппатыбыт. Ити кэмҥэ ыраах паровоз хаһыыта иһилиннэ, поезд көһүннэ. «Иһээр, ийээ» диэтэ Алиман. Мин сүһүөхтэрим титирэстии түстүлэр, куттанан кэллим, поезд суһаллык чугаһаан истэ, субу хаар күдэрик ортотугар паровоз кэлэн ааста, поезд тохтоото. Биһиги вагоннары кэрийэ сырыстыбыт, вагоннарга дьон ыы-быччарыта. Дьахталлар, оҕолор, саллааттар да элбэхтэр, ким да билбэт кинилэр кимнээхтэрин, ханна баран иһэллэрин. Биһиги хас вагон аайы тохтооммут ыйытарбыт. Манна Субанкулов Масилбек баар дуо? Баһаалыста этиҥ, хайа Субанкулов Масилбек баар буолаарай? Сорохтор билбэппит диэн эппиэттииллэр, атыттар саҥарбаттар, оттон сорохтор күлүү гыналлара. Биһиги ол курдук сүүрэлии сырыттахпытына поезд хоҥнон баран хаалла. Станциябытыгар баара-суоҕа үс мүнүүтэ эрэ тохтуур эбит. Биһиги илиибититтэн чыычааҕы мүччү тутан куоттарбыттыы туран хааллыбыт. Онно биһиэхэ кылгас хара болтуолаах, хаатыҥкалаах тимир суол үлэһитэ, аҕамсыйа барбыт нуучча киһитэ тиийэн кэллэ. Кини поеһа көрсүһэ тахсыбытын мин бэлиэтии көрбүтүм. Кини биһигиттэн кими күүтэҕит диэн ыйыппыта, биһиги киниэхэ кэпсээбиппит, Масильбек телеграмматын көрдөрбүппүт. Кини ачыкы кэппитэ, өр уоһун хамсатан аахпыт уонна эппитэ: «Эн уолуҥ байыаннай эшелонунан иһэр эбит. Оттон ханнык эшелона бу станцияҕа хайа чааска кэлэн ааһара биллибэт. Өскөтүн хойутаабатаҕына бүгүн эбэтэр сарсын кэлиэхтээх, баҕар, эшелон хайы-сах ааһан хаалбыта буолуо. Билигин күҥҥэ хас эшелон төттөрү-таары барарын кэлэрин чопчу билбэккин, сорохтор төрүт тохтооботтор, үргүлдьү ааһаллар. Биһиги эмиэ төбөбүтүн бүк түһэрэ санаарҕаатыбыт. Ээ, дьэ, сэрии, сэрии, үөһэ тыынна тимир суол үлэһитэ. Барыны барытын түҥнэри эргитэн кэбистэ, бэйэ Бу эһиги маннык тыалга манна туруоххут дуо, станцияҕа киириҥ, онно көһүтээччилэргэ хос баар, онно олоруҥ, оттон поездтар кэллэллэр эрэ ыстанан тахсаарыҥ, оттон атын тугу да гынар кыах суох. Станция хоһугар уонча киһи баара, кинилэр ыскаамыйаларга сыталлара, олох кинилэри огдолуппут быһыылааҕа, онон суолга-иискэ, станцияларга бэйэлэрин дьиэлэригэр олорордуу үөрэммит бадахтаахтара. Сорохтор бэрт холкутук утуйа сыталлара, атыттар ботугур-ботугур кэпсэтэллэрэ, табахтыыллара, муннукка икки киһи уостарын сиэтэн үрэ-үрэ, ылтаһын куруускаларга итии киллэрэллэрэ. Биир киһи гитараҕа бэрт нарыннык оонньуу-оонньуу тугу эрэ кигинэйэн ыллыыра. Алдьаннар да ыраастаммыт таастаах уот линиялаах лаампа чипчилиҥниирэ куоппаһынан ыһаарара. Борук-сорукка тулабытын көрүнээт, Алиман биһикки биир ыскамыайкаҕа ыскаамыйа уһугар эмиэ олох булуммуппут. Кыратык олоро түһэрбитин кытта поезд тыаһа иһиллибитэ да биһиги тахсар ааҥҥа ыстаммыппыт. Хараҥаҕа тыал соммут тэллэҕин тэлимнэппитэ. Поезд бүтүннүүтэ табаарынай вагоннартан таҥыллыбыт этэ. Саллааттар көстүбэт көстүбэтэллэр да биһиги вагоннары кэрийэ сүүрэ сылдьан хаһыытыыбыт. Манна Субанкулов Масильбек баар дуо? Субанкулов Масильбек манна баар буолаарай? Ким да хардарбата, ким да суоҕа. Биһиги санаабытыгар төннөн кэлбиппит син онно бары утуйбут этилэр. Ийээ, сыта түс, сынньан, поеһы мин кэтэһиэм, диэтэ Алиман. Мин төбөбүн Кийиитим санныгар өйөөбүтүм, харахпын симэ түһүөм дии санаабытым да, утуйар диэн кэлиэ дуо? Утуйар туһунан саныы да барар сатаммат этэ. Поезд чугаһаан эрэрин аҥардас истэн, сүрэххинэн, өйгүнэн-санааҕынан эрэ таайбат этиҥ. Ону ааһан ис үс күннүктээх сиргэ истэҕинэ, биллэр-биллибэттик муоста титирэстиирин уллуҥаҕын билэр этэ, сонно тута өрө татакалыы түһэриҥ. Хайа да диэкиттэн иһэр буоллун, биһиги ыстанан турарбыт уонна таһаҕаспытын харбаан ылаат суолга ыстанан тахсарбыт. Эшелоннар ааһаллара, ол эрээри биирдэстэригэр да Масильбек суоҕа. Түүн үөһүн саҕана сир эмиэ өрө титирэстии түспүтэ. Биһиги ойон туран таһырдьа тахсыбыппыт. Бу хапчаан сир икки өттүттэн биирдэ дуорааннаах хаһыылар иһиллибиттэрэ, поездтар икки өттүттэн иһэллэрэ. Биһиги тугу гыныахпытын билбэккэ мэнээх сырсыбыппыт да, икки поезд икки ардыгар киирэн хаалбыппыт. Киһини төйүтэрдии хаһыытыы-хаһыытыы поездтар утарыта көрсүбүттэрэ уонна тохтообокко улам түргэтии, үргүлдьү ааспыттара. Көлөһөлөр лыһыгырыыллара, тыал иһиирбитэ, биһигини вагон анныгар быраҕа сыһа хаар холорук ытыйбыта. «Ийээ! Алиман хаһыытаабыта уонна миигин ыбылы харбаан ылан банаар остуолбатыгар ыга анньан кууспута төрүт ыыппатаҕа. Мин чаҕылҕан курдук күлүмнээн ааһар түннүктэри тонолуппакка одуулаабытым. Хайа эмискэ Масилбекпин көрөөйөбүн, аны оҕом онно баарын көрүмүнэ хаалаайамый? Үүт-үкчү уолум туһугар кутталга ыга харбаппыт сүрэхпиний, сүүрэн иһэр көлөһөлөр анныларыгар рельсэлэр ынчыктаһаллара. Поездтар биһиги аттыбытынан былыт курдук хаары өрө ытыйан ааспыттара. Биһиги өссө өр остуолбаҕа ыга сыстан турбуппут. Халлаан сырдыар диэри Алиман биһикки олоро түспэтэхпит. Эшелоннары уһаты-туора төттөрү-таары сырсан тахсыбыппыт. Халлаан сырдыан иннинэ буурҕа эмискэ тохтообут кэмигэр биһиги урут Төрүт харахтыы илик эшеломмут арҕааттан тиийэн кэлбитэ. Вагоннара бары умайан хоруорбуттар, сорохторо үрүттэрэ уонна ааннара суохтар. Эшелоҥҥа бүтүннүүтүгэр тыынар тыыннаах мэлигирэ. Иччитэх вагоннар кылабыыһа курдук имньимнэр. Буруо, умайбыт тимир, мас, кырааска сыттаахтар. Били бэҕэһээҥҥи хара болтуолаах тимир суол үлэһитэ киһи банаар тутуурдаах тиийэн кэлбитэ. Алиман киниттэн сибигинэйэн ыйыппыта: Бу туох эшелонуй? Буомбаламмыт, сибигинэйэн хоруйдаабыта кини. Билигин бу вагоннар ханна бараллар? Өрөмүөннэнэ, эмиэ бэрт аргыыйдык хардарбыта тимир суол үлэһитэ. Мин ити кэпсэтиини истэ-истэ бу вагоннарынан айаннаан испит дьон буруо, ыһыы-хаһыы уонна кутаа уот ортотугар олохторуттан маппыттар, илиилэрин-атахтарын быһа тэптэрбиттэр, үйэлэрин тухары истибэт дьүлэй, көрбөт дуобалай буолбуттар тустарынан санаабытым. Бу буомбалар диэн сэрии дуорааннар эрэ, оттон оччоҕо сэрии сирэй бэйэтэ хайдах буолуой? Ити урусхалламмыт эшелон станцияҕа өр турбута, онтон бэрт аргыый хоҥнон курустук кур-хар тыаһыы ханна эрэ баран хаалбыта. Мин дууһам хара, курус санаанан туолан, кэнниттэн көрөн хаалбытым. Масирбек эмиэ ити эшелон урусхалламмыт сиригэр барыа дии. Оттон Хасыым хайдах буолла? Оттон Суванкул хайдаҕый? Кини ханна эрэ Рязань анныгар баарбыт диэн суруйбута, бука ол фронтан соччо ырааҕа суох буолуо ээт. Сарсыарда буолбута, төннөр кэм кэлбитэ. Аттарбыт отторо бүппүтэ. Арай Масилбек өссө кэлэн ааһа илик буоллун. Оччоҕо хайдаҕый? Бачча күүтэн баран хомолтото бэрт буолуо ээ. Алиман биһикки араастаан саныырбыт, быһаарына сатыырбыт, ол эрээри барарга сорумматыбыт. Күн-дьыл бэҕэһээ курдук тыаллааҕа, тымныыта, станция турар хапчаанын дэлэҕэ даҕаны тыал баһаара диэхтэрэ дуо, былыттар эмискэ суй-сай сүтэн хаалбыттара күн чаҕылыйбыта. Ээх, дии санаабытым мин, бу, бу күн курдук мин уолум эмискэ күлүмнүү түспэт ээт, харахпар биирдэ көстөн аастар. Итиннэ ыраах поезд тыаһа иһилиннэ. Кини илинтэн иһэрэ, хапчаан устун икки төгүл модун хаһыы дуораһыйбыта. Атаҕым анныгар сир титирэстээбитэ, рельсэлэр лиҥкинээбиттэрэ, өрөн ирилээн буорунан бурҕайан, паарынан саба биэрэн, кыһыл көлүөһэлэрдээх, итиинэн илгиэр уоттардаах икки хара паровоз ааспыттара. Кинилэр кэннилэриттэн платформаларга бириһиэн сабыылаах танкалар, пушкалар, олор аттыларыгар халыҥ сонноох илиилэригэр бинтиэпкэлээх часовойдар, иттэр дьиэлэр Сэгэллибит ааннарыгар саллааттар элэҥнэһэн көстөн ааспыттара. Онтон вагон кэнниттэн вагоннар, чыпчылыйах икки ардыгар сирэйдэрэ синиэллэри элэгэлдьитэ, ырыа, саҥа, хормуоска уонна балалайка тыастарын быһыттаҕастарын иһитиннэрэ суксуруспуттара. Биһиги көрөн турбуппут. Ол кэмҥэ илиитигэр кыһыл уонна араҥас былаах оҕолоро тутуурдаах ханнык эрэ киһи сүүрэн кэлэн кулгаахпытыгар хаһыырбыта Тохтообот тохтуо суоҕа, киэр буолуҥ, суолтан киэр барыҥ! Уонна биһигини киэр анньыалаан барбыта. Ити мүнүүтэҕэ аттыбар хаһыы чугдаарбыта: «Ийээ! Алиман! Кини! Масылбек! Аах, айыы таҥара, майыы таҥара! Кини биһиги адьас аттыбытынан ааһан эрэрэ. Аҥар илиитинэн аантан тутуһан, төһө кыалларынан вагонтан бүк түһэн баран, кини бэргэһэтин туппут илиитинэн биһиэхэ далбаатыыра уонна хаһыытыыра, быраһаайдаһара. Мин «Масилбек!» диэн хаһытаабыппын эрэ өйдүүбүн. Ити бэрт кылгас түгэҥҥэ мин кини бэрт чуолкайдык уонна дьэҥкэтик көрбүтүм. Кинини баттаҕын тыал бурайбыт этэ, синиэлин тэллэҕэ кынат курдук тэлимниирэ, оттон сирэйигэр-хараҕар үөрүү уонна курутуйуу, хомойуу уонна бырастыылаһыы көстөллөрө. Мин киниттэн харахпын араарбакка эрэ эккирэтэн сүүрбүтүм. Аттыбынан эшелон тиһэх вагона тыаһаан ааспыта да мин шпалалар устун өссө да сүүрэн испитим. Онтон дьэ охтубутум. Оо, мин хайдахтаахтык ынчыктыырбыный, хаһытыырбыный? Оҕом, уолум кыргыһыы хонуутугар баран иһэрэ, оттон мин кинини кытта тоҥ тимир рельсэни кууһан сытан бырастыылаһарым. Көлөһөлөр лаһыгырас тыастара ырааттар ырааппыттара, онтон кинилэр да иһиллибэт буолбуттара. Сорох ардыгар билигин даҕаны өйбүн-санаабын аймыы ол эшелон кэлэн ааһара уонна өргө диэри кулгаахпар көлөһөлөр лаһыргыыллара иһиллэргэ дылы. Алиман хараҕын уутунан сууммутунан миэхэ сүүрэн кэлэн миигин туруораары көтөҕөн муҥнанара да кыайбата, илиилэрэ титирэстииллэрэ. Онно биһиэхэ нуучча дьахтара стрелочница тиийэн кэлбитэ уонна эмиэ «Ийээ, ийээ» диэхтии-диэхтии кууһара, ытыыра. Кинилэр көмөлөөн миигин суол кытыытыгар таһаарбыттара. Онтон станция диэки баран истэхпинэ, Алиман миэхэ саллаат бэргэһэтин туттаран кэбиспитэ. «Ыл ийээ» диэбитэ кини, мас илбиэх хаалларда. Мин вагону эккирэтэн истэхпинэ кини миэхэ бэргэһэтин бырахпыт эбит. Мин дьиэбэр ити бэргэһэни туппутунан айаннаабытым. Бричкэҕэ олорон иһэн түөспэр таҕайан ыгыта кууспахтыырым. Бэргэһэ билиҥҥэ диэри дьиэм эркинигэр ыйанан турар. Көннөрү, сүүһүгэр һулустаах, саллаат кулгаахтаах бэргэһэтэ. Ардыгар илиибэр ылан, сирэйбинэн саба түстэхпинэ, уолум сыта кэлэр. Алтыс Ийэ буоруом этэрэ, ийэ, бэйэтин уолун биирдэ эрэ бэрт кыратык көрө түһэн аараары хаһан маннык эрэйи-муҥу көрбүтэй? Билбэтим Толганаай, бу эн кэмҥинээҕи курдук сэриини аан дойду көрө илик. Оччоҕо уолун маннык үлүгэр күүппүт ийэнэн мин тиһэх ийэ буолуум. Тимир рельсэлэри кууһан сытыыны уонна төбөнү шпалаларга кырбааһын таҥара кимиэхэ да тиксэрбэтин. Дьиэҕэр төннөн истэххинэ уолгун көрсүбэтэххин ыраахтан таайыахха сөбө. Эн өр ыалдьыбыт киһилии хараҕыҥ уолбут уонна муҥнаммыт көрүҥнээҕэ, оттон бэйэҥ саһаран хаалбыт этиҥ. Кырдьык, ити кэриэтэ мин биир ый ыардык ыалдьыбытым ордук буолуо этэ. Эрэйдээҕим сыыһа, Талганаай, эн баттааҥ ити сыл маҥхайбыта. Урут суһуохтарыҥ хайдах курдук уһун хойуу этилэр. Онтон ыла эн саҥата суох дьиппиэн буолбутуҥ. Саҥата суох манна кэлэриҥ, сымыһаххын быһа ытыран төттөрү барарыҥ, хараххыттан көрөн ону мин өйдүүрүм, хас кэллэҕин ахсын эйиэхэ ыараатар ыараан иһэрэ. Оннук, ийэ буоруом, баҕарбатаргын да оннук буоларга тиийэриҥ, өскөтүн мин соҕотоҕун эрэ оннук буолбут буолуум. Сэрии хабарҕатыттан харбаабата биир да ыала, биир да киһитэ орпотоҕо. Хара кумааҕылар, көмүү кумааҕылар кэллэхтэринэ, онно айыылга биир күн икки-үс дьиэҕэ ытааһын-соҥооһун, кырыыс, таныар ыҥсыл ыҥсалыйдаҕына, оччоҕо өлүөр-өһүө хараххын хараардара, сүрэххин уоттуу хаарыйара уонна хааныҥ кырылыы кыынньара. Чуолаан итинник күннэргэ мин биригэдьиирдээбиппинэн, бэйэм уонна атын дьон сорун-муҥун амсайбыппынан, норуоту кытта бииргэ эҥин эрэйи, хоргуйууну, тоҥууну тэҥҥэ үллэстибиппинэн киэн туттабын. Атын дьон иһин туруулаһаммын эрэ тулуйбутум, онтон атын мин охтуо этим. Оччоҕо сэрии миигин буорга-сыыска кубулутан ибили тэпсиэ этэ. Мин оччотооҕуга сэриини биир эрэ суолунан уодьуганныы тутуоҕу өйдөөбүтүм. Ол күүс тиийэринэн туруулаһыы, харыстаммакка охсуһуу кыайыы этэ. Онтон атын өлөҕүн. Дьэ ол иһин төрүөбүт төрүт хонуум, мин манна мэлдьи аттаах кэлэрим, эйигин аймаһыппакка саҥата суох дорооболоһорум уонна саҥата суох эргиллээт баран хааларым. Сэттис Касыымтан сурук кэлэр күнэ үүммүтэ. Мин атым үрдүгэр түһэн суолунан буолбакка, быһа арыктары үрдүлэринэн, хомурахтары ортолорунан сурукпун илиибэр туппутунан бөтөрөҥүнэн көтүппүтүм. Алиманнаах Джайнак ноһуом ыһа сылдьаллара, олорго мин сүүрдэн иһэн хаһыытаабытым: «Сойуунчу! Сойуунчу! Үөрүү!» Хайдах кинилэри үөрдүллүбэт буолуой, Касымтан биир да строка кэлбэтэҕэ икки ый буолла. Кини туох буолбутун биһиги билбэт этибит. Оттон суругар буоллаҕына Москва көмүскэлигэр иккитэ киирэн баран иккиэннэригэр тыыннаах ортум диэн суруйбут. Ньиэмэстэр тохтотулуннулар, кинилэр тиистэрин тоһуттубут уонна биһиги полкабыт тыын ыла, сынньана таҕыста диэн суруйбут. Алиман хайдахтаахтык үөрбүтэй. Бричкаттан ыстанан түһэн Джайнаан куота сүүрэн кэлбитэ. Ийээ, айаҕыҥ арыынан асхарыйдын, титирэстэс илиитинэн суругу харбаан ылбыта, дьолуттан өй-төй буолан, суругун кыайан аахпатаҕа, биири эрэ билэрэ: тыыннаах, тыыннаах, чэгиэн-чэбдик. Дьахталлар саба сырсан кэлбиттэрэ, кинини эргийэн кэбиспиттэрэ. Чэ эрэ, Алиман, аах, эриҥ тугу суруйар, баҕар биһиэннэрин тустарынан тугу эмэ була билэрэ буолаарай? Оттон Алиман этэрэ: «Сибилигин, көмүстэниэм, сибилигин!» Ол эрээри биир да тылы кыайан аахпат этэ. Жайнак тулуйбатаҕа: «Аҕал эрэ манна, дьоҥҥо ааҕан биэриэххэ» суругу ылан дьон истэр гына ааҕан барбыта. Алиман чохчойон олорбута, хаары ытыһан ылан сүүһүгэр туттубута. Джайнак ааҕар бүтэрбитэ, Алиман турбута. Бэл диэтэр сирэйин сотторун умнан, сирэйинэн хаара ууллан сүүрэрэ. Кини сүрдүк итийбит, кутуйбут, үөрбүт этэ. Чэ, билигин үлэлии барыаҕыҥ, кини аргыый эппитэ уонна хаар устун мөдөөттүк хааман барбыта. Кини наҕыллык хааман иһэн эргим-ургум көрөрө, ити кэмҥэ туох туһунан саныырын ким билиэй, баҕар били сайын илиитигэр кувшин тутуурдаах, эригэр хадьымал устун сүүрбүтүн өйдөөбүтэ буолуо, Баҕар били Касыым комбайнын кытта бырастыыласпытын саныыра буолуо. Алиман, мин санаабар, кини олоҕор туох күндү ахтыллыах баарын барытын хатылаан, этинэн-хаанынан билэн эрэр быһыылааҕа. Кини хараҕа арыт мичиҥнээн, арыт өлбөөдүйтэлээн ылара. Алиман уһуннук айан суолун одууласпыта. Быһалыыр суол устун сиэр дьоруо барбытын, хайдах кини туйахтара хабыгыраабыттарын уонна Касыымы эккирэтэн бэйэтэ сүүрбүтүн өйдөөн кэлбитэ. Джайнак сэргэстэһэ хааман иһэн кинини эрэктээн барбыта: «Эй, уһугун, өйдөн эрэ, билигин айыыл бүтүннүүтэ эйигин элэктиэҕэ, ону өйдүүгүн? Суругу кыайан аахпаккын, дьэ киһигин дии. Бэйи мин Касыымҥа хоруйуом, онно этиэм, эн ойоххун оскуолаҕа биэрдим, хатылаан маҥнайгы кылааска азбуканы үөрэттэрэ». Алиман кинини охсуталаабыта, онтон бричкаларыгар сырсыбыттара, бэйэ-бэйэлэрин эккирэтиспиттэрэ. Оттон мин саныы испитим, биллэн турар, ким норуоту көмүскүөй, мин уолаттарым курдук эр бэртэрэ көмүскээбэтэхтэринэ. Кинилэр кыайан-хотон тыыннаах эрэ эргийдиннэр, оттон атыны уйуохпут, тулуйуохпут, уҥуохтаах тириибит эрэ хааллын, кыайыыга эрэ тиийиэххэ, суһаллык, суһаллык кыайыы буоллар, Оттон ити мин эрэ баҕам буолбакка, норуот бүттүүнүн баҕа санаата уонна сыала буоларыттан мин барыга бары барарым, барытын кытта сөбүлэһэрим. Бэл диэтэр өссө да 18-ын туола илик кыра уонна тиһэх уолум Джайнак фроҥҥа барбытыгар мин сымыһахпын быһа ытырбытым, биир тылы быктарбатаҕым, тулуйбутум. Кыһын бүтүүтэ кинини бэрт чаастатык военкомакка ыҥырар буолбуттара, кинини эрэ буолбакка элбэх оҕолору, онно кинилэри байыаннай үөрэххэ үөрэтэллэрэ. Чэ ити үгэс буолбут дьыала этэ, онон мин олус аймамматаҕым. Кинилэри онно уонча хонукка сүүрдэн-сүүрдэн баран дьиэлэригэр ыыталаан кэбиһэллэрэ. Биирдэ кини иккис эрэ күнүгэр бэрт сотору төннүбүтэ. «Хайа бу эйигин тоҕо бачча эрдэ ыыттылар?» соһуйбутум мин. «Эбэтэр букатын босхолоотулар дуу?» «Суох ийээ», хардарбыта Джайнак. «Харсын эмиэ барабын. Бу дьиэбэр сылдьарбар биир күҥҥэ көҥүллээтилэр, бу сырыыга биһигини өр тутуохтара, эн айманаайаҕын. Мин ону итэҕэйдим, төрүт сэрэйбэтим. Кини ити күн, хайдах эрэ ыраах барарга оҥостордуу киһи дьиибэргиэх туттара, өтүйэлээх, тоһоҕолоох сылдьан сарсыарданы быһа тугу эрэ саайара, тоҥсуйара, онтон көрбүтүм наһаа элбэх маһы хайыппыт, олбуор таһынааҕы ноһуому чөмөхтөөбүт, сарай хоруобуйатыгар угуллубут отун хостоон куурдубут, киэһэ кэлэн көрбүтүм кини олбуорун олбуорун сиппийбит, от долборуга алдьаммытын оҥорбут. Долборук аҕабыт баарына наадата, кини атын бэйэтигэр тутарын таптыыра. «Тоҕо итини кытта бодьуустастыҥ, тукаам, сайын да оҥоруоҥ» диэбитим киниэхэ. «Сололоох эрдэххэ оҥорон кэбиһиэм, кэнники түгэн көстүө суоҕа» диэн хоруйдаабыта. Мин ону тобулан өйдөөбөккө туох да туһунан санаабакка хаалбытым. Кини комсомол ыҥырыытынан бэйэтэ көҥүл өттүнэн барбыт барбыта ээт. Биһиги ол ону кини ырааппытын кэннэ биирдэ билэн хаалбыппыт. Станцияҕа баар табаарыһынан сурук ыыппыта. Көр бу улдьаа мэник, уолум эрэйдээх, эн төһө да сурук суруйдаргын бырастыыласпакка ити курдук барар сатанар дуо? Мин баҕардар иириим, хайаатар да этиэх баара. Кини ол суругар Алиман биһиккиттэн эппэккэ барбытын бырастыы гынарбытыгар көрдөһөн суруйар. Ити курдук биирдэ быһа охсон кэбиһэр ордук диир. Мин эһиги эрэйдэммэккитигэр, мин быһаарыныым туһунан биирдэ билэргитигэр, билээт да миигин кытта сөбүлэһэргитигэр, нам бааччы хааларгытыгар баҕарбытым диир. Ким билиэй, баҕар кини сөпкө этэрэ буолуо. Биллэн турар, кини миэхэ бэйэбэр этэригэр ыарахан эбитэ буолуо. Баҕар миигин ытыа, тылыгар киллэриэ сатыа, ааттаһыа, көрдөһүө диэн куттаммыта буолуо. Билигин киниттэн маппытым хайыы-үйэ быданнаабытын кэннэ, кинини кытта төрүөбүт ийэ буорбун кытта кэпсэтэрим курдук кэпсэтэбин. Джайнак, иһит миигин. Мин эйигиттэн хоргуппаппын, суох, суобаһын эйигин муҥнаабатын. Джайнаак, кырачаан уолчааным, кулунчугум миэнэ, көрдөөҕүм-нардааҕым сыыһа. Мин эйигин сонно тута бырастыы гыммытым. Миигин кытта тоҕо эн бырастыыласпакка барбыккын, тоҕо миигин соҕотохтуу хаалларбыккын, тоҕо эмниэк эдэр сааскын, инники кэскин кэскилгин хаалларбыккын өйдөөбөтө буолуо дии саныыгын дуо? Эн мэник оонньуулаах, күлүүлээх уол этиҥ. Онон эн дьону таптыыргын киһи эрэ барыта билбэт этэ. Эн биһиги муҥнанарбытын тулуйан көрбөт буолаҥҥын барбытыҥ. Эн дьон дьонунан хаалларарыгар, сэрии дьон эйэҕэс дууһаларын бодуҥурпатыгар кини дьонтон үтүө майгыларын, аһыныгас сүрэхтэрин супту оборон мэлиппэтигэр олус баҕарарыҥ. Онон эт итини ситиһэргэ барытын оҥорбутуҥ. Аан дойдуга аҥардас үтүө дьыалалар эрэ ордон хаалаллар, онтон атыттар мэлийэллэр. Эн үтүө дьыалаҥ тыыннаах, эн өлбүтүҥ сураҕа-садьыга суох сүппүтүҥ ыраатта. Эн парашютиспын диэн суруйбутуҥ, үс төгүл өстөөх кэтэҕэр түһүтэлээн сырыттым диэбитиҥ. Дьэ онтон ханнык эрэ хараҥа түүн 44 сыллаахха эн бэйэҥ табаарыстаргын кытта бартыһааннарга көмөлөһө самолеттан ыстанан түспүккүн уонна сураҕа-садьыга суох мэлийбиккин. Эн кыргыһыыга өлбүккүн дуу эбэтэр мэник булдьа таппытын дуу, билиэн түбэспиккин дуу, дьуоҕу бадарааҥҥа түһэн тимирэн өлбүккүн дуу ким да билбэт. Ол эрээри эн тыыннааҕыҥ эбитэ буоллар бачча сыллар устатыгар кыра эмэ сурах сыыһа биллиэ этэ. Дьэ, Джайнаак, эн ити курдук мэлиһэн хааллыҥ. Эн олус эдэргэр уонна 18-тааххар барбытыҥ. Онон дьон өйдөбүлүгэр бигэтик иҥэн хаалбатаххын. Ол эрээри мин эйигин өйдүүбүн. Миигин таптыырыҥ, аһынарым бэрдиттэн эн күүс булан миэхэ эппэккэ фроҥҥа барбыккын мин куруутун саныыбын. Били станцияҕа биир уолчааҥҥа эн болтуоҕун биэрбиккин өйдүүбүн. Станцияҕа көһөрүллэн иһэр кэргэни, түөрт оҕолоох ийэни көрбүккүн уонна букатын сыгынньах улахан уолугар болтуоҕун устан биэрэн баран, бэйэҥ тииһиҥ тиискэр ыпсыбат буола дэлби титирээн биир бинсээгинэн кэлбитиҥ. Баҕар, ол уолуҥ улахан киһи буолан баран эйигин, уолчааны, арыт саныыра буолуо, тоҕо уолчаан диибин, эн билигин киниттэн быдан эдэргин, оттон кини эйигиттэн быдан аҕа. Ол да буоллар эн кини учууталаҕын. Үтүө мээнэ суолга түһэн сыппат ээ, кинини түбэһэ түһэн булуоҥ суоҕа. Үтүөнү оҥорорго киһи киһиттэн үөрэнэр. Ээ, билигин саҥаран да диэн, тылгынан көмөлөспөккүн. Сэрии төһөлөөх киһини мэҥиэһиннэ. Сэрии буолбатаҕа буоллар, бу аан дойдуга мин Джейнааҕым хайдахтаах кыраһыабай, үтүө сүрэхтээх майгылаах киһи буола олоруо этэй? Уолум сыыһа, эн олох 12 сибэккиттэн биирин да быһа тарпатаҕын, ол онтон мин хомойобун. Эн саҥардыы эрэ улаатан иһэриҥ, онон мин бэл диэтэр эн таптыыр кыыскын билбэтэҕим. Дууһабар тиһэх уот кыламныыр. Сотору кини умуллуо, ол да буоллар мин барытын өйдүүбүн. Өйдүүбүн сир хорута сырыттахпытына, били оҕонньор миигин илдьэ бараары кэлбит хара сордоох күнүн. Ити эрдэ саас этэ. Ньургуһуттар өссө тахса иликтэрэ, сири бараналааһын саҥардыы саҕаланан эрэрэ. Саһара толоонтон алларанан ипитии тыал илгийэрэ, тиэриллибит сир сараҕырара, күн сылааттан от көҕөрөн эрэрэ. Сараҕыйара, сир сараҕыйара. Ол күн биһиги сири хорутууну саҥа саҕалаабыппыт. Мин трактор кэнниттэн аппын миинэн хаамтаран испитим. Саҥа тиэриллибит буор симиин сытынан тыынарым уонна суванкууллаах касымтан сурук кэлбэтэҕэ быданнаабытын туһунан испэр саныырым. Ити кэмҥэ оччо ыксала суох сорукка кэлбит курдук туттан биһиги биир оҕонньорбут кэлбитэ. Мин киниэхэ эппитим: «Үүт харахха кэллиҥ кырдьаҕаас, хорутууну үтүөтүк саҕалаан эрэрбитин алҕаа эрэ». Кини атын мииммитинэн олорон ытыһын нэлэс гыннарбыта уонна бытыгын имэринэ-имэринэ ботугураабыта. Бурдугу үүннэрээччилэри араҥаччылааччы Дыйкаан баба манна иэнийдин, үүнүү сааскы халаан курдук өрө үлүннүн. Онтон миэхэ эппитэ: «Эйигин Талганаай, оройуонтан кэлбит ханнык эрэ начальник ыҥыттарар, хонтуораҕа кэллин диэн бирикээстээтэ. Мин эйигин илдьэ кэллим. Сөп, билигин барыахпыт, кырдьаҕаас. Мин сир хорутааччыларга үлэҕитин киэһэ кэлэн бэрэбиэркэлиэм диэн сэрэппитим. Биһиги айыылга барбыппыт. Миигин боломуочунай Ыҥыртарбытыгар киһи соһуйара туох да суоҕа. Үгэс курдук ыһыы саҕаланнаҕына кинилэр айыылга элбэхтик тиэстэр идэлээхтэр. Биһиги ол-бу туһунан бэйэбит олохпут, дьаһахпыт туһунан баллыгыраһа-баллыгыраһа наҕыллык айаннаабыппыт. Ол кэпсэтиибитигэр оҕонньор бэркэ сэрэнэ аҕыйах тылы кыбыппыта. Баһыыба эйиэхэ Талганаай, бу маннык үлүгэрдээх кэмҥэ ат миинэн норуот туһугар үлэлиириҥ иһин. Эн дьахтарыҥ да иһин биһиги барыбыт баспыт көспүт буоллаҕыҥ, дьэ бу курдук кытаат, Талганаай, ыҥыыргар кытаанахтык олор. Туох эмэ буоллаҕына биһиги эйиэхэ бары тирэх буолуохпут, оттон эн биһиэхэ, биллэн турар, эйиэхэ да чэпчэкитэ суох. Киһи дьылҕата хайанан барар ыллык суол курдук. Үөһээ тахсар, аллараа түһэр, эмискэ үөдэн түгэҕин өҥөйөр. Сороҕор соҕотох киһи күүһэ тиийбэт, оттон бары саба түстэххэ кыайыахха сөп. Биһиги үөдэн-таһаан олохпутугар оннук буолар. Биһиги уулуссаҕа киирбиппит, онно иһэн көрдөхпүнэ олбуорбут таһыгар дьон тоҕуоруспукка дылыта. Мин кинилэр төбөлөрүн буор олбуор кэтэҕэр көрбүтүм. Ол эрээри онно суолта биэрбэтэҕим. Оҕонньор эмискэ ааппын тэһииниттэн харбаан ылбыта уонна харахпын таба көрбөккө туран эппитэ: «Түс, Талганаай, эн түһүөх тустааххын». Мин соһуйан кинини тонолуппакка одууласпытым. Онно кини атыттан түһэн миигин өйөөн түһэрэрдии илиибиттэн ыла-ыла хатылаан эппитэ: «Эн ыҥыыргыттан түһүөхтээххин, Талганаай». Мин өссө даҕаны тугу да ситэ өйдөөбөккө, ол эрээри хайдах эрэ ынырыктык эппинэн-хааммынан таайан хайыы-һах күүһүм, сэниэм эстэн бэрт мөдөөттүк аппыттан түспүтүм уонна үс дьахтары кытта дьиэтин диэки иһэр Алиманы көрбүтүм. Кинилэр ити күн уу сүүрэр хорууларын ыраастаабыттара. Алиман санныгар китмиэни сүгэн иһэрэ. Дьахталлартан биирдэстэрэ кини санныттан китмиэни ылбыта, сонно мин барытын өйдөөбүтүм. Эһиги туох буоллугут? Эһиги тугу саһыардыгыт? Уулуссаҕа бүтүннүүтүгэр иһиллэр гынна хаһытаабытым. Мин хаһытаабыппар ыалбыт Айшаал буоруттан дьахталлар сырсан тахсыбыттара. Хаҥата уох миэхэ сыбыгыраһан кэлэннэр илиилэрбиттэн харбаан ылбыттар уонна эппиттэрэ: «Кытаат, Талганай, Мойбордоох мохсоҕоллорбутуттан маппыппыт, Суванкыл уонна Касым күнтэн сүппүттэр». Мин ити мүнүүтэҕэ Алиман хаһыытыы түспүтүн уонна дьон бары саҥа таһааран ытаабыттарын истибитим. Боорумуой, бырааттарбыт оҕолоро, боорумуой. Онтон ордук тугу даҕаны истибэтэҕим. Тута дьүлэй буолан хаалбытым. Бука бэйэм хаһыыбыттан дьүлэй буолбутум буолуо. Уулусса иҥнэл-таҥнал хамсаабыта. Санаабар үүнэн турар тииттэр охтубуттара, дьиэлэр сууллубуттара. Киһи чаҕыйар чуумпутугар харахпар халлааҥҥа былыттар элэгэлдьиһэллэрэ, ханнык эрэ ынырыктыйбыт сирэйдэр көстөн ааһаллара. Мин төлө көтөөрү мөхсөрүм, ким эрэ ытарча курдук ыга ылбыт илиититтэн илиибин төлөрүтэ сатыырым. Миигин ким тутарын, олбуор ааныгар туох дьон үмүөрүспүттэрин өйдөөбөт этим. Мин аҥардас Алиманы эрэ көрөрүм. Кинини бэрт чуолкайдык көрөрүм. Кини дьүһүнэ ынырыга, сирэйэ дьуккуруйан хаан буолбут баттаҕа харбайбыт, былаһаччыйата тырыттан хаалбыт этэ. Кинини илиилэрин сиһигэр кэлэргэ эригэн дьахталлар тута сылдьаллара. Кини миэхэ кэлээри күүһэ баарынан төлө мөҥө сатыыра уонна сүрдээхтик хаһыытыыра да, мин тугу да диирин өйдүөбэт этим. Мин эмиэ киниэхэ бараары мөхсөрүм. Мин биир эрэ, киниэхэ суһаллык тиийэн охсон көмөлөһөр баҕалааҕым. Ол эрээри тиһэҕэр тиийэн биһиги холбоһуохпутугар диэри мин санаабар наара суох уһун кэм ааспыта. Уонна Лимам кэлэн моонньубар иилистэ түспүтүн эрэ кэннэ дьэ кини бүтэн хаалбыт хаахынас хаһыытын истибитим. Ийэкээ, огдооболорбут биһиги ийэ, хара сордоох огдооболорбут Биһиги күммүт умулунна, хараҥа күн бүрүүкээтэ, ийэкээ, хара күн. Кырдьык биһиги огдооболор этибит. Биһиги огдообо хотуннаах кийиит куустуһан туран бэйэ-бэйэбитин сылаас харахпыт уутунан сууйсан дьылҕабыт туһунан ытыырбыт. Ол эрээри Алиман биһикки дуоһуйуохпутугар диэри ситэри ытаспатахпыт. Сэттис күммүтүгэр холхуостаахтара өлбүттэри өссө биирдэ ахта кэлбиттэр уонна биһиэхэ эппиттэрэ: «Өлбүттэри сылы быһа да аһыйар сөп, ол да кыра. Биһиги кинилэри умнуохпут суоҕа. Ол эрээри тыыннаахтар олоруохтаахпыт. Кинилэр ситэ олорботохторун, Масилбектээх Джайнак олордуннар. Оччотооҕу биһиги Джайнактан нэдиэлэ аайы кэриэтэ сурук ыларбыт. Кинилэр кыайан-хотон кэллиннэр, оттон биһиги эһиэхэ үлэҕэ тахсарга көҥүллүүбүт. Билигин ыһыы кэмэ, сир күүппэт, сүрэххит ыарыытын кыатаныҥ» Кытаатыҥ, биһигини кытта бииргэ сылдьыҥ, ол биһиги бары өстөөхтөн иэстэһиибит буоллун. Алиманныын сүбэлэһэн баран биһиги норуоту кытта сөбүлэспиппит. Сарсыарда биһиги үлэҕэ бараары оҥосто сырыттахпытына бэрэссэдээтэлбит Усинбай икки кумааҕыны аҕалла, бу өлбүттэрин туһунан биллэриилэр. Балары үчүгэйдик хаппаргытыгар хатааҥ диэбитэ. Касым өлбүтүн туһунан биллэрии кэлбитэ хайы-үйэҕэ ый аҥара буолбут. Кини Москва анныттан кимэн кииригэ Ореховка дэриэбинэҕэ өлбүт. Ол туһунан биллэрии оҥосто сырыттахтарына, биллэрээри оҥосто сырыттахтарына Субанкул гиэнэ баттаһа кэлбит. Кини эмиэ Ельня аттыгар улахан кимэн киириигэ өлбүт. Биһиги дьоммут кырдьыгы кистээбэккэ этэллэригэр тиийбиттэр. Итини кинилэр биир күн биллэрэргэ күһэллибиттэр. Итинтэн атыны кэпсиир суох. Мин эмиэ ыга курданан баран биригэдьиирдиир аппын миинэн кэбиспитим. Өскөтүн мин санаабын түһэрэн, дьылҕабын кыраан, таныйан, ыһыктанан кэбиспитим буоллар, Алиман хайдах буолаахтыа этэй? Кини өлөрдүү муҥнанара, мин куттанар буоларым. Аһыым, курутуйуум киниэтиттэн кырата суоҕа. Мин биирдэ эрдээх уолбун сүтэрбитим. Сүтүгүм икки бүгэ, ол эрээри балаһыанньам букатын атына. Кылгастык дуу, уһуннук дуу да буоллар Субанкул биһикки үтүө улахан олоҕу олорбуппут. Барыны бары көрбүппүт, эппитинэн-хааммытынан билбиппит, ыардык да, дьоллоохтук да олорбуппут. Оҕоломмуппут, дьиэлэммиппит, бииргэ үлэлиирбит. Өскөтүн сэрии буолбатаҕа буоллар өлүөхпүтүгэр да диэри бииргэ олоруо этибит. Онтон Алиманнаах Касым туох үксү билбиттэрэй? Кинилэр олохторо иннилэригэр баара, олохторо диэн бүтүннүүтэ ыра санаа эрэ этэ. Хаамай эдэрдэригэр, күөгэйэр күннэригэр кинилэр олохторун сэрии быһа кэппитэ. Биллэн турар, күн-дьыл аастаҕын аайы Алиман сүрэҕин бааһа урдуйан иһиэ, Аан дойдуга киһи барамматах, баҕар, атын киһини булуо, онтун баҕар таптыа да этэ, оччоҕо олоҕо саҥа эриллэнэн эмиэ эргийиэ этэ. Атын саллааттар кэргэннэрэ инньэ гыммыттара, сэрии бүтүүтэ кинилэр эргэ тахсыталаабыттара. Ким табыллыбыта, ким аанньа табыллыбатаҕа, ол эрээри аҥаардам хаалбатахтара. Кинилэр билигин бары ийэлэр, киһи кэргэннэрэ. Кинилэр үксүлэрэ дьоллоохтук олороллор. Ол эрээри киһи барыта биир буолбатах. Баар буолаллар аһыйыыны, кутурҕаны дөбөҥнүк аһарааччылар, сууххайдык саҥа суолга үктэнээччилэр. Оттон сорохтор урукку олохторун умнарга күүстэрэ кыайан тиийбэккэ муҥ бөҕөнү көрөллөрө, биир сиргэ тэпсэҥнээн хаалаллара. Алиман сордонуон быатыгар эмиэ оннуга. Кини уруккутун кыайан умнубатаҕа, дьылҕата тосхойоругар бэриммэтэҕэ. Итиннэ мин эмиэ бырастыы гыныллыбат буруйдааҕым. Мөлтөөн биэрбитим. Кинини аһынарбын кыайан кыатамматаҕым. Сааһын биригээдэ саамай бастаан уу киирэр уһук хоруулары хаһа сылдьыбыта. Мин онно эмиэ баарым. Биһиги биирдэ үлэбитин эрдэ күн киириэн иннинэ бүтэрбиппит. Дьон дьиэлэригэр барбыттара. Мин сир тиэрээччилэргэ таарыйыахтааҕым. Онон Алиманы күү күүтээйэҕин диэбитим. Сир тиэрээччилэр отуулара итинтэн чугаһа. Кинилэри киэһэ аһылыктарын аһыы олороллоро. Кинилэр мин кинилэрдиин үлэбит туһунан кэпсэтэ түһэн баран, отууттан тахсан аппын миинээри туран Алиманы көрбүтүм. Кини барбатах эбит этэ. Соҕотоҕун хаалан баран оһорбо сиргэ киирэн тюльпан сибэкки үргүү сылдьара. Кини кыыс оҕоҕо дылы сибэккини таптыыра. Ээх, Алиман, Алиман, эрэйдээх-муҥнаах киһичээним сыыһа. Илиитигэр уонча улахан тюльпаннааҕа, кини быһыыта олорун дьиэтигэр илдьэр санаалааҕа. Мин кини сибэккилээҕин көрөөт тиритэн кэлбитим. Били урут хорутуллубут сир уһугар эмиэ үүт-үкчү ити курдук дьиикэй мальвалары үргээн тутан турарын өйдүү түспүтүм. Арай атына диэн кини оччоҕо кыһыл былааттааҕа, оттон сибэккилэрэ үрүҥнэрэ, Билигин кини хара былааттааҕа, сибэккилэрэ кыһыллара, атына ити этэ. Оттон ол хайдахтаах мин сүрэхпин хаарыйбытай? Алиман төбөтүн өндөтөн тула өттүн эргим-ургум көрбүтэ, онтон төбөтүн бүк түһэрэн аны кинилэри кимиэхэ биэриэхпиний, ханна гыныахпыный диэх хайалаах сибэккилэрин көҕүс түһэ одуулаан турбута. Эмискэ сүр үлүгэрдик өрө көтө түспүтэ, сиргэ умса хоруйбута, сибэккилэрин быһыта тыыппыта, Кинилэринэн сири таһыйбыта, онтон аргыый намыраан сирэйин ытыстарынан саба туттан умса түһэн, саннылара эрэ титирэстии сыппыта. Мин отуу кэтэҕэр киирбитим. Кинини аралдьыта барбатаҕым, ытыы түстүм, баҕар уоскуйуоҕа дии санаабытым. Оттон кини ойон турбута да, оһорбо сир устун айан суолугар сүүрбүтэ. Мин наһаа куттаммытым, атым үрдүгэр түһэн кинини эккирэппитим, кийиитим куотан саһархай хонуу устун хара былааттаах сүүрэн эрэрэ көрүөхпэр ынырыга сүрдээҕэ. Алиман, тохтоо, туох буоллуҥ, тохтоо, Алиман, диэн мин хаһыытыырым да кини тохтооботоҕо. Кини хаһан эрэ сиэр дьоруо барбыт айанын суолугар сүүрэн тиийбитэ, ол онно эрэ кинини сиппитим. Ийээ, эн миэхэ тугу да саҥарыма, ийээ, миэхэ тугу да этимэ наадата суох. Мин аппын хантаччы тардан тохтоппутум, кини сүүрэн кэлэн атым сиэриттэн харбаан ылбыта, атахпар сирэйин анньан туран ытаан барбыта. Мин саҥарбатаҕым. Киниэхэ тугу этиэм, туох диэм баарай? Онтон кини өрө хантайбыта, сирэйэ бүтүннүүтэ хара буор, харах уута этэ уонна сыҥсырыйан ытыы-ытыы эппитэ: «Көр эрэ ийээ, күн сырдык тык да сыдьаайар, көр, халлаан хайдаҕын, оттон истиэп хайдаҕый, бүтүннүүтэ сибэкки, оттон Касым төннүө суоҕа, оннук буолбаат, хаһан да төннүө суоҕа ээ» Суох, төннүө суоҕа, хардарбытым мин. Алиман ыардык уһуутаабыта: «Миигин бырастыы гын, ийээ» диэбитинэн кини аат харата, онно сүүрэн тиийиэхпин кини кытта бииргэ өлүөхпүн баҕарбытым. Мин кыайан тулуйбатаҕым, ытаабытым, тугу да саҥарбатаҕым. Мин муударай, инники кэскили өтө көрөр ийэ эбитим буоллар киниэхэ бигэтик этиэх тустаах этим. Эн туох буоллуҥ, кырачааным сыыһа, соҕотох эн эрэ буолбатах. Бу эн курдук төһө дьахтар огдообо хаалла, ааҕан ситиэҥ суоҕа, кытаатан тулуй. Эн истэргэр төһө да ынырыгын иһин Касыымы умун, ааспыты төнүннэрбэккин, Кэм кэлиэ, сүрэҕин сөбүлүүр киһитэ көстүөҕэ, өскөтүн бэйэҕин кыана тутумматаххына бэйэҕэр куһаҕан буолуоҕа. Түксү, кэбис, бэйэҕин муҥнаама, эн өссө эдэргин, онон олох олоруох тустааххын. Ити куруубай да буоллар, уот харахха этэр кырдьыгы сыппаан-сымнаан биэрэн эппэтэхпиттэн билигин кэмсинэбин, кэлэнэбин. Кэнники даҕаны итинник табыгастаах түгэннэр бааллара да, ити тыллар төһө да өйбүттэн арахсыбатахтарын иһин кыайан саҥа таһааран эппэтэҕим. Туох эрэ кыайтарбат, баһыйар күүс миигин саҥарбат гына хам туппута. Уонна Алиман бэйэтэ даҕаны миигин истиэн баҕарбатаҕа. Хас биирдии тыл бэйэтэ кэмнээх-кэрдиилээх буолар эбит. Кини үп-үрүҥ буолан кытарбыт тимирдии бэрт дөбөҥнүк эллэнэр тапталлар кэмнээх. Ону мүччү туттуҥ, тыл сойор, тааһырар уонна соччо судургутук арахсыбат гына дууһаҕар ыар ыарык буолан иҥэр. Итинник мин төһө эмэ сыл ааспытын кэннэ билигин эрэ этэбин. Оттон оччоҕо холкуос күннээҕи аймалҕаныгар, сүгүлээнигэр тиийбэтигэр, түгэммэтигэр тэптэрэн ити тугун, ханныгын туһунан өйүнэн аттара да барар түгэн суоҕа. Бары күүтүүҥ, бары өйүҥ-санааҥ бииргэ эрэ түмүллэрэ, түргэнник кыайыы буоллар, сотору сэрии бүттэр, онтон атыны барытын кэнники дэнэрэ. Испэр сэрии бүттэр эрэ бары барыта бэйэтин оннугар түһүө дии саныырым. Онтон онтукаҥ соччо оннук буолбатах эбит. Ахсыс Сирийээм, ити Субанкул уонна Касыым курдук дьон өллөхтөрүнэ тоҕо хайалар сууллубаттар, тоҕо күөллэр дьалкыйан тохтон хаалбаттар? Кинилэр иккиэн аҕалыы уоллуу улуу бурдук үүннэрээччилэр этилэр. Аан дойду былыр-былыргыттан итинник дьонунан тутуллан олороро. Кинилэр аан дойдуну аһаталлар, утаҕын уталыталлар, сэрии буоллаҕына кинилэр Уот аан бастаан буойун буоланнар кинини көмүскүүллэр. Өскөтүн сэрии буолбатаҕа буоллар, Суванкуллаах Касым төһөлөөх үлэни үлэлиэ, төһөлөөх дьону үлэлэрин быйаҥынан аһатыа, төһөлөөх киэҥ хонууга бурдугу ыһыа, төһөлөөх бурдугу сынньыа этилэр. Бэйэлэрэ даҕаны атыттар үлэлэриттэн толору туһанан, өссө олох төһөлөөх үөрүүтүн көрүө этилэр. Эт миэхэ сириэм, эт кырдьыгы, дьон сэриитэ суох олоруохтарын сөп дуо? Эн Талганаай, кытаанах ыйытыыны биэрдиҥ, сэрииттэн суоллара да суох буола сүппүт норуоттар бааллара, уот сиэн эстэн уонна кумаҕынан тибиллэн хаалбыт куораттар бааллара. Мин киһи суолун көрүөхпүн сүрдүк баҕара саныыр үйэлэрим үөдүйэн ааспыттара. Дьон сэриини тэрийэн бардахтарын ахсын мин кинилэргэ мэлдьи этэрим: «Тохтооҥ, хааны тоҕумаҥ» диэн. Мин билигин даҕаны хатылаан этэбин: Эй, хайалар уҥуордарыгар, муоралар улаҕаларыгар баар дьонноор, эй, аан дойду ньууругар олорор дьон, эһиэхэ туох нааданый, сир дуо? Бу баарбын мин, сир. Мин эһиэхэ барыгытыгар син биирбин, эһиги миэхэ бары тэҥҥит. Миэхэ эһиги иирээҥҥит иирсээҥҥит наадата суох. Миэхэ эһиги эйэҕит, эһиги үлэҕит наада. Эһиги сири бааһырдан биир туораахта быраҕыҥ, оччоҕо мин эһиэхэ 100 туорааҕы биэриэм. Лабаата анньыҥ, Мин чынаараны үүннэриэм, саатта олордуҥ, мин эһигини өлгөм үүнүүнэн көмүөм. Сүөһүтэ үөскэтиҥ, оччоҕо мин кинилэр сиир отторо буолуом. Дьиэтэ тутуҥ, мин эркин буолуом, үөскээн, үксээн, мин эһиэхэ талыы дьиэ буолуом. Мин муҥурум суох, мин кэмим-кээмэйим суох, мин дириҥмин уонна үрдүкпүн, мин эһиэхэ барыгытыгар бэрт дэлэйдик тиийиэм. Оттон эн Талганаай, дьон сэриитэ суох олоруохтарын сөп дуо диэн ыйытаҕын. Ол миигиттэн буолбатах, эһигиттэн, дьонтон тутулуктаах, эһиги өйгүтүттэн баҕаҕытыттан. Санаан көрдөххө төрүөбүт сирим, эн саамай бастыҥ үлэһиттэргин, саамай бастыҥ маастардаргын сэрии өлөрөр-өһөрөр ээ. Мин ону кытта төрүт сөбүлэспэппин, олоҕум устатын тухары сөбүлээбэппин. Оттон эн Талганаай, миигин сэрииттэн муҥнаммат дии саныыгын дуо? Суох, мин олус сору-муҥу көрөбүн. Мин бааһынай имэрийэр-томоруйар илиитин ураты суохтуубун. Бэйэм оҕолорбун, бурдук үүннэрээччилэри аһыйан мэлдьи ытыыбын-соҥуубун. Мин Субанкулу, Касымы, Джайнагы уонна сэриигэ өлбүт саллааттары барыларын суохтуубун. Мин кырсым тиэриллибэккэ сыттаҕына, бурдук үүнэн-үүнэн баран быһыллыбакка турдаҕына, бурдук сынньыллыбакка сыттаҕына этэбин: «Эһиги мин хорутааччыларым ханнаҕытый? Эһиги мин бурдук ыһааччыларым ханнаҕытый? Туруҥ оҕолорум миэннэрэ, бурдук үүннэрээччилэр, кэлиҥ, көмөлөһүҥ миэхэ, мин тууйуллан тумнастан өлөрбөр тиийдим». Өскөтүн онно Субанкул баһымньылаах кэллин, Касым комбайн аҕаллын, Джайнак бэйэтин бричкатынан тигинээн кэллин. Кинилэр кэлбэттэр. Баһыыба эйиэхэ сирэм итинтигэр, ол аата эн эмиэ мин курдук кинилэри ахтаҕын суохтуугун, мин эмиэ курдук кинилэри аһыйан ытыыгын. Махтал эйиэхэ сириэм. Тохсус. Сэрии үһүс-төрдүс сыллара үөрдэллэрэ даҕаны, курутуталлара даҕаны өстөөҕү хардыыттан хардыынан үүрэн иһэллэрэ, дууһабыт өрөгөйдүүрэ. Ол эрээри күн ахсын олохпут ыараатар ыараан иһэрэ. Күһүнүн өссө син даҕаны этэ. Хадьымалтан куолас бурдугу ичигэстиирбит, оҕуруоттартан хаалбыт хортуоппуйу хасыһан буларбыт, оттон кыһын ортотуттан хоргуйан барарбыт. Ордук сааһын уонна сайыҥҥы куйаас уһун күннэргэ олус ыара. Сорохтор аҥардас бытанан эҥин Отунаан, үүтүнэн, үрүҥүрдэ түспүт уунан сиҥэнэн уһун күннэри мүччү түһэллэрэ. Алиман биһикки иккиэн үлэлиирбит, онообутугар оҕолор соһуллубат этилэр. Ол эрээри кинилэр бааллара, соһуллаллара буоллар ордук буолуо этэ. Атыттар Үгүс оҕолоох дьон уй курдук истээх, малайа испит сирэйдээх оҕолоро саҥата суох килиэп көрдөөн, илиигин кэтииллэрэ ыара, ынырыга сүрдээҕэ. Өскөтүн миэхэ эн эмиэ фроҥҥа бар, онно өл, оччоҕо сэрии бүтүө, оҕолор тыыннаах ордуохтара дииллэрэ буоллар, мин саараҥнаабакка эрэ барыам этэ. Кинилэр ааспыт туорбут харахтарын көрбөт туһугар. Биирдэ ити санаабын Алимаҥҥа быктарбыппар кини миигин көрөн баран эппитэ: Мин эмиэ инньэ гыныам этэ. Саамай ынырыга оҕолор тоҕо хоргуйуохтаахтарын өйдүөбэттэрэ буолар. Улахан дьон бэйэлэрин сааратыналлар, санааларын бөҕөргөтөллөр, бу алдьархай туохтан тахсарын өйдүүллэр, бу хаһан эмэ бүтүө диэн билэллэр. Оттон оҕолор өйдүөбэттэр. Аҕалара эргийэн кэлиэхтэригэр диэри биһиги кинилэргэ килиэп булан сиэтиэхтээхпит. Эн биһиэхэ ийээ, ол эрэ хаалла. Эн биһиэхэ. Онтон суох олорор дьо да көдьүүһэ суох. Барыны барытын сэрии эрэ бас билэрэ. Олоҕу, үлэни, буоланы, бэл диэтэр оҕо хааһытын сыыһын барыта биир туорааҕар тиийэ сэрии хаһан да туолбат маҕалайыгар суккуллара. Ол эрээри сэриигэ тугу да биэриэхтэрин, бэрсиэхтэрин баҕарбаттар эмиэ бааллара. Тоҕо ону кистэниллиэй, оннук дьон бааллара. Олор биһиги кырбаспыт сыыһыттан эмиэ быһаҕалаһаллара. Мин биирдэ мунан хаалбытым. Ити 43 сыллаахха этэ, бадаҕа кыһын ортотугар ээ суох кыһын бүтүүтүн саҕана этэ. Истиэпкэ харалдьыктар тахсан харааран сыталлара, ол эрээри түүн түннүк өссө да мууһура тоҥоро. Ким билиэ баарай, түүнүн хас чааска эбитэ буолла, утуйбуппут быданнаабыта, эмискэ ким эрэ түннүгү тоҥсуйбута. Тааһа алдьанара буолуо дии санаабытым. «Талганаай, биригэдьиир, тур, уһугун!» таһыттан ким эрэ хаһыытыыра. Мин да, Лиман да иккиэн куттаммыппыт, ороммутуттан ойуталаан Турбуппут. Ийээ, сибигинэйбитэ Алиман хараҥаҕа туох эрэ дьикти тахсыа диэбиттии сүрдээхтик аймаһыйан. Эй, дьэ сор диэтэҕиҥ хаһан да ааспат эрэл муҥа. Мин куттаммытым уонна үдүкү-бадыкы үөрүүттэн сүрэҕим тэппэт буолбута. Хайа баҕар дьоммутуттан ким эрэ эргийбитэ буолаарай, түннүк тааһыгар сыста түспүтүм. Ким кэллиҥ? Эн кимҥиний? Тахса оҕус Талганай суһаллык аттарбытын иппиттэр. Таһыттан ким эрэ хардарбыта. Алиман лаампаны уматыар диэри мин саппыкыбын анньынан чапааммын кэтэн таһырдьа ыстаммытым. Көньүүһүнэҕэ сырсан тиийбиппит хайы-үйэҕэ онно дьон уонна председатель кэлбит этилэр. Уоруйахтар үс аппытын иппит этилэр. Олору кытта биһиги сиэр дьоруобутун кытта мин кинини холкуоска биэрбитим. Ити биһиги биригээдэбит бастыҥ аттара этилэр. Биһиги кинилэри хорутууга бэлэмниирбит. Куонньук этиитинэн кини аттарга түүн үөһүнээҕи аһылыктарын биэрээри от угар сиргэ от аҕала барбыт, кэлбити көньүүһүнэтэ хараҥа, банаара умуллан хаалбыт үһү. Кини тыал умуруордаҕа диэн соччо тиэтэйбэккэ банаарын уматан көрбүтэ бэтэрээ уһукка үс ата суох үһү. Оччотооҕуга колхуос үс көлүүр атын сүтэрэрэ билигин уон тракторы сүтэрэригэр тэҥэ. Оттон эргитэ санаан көрдөххө, фроҥҥа хас биирдии саллааттан биир быһыы килиэби былдьаабыт кэриэтэ этэ. Биһиги аттары ыҥыырдаан, сорохторо саа ылан, сонно бары эккирэппиппит. Өскөтүн сиппиппит буоллар, аһыныа суох этибит. Чиэһинэй тылым, аһыныа суох этибит. Айыыл таһыгар тахсан биһиги хастыы да киһилээх бөлөхтөргө арахсан аҥы-аҥы барыталаабыппыт. Мин Ахсым сүр аллаах боруода атыыры миинэн иһэрим, сүүрээри муҥнуура. Тэһииним мөлтөтөн биэрбитим, мин айан суолуттан туораан хайалар диэки ыстаннарбыппын өйдүүбүн. Кэннибиттэн биһи икки киһибит иһэллэрэ. Эмискэ эргиллэн көрбүтүм дьонум суохтара. Кинилэр туораан хаалбыттара дуу, мин халыйбытым эбитэ дуу. Алҕаһаатахха да киһи муодаргыа суоҕа. Ый сырдатара да албын ыйдаҥа этэ. Сүүрбэччэ хаамыы таһыгар хабыс-ха хараҥата. Ол кэмҥэ мин ити туһунан санаабатым. Уоруйахтары эрэ ситтэрбин диирим. Наһаа абараммын уонна кыһыйаммын атым ханна илдьэрин өйдүөбэтим. Кини соһуччу хорус гына түспүтүгэр көрбүтүм, иннибэр дириҥ аппа сытара. Айаһын хайа анныгар тиийбит этим. Ый хайа хараҥа арҕастарын үрдүнэн өлбөөдүйэ үөмэрэ сулустар тумантан түүнүгүрэн көстөллөрө. Тула хараҥата, алларанан сиккиэр тыал үрэрэ, хаппыт эрбэһиннэри хамнатара, сытыы баҕайытык иһиирэрэ, буортан оҥоһуллубут былыргы киһи уҥуоҕун алдьаммытыгар мэкчиргэлэр хаһыытаһаллара. Мин аппын мииммитинэн аппаҕа киирбитим, туох да иһиллибэт, арай саһылы үргүттүм. Кини хомустан ойон тахсан ый сырдыгыттан күөх өҥнөнөн субурус гынна, онтон атын тулабар туох да көстүбэт. Мин айыылбар төннүбүтүм. Аппа хааһынан айаннаан иһэн Джиншилкул Биһиги айылбытыгар оннук киһи баара. Саһара толоон хайа эрэ өттүгэр олохтоох, эмиэ бэйэтин курдук икки эрискэлиин армияттан күрээн кэлэн хайаҕа саһа сылдьаллар үһү диэн сураҕы истибиппин өйдүү биэрдим. Ити сураҕы мин соччо итэҕэйбэт этим. Киһи барыта өлөр кутталга сырыттаҕына хайдах саһар куотар киһи баар буолуой диэн санаан сатаан санаабат этим. Ким эрэ баран кыргыһыахтаах, өлүөхтээх, оттон ким эрэ кини кэннигэр саһан олоруохтаах үһү дуо? Суох, ама, ким эмэ итинник саакка-суукка киирэ дуу дии саныырым. Эмискэ ол санаабын саарбаҕалаабытым. Айыылга биһи бэйэ-бэйэбитин биэс тарбахпыт курдук билсэбит. Аттары уоруохха айылаах киһи суохха дылыта. Ат иннэ буолбатах, саҕаҕар анньан кистиэҥ суоҕа. Туома үс аты биирдэ, Ол аата уоруйахтар хантан эрэ атын сиртэн кэлбиттэр, бука билигин бөрө курдук хайаларынан стебинэн суллуруйан эрдэхтэрэ. Дженшенкул кырдьык күрээн сылдьар буоллаҕына киниттэн таҕыстаҕа дии санаабытым мин. Ол эрээри итиннэ соччо эрэммэт этим, туох да диэ, туттарбатах уоруйах буолбатах, кинини ким даҕаны көрбөтөх. Үс ат, икки тиэрэрдээх булукка көлүнэр көлө. Ити сүтүкпүтүн биһиги син холбоммуппут, соноҕостору айааһаабыппыт. Булуукка түөрт соноҕоһу көлүйбүппүт. Төһө да аһыммытыҥ иһин тугу да гыммаккын. Дьэ ити кэмҥэ ыһыыбыт ыган кэллэ, онон уоруйахтары булуохтааҕар таҥараны да умнар үлүскэн буолла. Ити мин олохпор арааһа саамай ыар саас этэ. Норуоту тугу диэҥий, норуот буруйа суох. Дьон үлэлиэхтэрин баҕараллара, Кыһана сатыыллара да аччык искэ төһөлөөҕү тоҕо көтүөҥүй, урут биир күн үлэлииргин билигин нэдиэлэ устата муҥнанарыҥ. Үлэ кыаттарбата, ыһыы тардыллара, онно эбии өссө алдьархай колхуоска сиэмэ суоҕа. Сүһүөхтэртэн биир туорааҕар тиийэ илбийэн, кыһыйан ыламмыт бэрт кыл мүччү тиэрпиппит, биригээдэбит былаанын син толорбуппут. Мин ити күннэргэ биһиги олохпут туһунан бэрт ыар санааҕа ылларбытым. Үлэбит күнүгэр биһиги тугу да ылбат этибит, урукку саппааспытын барытын сиэбиппит, аны хайдах буолабыт? Тарҕаһан аан дойду устун кэриимнии барабыт дуо? Суох итинник табыллыбат. Дьэ мантан инньэ хайдах буолабыт? Чэ, үчүгэй, күһүҥҥэ тиийиэхпит, кыһыны муҥнаан туорахпыт. Хайа онтон сааһын кэлиэ дии, эмиэ аас-туор, иэҕэҥнэс буолбут дьону үлэлэтэргэ күһэллиэҥ дии. Үлэлээбэт эмиэ сатаммат. Мин түүнүн да утуйбакка эҥинник эргитэ-урбата санаабытым, онтон маннык өй киирбитэ. Оһорбо сири тиэрэн, биһиэхэ оннук сир туора соҕус баара, онно бурдук ыһан, үүнүүтүн бэйэ иккэрдигэр үллэстэргэ. Председателбит кытта сүбэлэһэн баран Председателбин кытта сүбэлэһэн баран оройуоҥҥа тиийэн былааммытын толордубут, аны бэйэбит күүспүтүнэн былааны таһынан норуоту өйүүргэ анаан бэйэбитигэр үлэ күнүгэр үллэстэргэ ыһаары гынабыт диэн быһааран биэрбитим. Остуолга олорооччулартан ким эрэ «Эн колхуос сталинскай устаабын кэһэҕин» диэн тыл бырахпыта. Мин тулуйбатаҕым. «Үөдэҥҥэ түстүн ол устаабыҥ, биһиги аччык буоллахпытына эһигини ким аһатыай?» «Оттон эн?» диэбитэ. Макар тамыйахтарын үүрэн тиэрдибэт сирин билэҕиэн? Билэбин. Онтон олохпут чэпчиир буоллаҕына ыытыҥ. Ол эрээри фроҥҥа баар саллааттарга ким бурдук ыһыахтааҕын бастаан толкуйдаан көрүҥ. Айдаан буолбута. Райкомҥа тиийбиппит уопсайынан көҥүллээбиттэрэ уонна эн сирэй эппиэккэр диэбиттэрэ. Дьыала эппиэтинэһигэр буолбатаҕа, сиэмэтигэр этэ. Колхуоска төрүт Туораах да ордубатаҕа, барыта ыһыллыбыта. Толкуйдуу түһэн баран мин биригээдэм дьонун барытын оччугуйуттан оҕонньоругар тиийэ муспутум. Ол мунньах да буолбатаҕа, дьиэ кэргэн иһигэр сүбэлэһии курдуга. Биһиги хайдах буоларбытын сүбэлэһэн көрүөҕүҥ диэбитим мин. Ити ыспыт бурдукпутугар эрэнэрбит туһата суох, бэйэҕит билэҕит ити бурдук бүтүннүүтэ фроҥҥа барар, ордуга сиэмэҕэ хаалар. Өскөтүн биһиги сиэмэ буллахпытына, Кырдьаҕастарга, элбэх оҕолоохторго уонна тулаайахтарга көмөлөһөргө кыратык бурдук ыһар кыахтаахпыт. Миигин итэҕэйэр буоллаххытына, эппиэтинэһи мин бэйэбэр ылынабын. Дьыала билигин биһиги хас биирдиибит мөһөөччүктэрбит, сөһүөхтэрбит түгэҕэр өссө да хаһаана сылдьар сиэмэтин кыһыл көмүс туорааҕын ыһыыга биэрэргит буоллар, биэрэригэр буолар. Миэхэ кыыһырымаҥ, Баҕардар айахпытыттан да хостоон биэриэх, баҕардар хоргуйуох даҕаны, хайдах эмэ гынан үүтүнэн үссэнэн бурдук быһыытыгар диэри тиийиэхпит, оччоҕо биирдии туораахпыт өлгөм үгүс туораах буолан эргийиэ. Кытаатыҥ, хаан урууларым, сымыһаххытын быһа ытырыҥ, бэйэҕит оҕолоргут туһугар итинник хорсун быһыыта сорунуҥ, кэлин кэмсиниэххит суоҕа, итэҕэйиҥ, мин ийэлии тылбын. Бурдугу ыһар кэм ааһа илигинэ миэхэ көмөлөһүҥ. Мунньахха миигин бары өйүүргэ дылы этилэр, оттон дьыалатыгар тиийэн олус кытааппыта. Быһата, ынырыга. Элбэх оҕолоох ийэлэр олбуордарыттан сырсан тахсан аан дойдуга баары барытын, сэриини, ыар олохторун, оҕолорун, холкуоһу миигин кыраан таныйан бараллар миэхэ ордук ынырыга. Ол эрээри дьон сүрэхтэриттэн ойо тардан төһө кыайалларынан ким боппууданы, ким биир ытыһы биэрэллэрэ. Мин дьон бэстилиэнэйдэрин биэрэллэрин билэрим, ол да буоллар син биир ыларым, барытын хомуйарым, биирдии ытыс да буоллар, куулга кутан иһэрим. Дьэ ол курдук олбуордары барыларын кэрийэн үҥэрим-сүктэрим, көрдөһөрүм, этиһэрим, илиилэриттэн мүччү охсон ыларым. Ол онно күһүнүн дьон миэхэ махтаныахтара, күһүнүн биир ытыс бурдук буут буолан эргиллиэ диир санаа эрэ миигин саататара, аралдьытара. Мин онно бэйэм ыалбын Айшаны кытта быһыыламмыппын хаһан даҕаны умнуом суоҕа. Кини ыарытыган, Эрдэ огдообо хаалбыта, кини эрэ Жаманбай өссө сэрии иннинэ өлбүтэ, ыарытыган бэйэтэ суоч соҕотох уолунаан Бекташтыын аҥардам хаалбыта. Ыарыппатаҕына колхуоһугар бэйэтин оҕуруотугар үлэлиирэ, ынах туомнааҕа, ол онтунан аһыыра, оҕотун улаатыннарара. Бекташ оччоҕо хайы-үйэ үлэһит буолбута, бэрт үтүө оҕо буола улааппыта. Ол күн кини бричкатыттан бричкатынан Биһиги олбуордары кэрийбиппит. Кини олбуорун таһыгар кэлбиппитигэр мин ыйыппытым: «Бекташ, эһиэхэ дьиэҕитигэр туох эмэ баар дуо?» «Кыра соҕус баар», уһаарбалаан баран уолчаан хардарбыт, оһох кэннигэр матаҕа сыыһыгар. «Чэ бар, оччоҕо таһаар» диэбитим мин. «Кэбис Талгынаай, эдьиий, бэйэҥ киир», көрдөспүтэ кини. Айша ити күннэргэ аһааҕырара. Кини сиһин түү былаатынан эринэн боолдьоххо олороро. Айша, дьон бары биэрэллэр, аны эйигиттэн ыла кэллим диэбитим мин. Баарбыт-суохпут ол онно турар, кини матаҕаны ыйан көрдөрбүтэ. Төһө баарынан, көр оҥостон, биэр... көр оҥостон биэрбэккин, сиэмэ гынарга биэрэҕин. Бааһына бэлэм, ыһа охсоору күүтэр, сааратыма, Айша, диэтэппитим мин. Кини сымыһаҕын быһа ытыран баран саҥата суох төбөтүн төҥкөппүтэ. Оо, дьыкыраммыт кыһалҕа дьону туохха тиэрпэтий? Айша, санаан көр, уонча, 15 хонукка эрэ ууга-хаарга былаан албыннаныаҥ. Ол эрээри кэлэр кыһын туһунан эһиилги саас туһунан санаан көр. Уолуҥ туһугар көрдөһөбүн, Айша. Кини таһырдьа бричкаҕа күүтэн турар. Кини төбөтүн өндөтөн миигиттэн ааттаһардыы көрдөһөрдүү көрбүтэ. Өскөтүн баара эбитэ буоллар, хараһыйыа этэ дии саныыгын дуо? Эн билэҕин ээ, Талганаай, ыалыҥ буолбаппыан, мин. Мин кини көрдөһүүтүн тулуйуо суох курдук буолбутум, ол эрээри сонно тута аһынарбын кэрилгибитим. Мин билигин эн ыалыҥ буолбатахпын, биригэдьиирбин, быһа бааччы эппитим мин. Норуот аатынан бу бурдуккун ылабын, туран матаҕатын харбаан ылбытым. Айша киэр хайыспыта. Матаҕаҕа 7 киилэ кэриҥэ сэлиэһинэй баара, мин барытын илдьиэхпин баҕаран баран санаам буолбатаҕа. Инньэ гынан бурдук аҥарын иччилэх ыаҕаска куппутум уонна киниэхэ эппитим: «Көр, Айша, бу аҥарын эрэ ыллым, хоргутума». Кини эргиллэ биэрбитэ иэдэстэринэн сэҥийэтигэр сүүрэн түһэн эрэ харахтарын уутун көрбүтүм, мин төрүт иэдэйбитим. Дьиэттэн сүүрүүнэн таһырдьастабыт. Оо, Окси, мин ити матаҕаны тоҕо оннугар уурбатаҕым буолуой, хомуйбут бурдугум туох буолуоҕун хантан билиэм баарай. Бурдугум икки улахан куул буолбута. Биһиги ону сиидэлээн, көтүтэн, сыыс оттон ыраастаабыппыт, биирдии туорааҕынан талбыппыт. Мин бэйэм бааһынаҕа тиэйэн илдьэн кэбиспитим. Ол күн тохтотуо да эбиппин, сирбит хорутуллан бүтэрэ бэрт кыра хаалбыт этэ. Оттон мин ыһа охсоору тулуйбат этим, халаан, халлаан сырдыырын кытта илиибинэн ыһыахтааҕым, сиэмэлиин, сирдиин барытын санаабытым курдуга барыта бэлэмэ. Киэһэ үлэбиттэн дьиэбэр кэлбитим да, туохтан эрэ дууһам аймаһыйбыта, туруох-олоруох сири булбатаҕым. Мин күнүһүн Бекташка уонна биир уолчааҥҥа баранаалары бааһынаҕа тиэйэн илдьэн кэбиһэргэ соруйбутум. Тугу да диэ, оҕо аата оҕо, Мин сорудахпын толорбуттарыгар соччо эрэммэт этим, онон Алимаҥҥа эппитим: «Бэйи мин оҕолорго бара сылдьыым эрэ». Аппын миинэн били бааһынабар тиэтэйбитим. Айыыл таһыттан сиэллэрэн барбытым борук-сорук хойдон хайыы-саах хараҥаран испитэ. Тиийэн көрбүтүм бааһынаҕа оҕустарым булгутуллубакка тураллара, аттыларыгар ким да суоҕа. Көлөлөр баччааҥҥа диэри булгутуллубакка, моонньуларын бурҕалдьыга быһа баттатан туралларыттан оҕус сиэтээччи уолга наһаа абарбытым, Бэйикэй уолчаан, дьэ, көрдөөбүккүн биэриэм дии саныыбын. Мин кинини көрдүү бардым, көрө түспүтүм били баранаалаах сыарҕа кырыытынан түһэн сытар. Манна эмиэ ким да суох. «Ээй, оҕолоор, ханнаҕытый, кэлиҥ!» ыҥырбытым мин. Ким даҕаны хардарбат, тула тыынар тыыннаах биллибэт. Бэйи бу туох буоллулар? Хайа үөдэҥҥэ түстүлэр. Мин дьаахханан бардым. Отууга ойутан тиийэн ыстанан түспүтүм. Испиискэ уматан сырдатынным, оҕолорум отууга кэлгиллэн сыталлар. Хааннаныахтарыгар диэри кырбаммыттар, таҥастара тырыттыбыт, айахтарыгар туох эрэ тэрэпиискэ симиллибит, Бикташ айаҕыттан били тэрэпиискэни сулбу тардан ылбытым. «Хайа сиэмэбит? Ханнаный сиэмэбит?» диэн уларыйан хаалбыт куолаһынан хаһыырдым мин. Былдьаатылар, дэлби кырбаатылар, хаахынаата кини уонна уоруйахтар барбыт сирдэрин диэки төбөтүн кэҕис гыннарда. Итинтэн антах туох буолбутун өйдөөбөппүн. Ити түүҥҥэ курдук мин үйэм тухары аты сүүрпэтэҕим. Ол түүн диэн, Көмүллэр ииним хараҥатыттан да кыһаллыа суох этим. Дьиэбин уоттаабыттара, халаабыттара дуу буоллар тугу да этиэ суох этим. Өскөтүн күһүнүн куумнаттан 10 куул бурдугу уорбуттара буоллар тулуйуом этэ. Кутуйах эмиэ хоро таһар. Оттон бу сиэмэһин, бу биһиги эһиилги бурдукпут иһин мин бэйэм эт илиибинэн өлөртүөм этэ. Уоруйахтары адьас таба эккирэтэн мин кинилэри сотору көрбүтүм, аттарын туйахтарын анныттан кыым саҕылларын көрбүтүм, кууллаах бурдуктары иннилэригэр ыҥыырдарыгар ууран иһэллэрэ, хайа диэки куоталлара. Кинилэри көрөөт мин хаһыытаан көрдөһөн барбытым: «Кууллары хаалларыҥ, ити сиэмэбит, хаалларыҥ, ити сиэмэбит, ыһар сиэмэбит!» Кинилэр эргиллибэттэрэ. Икки ардыбыт түргэнник чугаһаан испитэ, онно биир ойоҕолоон иһэр киһи дьоруо аттааҕын көрбүтүм. Ол аты мин тута билбитим. Сиэр дьоруону хайдах билбэт буолуомуй, кэлин атахтара чулкулаахтарыттан билбитим. Сонно мин хаһытаабытым: «Тохтоо, мин эйигин билэбин, Дженшенгулгун, эн Дженшенкулгун, эн аны миигиттэн куотуоҥ суоҕа, тохтоо!» Кини кырдьык Дженшенкул эбит этэ, дьонуттан арахсан атын миэхэ утары эргиппитэ, хараҥаҕа уот күлүм гыммыта. Туох эрэ дэлби барбыта, аппыттан охтон иһэн ити саа тыаһаабытын өйдүөбүтүм. Бастаан атын бүдүрүйдэ дии санаабытым. Өйдөнөн кэлээт мин сиспин хамсаттарбат бүтэйдии нүөлүйэр ыарыыны билбитим. Төбөбүттэн хаан тахсан бөлүөҕэ кэтэҕим диэки сыраанныы сынньылыйа сүүрэрэ, аттыбар өлөөрү сытар атым хардыргыыра, тураары гыннардыы атаҕынан тэбиэлэнэрэ, онтон өлөр тиһэх тыыныыта түөһүттэн хаччыгыныы төлө көппүтэ, төбөтө сиргэ бил гына түспүтэ, ат ах баран хаалбыта, тулам барыта уу чуумпу буолбута. Мин турарга соруммакка хам бааччыһыппытым. Билигин миэхэ туох барыта синэ биирэ, тыыннаах даҕаны буолан диэн хайдах гынан бэйэбэр тиийинэбин дии саныырым. Чугас быһытта турар эмпэрэ баара буоллар сыылан тиийэн төбөм оройунан түһүө этим. Аны дьон сирэйдэрин хайдах таба көрүөмүй дии саныырым. Итиннэ мин халлааҥҥа соломо тиэйээччи суолун көрбүтүм. Халлаан сиигин өлбөөркөй туманнаах үрэҕэ миэхэ Айша иэдэстэринэн сүүрэр хараҕын болоорхой уутун санаппыта. Онно мин бастаан тобуктаабытым, онтон атахпар турбутум, тэмтэрийтэлээбитим, эмиэ охтубутум уонна аһыыбыттан-абабыттан ытыы-ытыы кыраан хаһыы үөгүү түһэрбитим. Дженшенкул, эн сэриигэ өлбүттэр хааннарын бүрүн, Дженшенкул сэриигэ өлөрүллүбүттэр кыраатахтара буоллун, Дженшенкул эйигин оҕолор кыраатахтара буоллун. Мин күүһүм эстиэ диэри ытыы-ытыы хаһыытаабытым. Мин өр сыппытым, онтон ким эрэ атаҕын тыаһа иһиллибитэ, ким эрэ миигин ыҥырбыта: «Талганаа эдьиий, эн ханнаҕыный, Талганаа эдьиий?» Бектааһы куолаһыттан билэн хардарбытым, Бекташ сүүрэн кэлбитэ, дэлби аҕылаабыт этэ, тобуктуу түспүтэ, төбөбүн өндөппүтэ. «Талганаа эдьиий, хайа бу туох буоллум, бааһырбыккын дуу?» «Суох, дэлби түстүм». Мин кинини уоскуппутум, хата, ити аппын ытан өлөрдүлэр. Чэ, ол соччо алдьархай буолбата, биһиги билигин эйиэхэ көмөлөһүөхпүт, Бекташ үөрбүтэ уонна эбэн эппитэ: «Этэ хаалыа суоҕа, дьоммутугар үллэрэн биэриэхпит. Оҕолор миигин дьиэбэр Бричкаҕа тиэйэн аҕалбыттара, сиһим үтүөрэн биэрбэтэҕэ, үс хонук кэриҥэ тэллэххэ суорҕаҥҥа сыппытым. Билигин даҕаны дьарҕаран хаалан халлаан былыттаннаҕына, тыал-куус буоллаҕына ыалдьар. Ити күннэргэ миигин көрсүһэ, доруобуйам туһунан ыйыталаһа элбэх дьон кэлэ сылдьыбыттара. Дьэ, ол иһин дьоммор баһыыба, кинилэртэн хайалара даҕаны миигин сэмэлээбэтэҕэ, туох да тахсыбатаҕын курдук миэхэ тугу даҕаны ахтыбатахтара. Ол иһин кинилэргэ оннооҕор улахан баһыыба. Дьон онто да суох миэхэ ыараханын сэрэйэллэрэ эбитэ буолуо. Билигин хара көлөһүммүт таах хаалбытын, бэлэмнээбит сирбит ыһыллыбатаҕын, били аас-туор оҕолортон быһаҕалаһан ылбыт туораах бурдукпун сидьиҥ бандьыыттар былдьаабыттарын санаатахпына дууһабын аһыы-кутуу хаарыйарыттан хараҕым хараҥаран кэлэр. Оннук Талганаай, эн эрэ буолбатах, бэл диэтэр мин, сир, ол ыарыыны билбитим. Ол ыһыллыбатах бааһына, аһаҕас баас курдук үс сайыны быһа нүөлүйэн тахсыбыта. Ыарыыта өргө диэри намыраабатаҕа. Сирдэр ыһыллыбакка хаалаллара, ол миэхэ саамай ынырык бааһынан буолаллара Талганай. Бу сэрииттэн сылтаан төһөлөөх үгүс сир ыһыллыбакка хаалла. Ким сэриини саҕалааччы, ол мин саамай өлөр өстөөҕүм. Эн саамай сөпкө этэҕин, Сирийэ, мин уолум Масилбек ол туһунан суруйбута буолбаат? Эн өйдүүгүн, ийэ сириэм, Масилбек суругун? Өйдүүбүн, Талганай. Ээ, эн биһикки өйдүүбүт, бүгүн өлбүттэр ахтар күн, ийэ сириэм. Бүгүн биһиги барытын хатылаан ахтыахпыт. Ахтыахпыт, Талганаай, Масилбек эн эрэ уолуҥ буолбатах эбээт, миэнэ эмиэ уолум. Сир уола, кини суругун миэхэ хатылаан кэпсээ эрэ Талганаай. 11 Дьон мин турукпун билсиһэ кэллэхтэринэ ити түбэлтэ туһунан миигин аһынан ахтыбаттар, онон үксүн ол-бу сонуннар, үлэ-хамнас, күн-дьыл тустарынан кэпсээн тахсаллар дии саныырым, ол эрээри онно өссө биир төрүөттээх эбит этилэр, ону мин кэнники сэрэйбитим. Кинилэр миигин туох күүтэрин билэллэрэ, хайдах эрэ Хайдах эрэ биирдэ биһиэхэ Айша киирэ сылдьыбыта, миэхэ биир чааскы сүөгэй аҕалбыт этэ. Кини биһиги боруокпутун атыллаан киирбитигэр мин наһаа кыбыстыбытым. Тугу да этиэхпин билбэккэ саҥата суох ороммор хохоллон олорбутум, оттон кини миэхэ эппитэ: «Эн, Талганаай, ити ааспыт туһунан санаама даҕаны. Мин мөлтөөн биэрбиппин бырастыы гын, мин санаабар туппаппын. Эн тускар наада буоллаҕына олохпун тыыммын да биэриэм. Мин Биктааһым билигин Биһи икки ыалга баар-суох киһибит, харабыт. Кини Талганаай эйигин миигиннээҕэр ордук таптыыр. Мин ол онтон үөрэбин. Ол аата кини ону-маны өйдүүр киһи буола улаатыа. Мин баһыыба ити тылгар Айша диэбитим. Нөҥүө сарсыардатыгар арыый буоламмын таһырдьа ыырбар ону-маны көрө-истэ тахсыбытым. Бэрт түргэнник сылайан хааламмын түннүгүм анныгар күн сыламар олорбутум. Алиман эмиэ дьиэтигэр баара, кини таһырдьа таҥас сууйара. Мин кинини үлэҕэр таҕыс диэбиппэр кини биир күн дьиэ, дьиэҕэр олорон ийэҕэр доҕор буол диэн председатель бэйэтин эппитэ диэн хардарбыта. Ол саас аарыма кырдьаҕас яблоня кинини өссө Суванкул бэйэтэ олордубута. Хатылаан Сиилэтин сиппит, эдэригэр түспүт курдук туох да наһаа хойутук сибэккилэммитэ. Сааттар сибэккилэнэр кэмнэригэр салгын ураты ырааһыран, сир-дойду бэрт ыраахха диэри көстөр буолааччы. Мин ол курдук тулабын бэркэ үөрэ-көтө көрө олордохпуна биһиги почтальон оҕонньорбут Тимирчаал тиийэн кэлбитэ. «Дорообо» диир кини Долганай, хайдах олороҕут? Оттон бэйэтэ урукку куолутунан оҕустахха хайдах эрэ олус тиэтэйэрэ, бэйэтин олус табыллыбатахтык туттара, сүрдүк хахсайа өтөллөрө сөтөл киирдэ диэн муҥатыйара. Ааспыт нэдиэлэҕэ тымныйбытым муҥ бөҕөнү көрдүм диирэ. Онтон хайдах эрэ тылга даҕатар курдук эппитэ. Бадаҕа эйиэхэ ханна ханнык эрэ сурук баар уонна суумкатыттан сурук ойутан таһаарбыта. Эн тоҕо тута эппэтиҥ, кимтэн кэлбитий? Масилбектэн быһыылаах, ботугураабыта кини. Бастаан мин үөрүүбүттэн ити сурук куолутунан үс муннуктаах буолбакка бэчээтинэй буукубанан суруллубут халыҥ үрүҥ кумааҕы кэмпиэрдээҕин аахайбатаҕым. Ити кэмҥэ биһиги ыалбыт баттыгынан сылдьар фронтовик Бектурсуун тиийэн кэлбитэ. Кини бааһырбыт атаҕа бэргээтэҕэ дии санаабытым, бэрт арыычча сыһыллан кэлбитэ. Кини биһиэхэ кэпсэтэ олоро түһэ ардыгар кэлэрэ. Бектурсуун дорооболоспута, кэмбиэри ылбыта, Масилбектэн эбит диэбитэ. Хайа бу илииҥ тоҕо титирэстээтэ? Бэйэ бу эн баттыккар өйөнөн турума, олор, хата ыл, аах, көрдөспүтүм мин. Кини атаҕа өҕүллүбэт көнтөс этэ, онон бэрт эрэйинэн болдьоххо олорбута. Титирэстэс тарбахтарынан кэмбиэри аһан ааҕар барбыта оо ээ оҕоччуум сыыһа мин маҥнайгы тылларыттан барытын өйдөөбүтүм өйдүүбүөн ийээ диэн кини суруйбут этэ кэм ааһыа миигин сөпкө гыммыт эбит диэн эн өйдүөҥ эккэр-хааҥҥар иҥэрэ ылыныаҥ мин уолум чиэһинэйдик гыммыт эбит диэн эн булгуччу этиэҥ ол эрээри эн өйдөөтөргүн даҕаны бу сырдык кэрэ аан дойдуттан уолуом Хайдах итинник судургутук баран хааллыҥ, тоҕо мин эйигин төрөппүппүнүй, тоҕо улаатыннарбыппыный диэн миэхэ эппэтэх тылларыҥ сүрэҕиҥ дириҥ киэлитигэр сөҥөн хаалыахтара. Оннук ийээ, эн ийэҕиҥ, онон миигиттэн ыйытар бырааптааххын, ол эрээри эн ыйытыыларгар кэнники история эппиэттиэҕэ. Оттон билигин мин биһиги бу сэриини көрдөһөн ылбатахпыт, кинини биһиги тэрийбэтэхпит, бу биһиги барыбыт, бар дьон сүҥкэн улахан алдьархайдара диэн эрэ этэр кыахтаахпын. Биһиги бу сидьиҥ дьикти кыылы урусхаллыыр, эһэр иһин хааммытын тоҕуохтаахпыт, олохпутун биэриэхтээхпит. Биһиги итини оҥорботохпутуна, киһи үрдүк аатын сүгэр кыахпыт суох. Мин хаһан даҕаны сэриигэ геройствоны оҥоро оҥорор баҕам суоҕа. Мин бэйэбин сүр сэмэй идэҕэ бэлэмниим Мин учуутал буолуохпун баҕарарым, учуутал буолуохпун наһаа баҕарарым, ол эрээри миэ уонна ыйар мас оннугар илиибэр сааны-сэби ыларга уонна саллаат буоларга тирэнним. Ол мин буруйум буолбатах, кэмим оннук эбит. Мин оҕолору биир да чааска үөрэппэккэ хааллым. Аны биир чааһынан мин Ийэ дойдум сорудаҕын толоро барабын. Тыыннаах эргийэрим биллибэт. Мин онно кимэн киириигэ бэйэм бэрт элбэх табаарыстарым олохторун өллөйдүүр, тыыннаах хаалалларын иһин барабын. Мин норуот иһин, кыайыы иһин, киһиэхэ иҥэ сылдьар бары кэрэ, үтүө иһин барабын. Бу мин тиһэх суругум, бу мин тиһэх тылларым. Ийээ, мин тыһыынча төгүл ийэккэм эн ааккын ааттыам, ол да буоллар эйиэхэ төлөөбөтөх иэстээх хаалыам. Бырастыы гын миигин ийээ, Эйиэхэ бу үлүгэр кутурҕаны хомолтону оҥорорум иһин, ол эрээри эн өйдөө ийээ, бу өйгө баппат толоостук бэйэни сиэртибэлээһин буолбатах, суох. Олох бэйэтэ миигин бу курдук олорорго үөрэппитэ. Мин кэлин үөрэтиэх тустаахпын оҕолорбор бу аан маҥнайгы уонна тиһэх уруогум. Мин бэйэм эппинэн-хааммынан ылыммыт санаабын толорон уонна көҥүлбүнэн барабын. Мин дьон иннигэр саамай үрдүк иэспин толорорбунан киэн туттабын. Ытаама, ийээ, уонна ким даҕаны ытаабатын, маннык түбэлтэлэргэ ким даҕаны ытыа суох тустаах. Бырастыы гын, ийээ, чэ, быраһаай. Быраһаайдарыҥ мин хайаларым. Ала-Тоо, хайдахтаахтык таптыыр этим мин эһигини. Эн уолуҥ, учуутал, лейтенант Масылбек Суванкулов, фронт кулун тутар 9 күнэ 1943 сыл түүн 12 чаас. Түүлгэ курдук мин ыараабыт төбөбүн өндөппүтүм, олбуорбар саҥата суох иҥиэттэн дьон бөҕө тоҕуоруһан тураллара, ким даҕаны ытаабат этэ. Ким да ытаабатын диэн Масылбек көрдөспүтэ. Дьахталлар миигин икки хонноҕум анныттан ылбыттара, оттон мин атахпар турбуппар тыал күргүстээн кэлэн яблоняны охсубута. Онно сибэккилэр үрүҥ эминньэхтэрэ хаардыы күдээрийэ түспүттэрэ. Кинилэр тыаһа суох биһиги төбөбүтүгэр түһэллэрэ. Биһиги үрүҥ яблонябыт, ыраах турар хайалар маҥан очуостарын кэтэхтэригэр күндэлэс ыраас, түгэҕэ биллибэт халлаан көҕөрөрө. Мин эппэр-хааммар дууһабар хаһыытыах баҕа өрө түллэрэ. Орто дойду бүтүннүүтэ истэр гына хаһыытыахпын баҕарарым, ол эрээри мин ах баран турбутум. Мин уолум тиһэх кэс баҕатын толорорум, кини миигин ытаамаар диэн көрдөспүтэ. Алиман тугу гынарын билбэппин, онтон кини икки илиитин ууммутунан аа-дьуо хааман миэхэ иһэрин көрбүтүм. Кини миэхэ адьаһын ыкса кэлбитэ, харахпын тобулу көрбүтэ, онтон төттөрү эргиллэн икки илиитинэн сирэйин саба туттан киэр бара турбута. Дьэ, ити курдук мин орто уолбуттан маппытым. Миэхэ кини бэргэһэтэ эрэ хаалбыта. 12. Оттон миэхэ кини аата хаалла Талганай. Мин кини төрүөбүт ийэ сирэбин. Дьонугар-сэргэтигэр кини эппит тыла хаалла Талганай. Кини норуотунуун биир ийэ сирдээхтэр. Дьэ ийэ сириэм ити барыта итинник, биһиги колхуоспут эмиэ кини аатынан ааттанар. Масилбек суругун сельсовекка кинини кытта биир полкаҕа сэриилэспит доҕотторо бэйэлэрин суруктарыгар уган ыыппыттар. Кинилэр бэйэбит табаарыспытын хаһан да умнуохпут суоҕа, кини хорсун быһыытынан киэн туттуохпут уонна Ийэ дойдута кини аатын мэлдьи ааттыа диэн суруйбуттар. Кинилэр биһиги сэриилэрбит улахан кимэн киириилэрин иннинэ Масилбек өстөөхтөр сааларын-сэптэрин ыскылаатын дэлби тэптэрбитэ. Ол дэлби тэбии чугаһынааҕы тыынар тыыннааҕы имири соппута диэн суруйаллар. Мин геройдар иннилэригэр бэйэм уолум Масылбек иннигэр төбөбүн төҥкөтөбүн. Кини албан аатынан киэн туттабын. Ол эрээри туох даҕаны, ханнык да албан аат кини тыыннааҕын миэхэ солбуйбат, толук буолбат. Ханнык да ийэттэн ыйыттыннар баҕардар, ханнык да ийэ маннык албан аат туһунан баҕара сатаабат, санаабат. Ийэлэр судургу, сир ийэ дьолуттан туһанан, олох олорорго оҕолору төрөтөллөр. Эн сөпкө этэҕин Талганаай, мин били кыайыы кэлбит сааһын куруутун умнубаппын. Мин эһиги дьоннор фронтан эргиллибит саллааттары көрсүспүт күҥҥүтүн мэлдьи өйдүүбүн. Ол эрээри сибилиҥҥэ диэри Талганаай ити күн үөрүүтэ дуу, кутурҕана дуу хайата үксүн сатаан быһаарбаппын. 13. Ити күн биһиги бэйэбит оҕуруоппутун Колхуос булуугунан хорутар уочараппыт кэлбитэ. Биһиги хорутан бүтэрэн эрдэхпитинэ эмискэ уулуссаҕа туох эрэ сүүрүү-көтүү, күүгүн буола түспүтэ. Алиман туох буолбутун билэ сүүрбүтэ уонна тута төннүбүтэ. «Ийээ, суһаллык хомуна тарт», диэтэппитэ кини миигин. Дьон саллааттары көрсүһэ баран эрэллэр. Булуук оҕустары Көлүллүбүтүнэн бааһынаҕа туран хаалбыттара кырдьык айыыл бүтүннүүтэ аттаахтар, сатыылар, таҥхайбыт оҕонньоттор уонна эмээхситтэр, оҕолор, бааһырбыт саллааттар бары ханна эрэ сырсаллара. Сүүрэн иһэн ханнык эрэ ааһан иһэр киһи бадаҕа үрэх уҥуор олохтоох үһү. Кимиэхэ эрэ саллааттар дьиэлэригэр иһэллэр, станцияҕа икки эшелон кэлбит, онно бары айыылартан дьон бааллар уонна хайы-үйэ кинилэр иһэллэр, субу сотору кэлиэхтээхтэр диэн эппитин бэйэ-бэйэлэригэр кэпсииллэрэ. Биһиги ыал Айыыл кытыытыгар, били саҥа уулусса төрүттэнэн эрэр сиригэр сырсан тиийбиппит. Аттаахтар аттарыттан түспүттэрэ, сатыылар хоруу аттынааҕы кырдалга тахсыбыттара, уолаттар ситэ тутуллубакка хаалбыт дьиэлэр оргулларыгар тахсыбыттара, онтон сорохтор тииттэргэ ыттыбыттара. Бары кэтэһэрбит, суолу одуулаһарбыт, сорохтор тулуйбакка-тэһийбэккэ бэйэ-бэйэлэригэр мэһэйдэһэ ааспыт ааспыт түүн түһээбит түүллэрин кэпсэтэллэрэ, атыттар ытыстарыгар бытархай тааһы хомуйан бараннар туох буоларын онон билгэлээн таайа сатыыллара. Онно барыларыгар түүлгэ да, таайыыга да уонна да атын билгэлээһиннэргэ, бэлиэлэргэ дьон барыта үчүгэйи, бэйэлэрин баҕаларын эрэ көрөллөрө. Мин билигин ону өйдүү-өйдүүбүн, аан дойду үрдүгэр дьон бары биир иэйиигэ ыга ылларан куруутун итинник күүтэллэрэ, бэйэлэрин уолаттарын, бырааттарын, аҕаларын итиэннэ эрдэрин куруутун итинник таптыыллара. Биһиги кинилэри Күүтэрбитинии күүтэллэрэ, таптыырбытыныы таптыыллара буоллар, оччоҕо, баҕар, сир ньууругар сэрии суох буолуо этэ дии саныыбын. Тоҕуоруһан турар дьон кэпсэтэллэрэ намыраатаҕына, хас биирдиибит төбөтүн бүк түһэрэн, саҥата суох бэйэтин санаатыгар ылларара, дьон дьылҕа быһаарыытын күүтэллэрэ. Хас биирдии киһи ким эргийэн кэлиэй, ким кэлиэ суоҕай диэн бэйэтиттэн бэйэтэ ыйытара, ким кэтэспит киһитэ кэлиэй, кимиэнэ кэлиэ суоҕай, итинтэн олоҕо уонна инники дьылҕата быһаарыллара. Итинник тыҥаабыт мүнүүтэҕэ эмискэ биир уолчаан «Иһэллэр!» диэн тииттэн хаһыытаабыта. Бары аах барбыттара. Комус ыга тардыллыбыт струнатын курдук бары тыҥаабыттара. Онтон бары бииргэ бүтүҥэтик «Иһэллэр!» диэн хос эппиттэрэ уонна күүтэн эмиэ аах барбыттара. Им-ньим буолбута. Ураты чуумпу этэ. Ол эрээри сотору өйдөнөн кэлбит курдук бары күүгүнээбиттэрэ. «Ханна? Ханна иһэллэр? Ханна?» Онтон эмискэ аах барбыттара. Тэйэ айан суолугар тэлиэгэ көстүбүтэ. Тэлиэгэ суол устун түргэнник иһэрэ биһиги айылбытыгар кэлэр суол арахсыытыгар кэлэн тохтообута. Тэлиэгэттэн биир саллаат ыстанан түспүтэ. Кини синиэлин малын малын хаалыыр мөһөөччүгүн ылбыта, тиэрдибит киһини кытта бырастыыласпыта уонна биһиги диэки хаампыта. Тоҕуоруһан турар дьонтон ким даҕаны биир да тылы мүччү уһуктубатаҕа бары саҥарбыт саҥарбаттара уонна санныгар иилэ бырахпыт мал хаалыыр мөһөөччүктээх синиэллээх. Баара-суоҕа биир эрэ саллаат иһэр суолун дьиибэргэ одуулууллара. Кини чугаһаабыта да, биһигиттэн ким да хамнаабатаҕа. Дьон сирэйигэр мунаахсыйыы биллэрэ. Биһиги өссө да туох эрэ дьиктини күүтэрбит, биири эрэ буолбакка элбэх киһини күүппүт буоламмыт биһиги харахпыт көрбүтүн да итэҕэйбэтэхпит. Саллаат чугаһаатар чугаһаан испитэ, онтон этэҥкэстээбиттии тохтообута, айыыл кытыытыгар дьон мустан баран саҥата суох туралларыттан дьулайбыта. Бука кини ити туох дьонуй, тоҕо кинилэр саҥарбаттар, тоҕо кинилэр букатын хамнаабакка туралларый дии санаабыта буолуо. Баҕар кинилэр кими эрэ күүтэллэрэ буолуо. Саллаат иккитэ хаста суол диэки эргиллэн көрбүтэ да, онно киниттэн атын тыынар тыыннаах суоҕа. Кини эмиэ биһиги диэки хаампыта, онтон эмиэ тохтоон, эмиэ кэннин хайыһан көрбүтэ. Биһиги иннибитигэр турар атах сыгынньах кыыс эмискэ хаһыытыы түспүтэ. Ити мин убайым, Аширалы, Аширалы! уонна төбөтүттэн былаатын туура тардан ылаат киниэхэ утары буута быстарынан тэбиммитэ. Таҥара билэр, кыыс кинини хайдах билбитин, арай саа тыаһыныы, кини хаһыыта биһигини уол уһуйбутуттан таһаарбыта, кини кэнниттэн уолаттар уолуһуйуубутуттан таһаарбыта, кини кэнниттэн уолаттар, кыргыттар сырсыбыттара. Ээ, ол кини Аширалы, ол кини күүгүнүү түспүттэрэ саҥалар. Онно бары кырдьаҕастыын, эдэрдиин саллаакка утары тоҕо анньан барбыппыт. Ханнык эрэ модун күүс кынаттаабыт курдук биһигини эгдэс гыннара көтөҕөн илдьэ барбыта. Биһиги саллаакка кууһа түһээри хоннох Хоннохпутун аһаан сырсарбытыгар бэйэбитин кытта олохпутун бүтүннүүтүн бары эрэйбитин уонна муҥнаныыбытын күүтэн муҥнаныыбытын уонна утуйбатах түүннэрбитин, маҥхайбыт баттахпытын, кырдьа барбыт кыргыттарбытын, огдооболорбутун уонна тулаайахтарбытын, харахпыт уутун уонна ыар ынчыкпытын, эр санаабытын кыайбыт саллаакка илдьэ испиппит. Онно кини бу миигин көрсүһэллэр диэн эмискэ өйдөөн биһиэхэ утары сүүрбүтэ. Биһиги бары күргүөмүнэн сүүрэн истэхпитинэ мин аттыбынан тиҥинии-таҥыныы эшелон ааһан эрэргэ дылыта, сирэйбэр тыал саба биэрбитэ мин «Ийээ, Алиман!» диэн хаһыыны истибитим уонна кулгаахпар вагон көлөһөлөрүн тыаһа лаһыгырыыра. Аттаахтар саллаакка урут тэптэрэн тиийбиттэрэ, сонно тута синиэлин уонна малын угар мөһөөччүгүн сулбу таһыйан ылбыттара, оттон бэйэтин икки хонноҕун анныттан харбаабыттара. Оо, кыайыы, биһиги эйигин өр да күүттүбүт, дорообо, кыайыы, дорообо, биһиги ытыырбытын бырастыы гын, мин кийиитим Алиман Аширалы түөһүгэр төбөтүн төбөтүнэн түспүтүн уонна икки санныттан илгиэлии-илгиэлии ханнаный, ханнаный мин касыымым диэн ыйыппытын бырастыы гын, кыайыы, биһигини барыбытын бырастыы гын, эн тускар биһиги төһөлөөх сиэртибэни биэрдибит, Атыттар ханналарый, мин доҕорум ханнаный, атыттар бары ханналарый, кинилэр хаһан төннөн кэлиэхтэрэй диэн биһиги хаһыытыырбытын бырастыы гын, Ашыраалы саллааты Кэлиэхтэрэ хаан уруу дьонуом, бары төннүөхтэрэ, сотору кэлиэхтэрэ, сарсын кэлиэхтэрэ диэн биһиэхэ барыбытыгар хардарбытын иһин бырастыы гын, биһигини бырастыы гын. Кыайыы, бырастыы гын, Ашыраалыны кууһа-кууһа уруурбар мин Джайнак туһунан, Масылбек туһунан, Касыым туһунан, Суванкул туһунан саныырым, кинилэртэн хайалара да эргийбэтэ эбээт, бырастыы гын миигин, кыайыы. Биһиги саҥата суох хааман испиппит. Алиман өссө даҕаны хам-түм, эмискэ сыҥырҕаан ытыыра. Киниэхэ салгын тиийбэтинии дириҥник үөһэ тыынара. Кини сирэйэ наһаа санаарҕаабыт көрүҥнээҕэ. Төбөтүн төҥкөччү туттан баран наар атаҕын тумсун эрэ көрөн иһэрэ, тугу эрэ дириҥник толкуйдуура. Кинини ыар санааларга ылбыттарын мин таайарым. Кырдьык, Алиман наһаа муҥнанара. Мин ону кини сирэйиттэн Харааста көрөрүттэн, уоһун быһыта ытырбахтыырыттан билэрим. Кини туох туһунан саныаргыырын мин курдаттыы билэрим, онон испэр киниэхэ туһаайан этэрим: «Хайдах гыныахпытый, кийиитим оҕото, эн биһикки арахсарбытыгар тиийэбит. Билигин баҕас эн бука Касымы букатыннаахтык көмнөҕүҥ буолуо. Тугу гыныахпытый, өлбүтү кытта өлүөхпүт дуо уонна эн мэлдьи огдообонон олоруоҥ дуо?» Барыта бүттэ. Эн барыаҥ, тугу гыныаххыный, барыаҥ, ол биллэр. Туох буолуой, мин хоргутуом суоҕа. Эн бэйэҥ көҥүлгүнэн уонна ол-бу буолан талымастаан барбаккын. Оҥоруу оннук. Эй, дьэ, оҥоруу, оҥоруу. Арахсарым миэхэ төһөлөөх ыарыы, ыарын хомолтолооҕун Алиман эн билэриҥ буоллар. Эн биһикки ийэлии кыыстыы курдук олорбуппут. Бардаххына бэйэм кыыспыныы алгыы хаалыам, эн дьоллоох буоларын иһин таҥараҕа үҥүөм, эн өссө олоҕу олоруоҥ, эн эдэргин, кыраһыабайгын, ким эмэ көстүөҕэ. Кылаабынайа үчүгэй киһи түбэһэрэ наада. Ол кини эйиэхэ Касыым курдук буолара дуу, суоҕа дуу ким билиэ баарай? Онуоха мин көмөлөһөрү Кыаҕым суох, биир эрэ көрдөһүүлээхпин, бардаххына хам-түм да буоллар миигин санаар, эйигиттэн ураты миэхэ кимим да суох, дьиэбэр адьас чороҥ соҕотоҕун хаалабын ээ, аан дойдуга собус-соҕотоҕун. Саныахха ынырык, кырдьар сааспар миигин саататарым, аралдьытарым суох, эн миэхэ сиэн төрөппөккө хааллыҥ, онтуҥ эйиэхэ баҕар ордук буолуо, эн миигин төрүт көрүмэ даҕаны, миигиттэн эмээхсинтэн сылтаан Эн эдэр сааскын умсарыма, мин бэйэм олоруохпун олордум, оттон эн олоҕун иннигэр бар, санаа буллаххына оччоҕо этээр, эн хаһан баҕарар барар бараргар көҥүлүҥ, суобаһыҥ ыраас, хоһоҕо суох барыаҕыҥ. Оттон мин куруутун эйигин санаа саныам, таптыам, эйиэхэ махтаныам. Хааман иһэн ити курдук саныырым, итини киниэхэ этэргэ оҥосторум, оттон Алиманым Мин өйбөр туох баарын курдаттыы билэр эбит этэ. Дьон биир санаанан тапсан олордохторуна биир тылы ситэ этиппэккэ, бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөөччүлэр. Ол эрээри кини мин этиэ диэн күүппүппүн эппэтэҕэ. Биһиги били тутуллан иһэн быраҕыллан хаалбыт уулусса аттынан испиппит. Ол иһэн өлүү быатыгар мин Алиманнаах Касыым дьиэ туттара туттарга оҥостубут сирдэрин өҥөйбүтүм. Олбуор иһигэ син биир биэс сыллааҕытын курдук били тиэйэн аҕалбыт таастара бороҥ чөмөх буолан үллэн сытара, кирпииччэлэрэ хайы-сах үлтүрүйэн бүппүттэр этэ. Сэрии саҕаламмытыттан ыла саҥа тутуллан эрэр уулусса суола бүтэйэ оспута. Сайын аайы уһаайбалар эрбэһининэн, ачанан саба үүнэллэрэ. Тутуллубут эркиннэр иҥнэри-таҥнары барбыт, сорох сиринэн суулуталаабыт этилэр. Дьиэлэр истэригэр эрбэһин дэлби үүнэн аҥарыспыт түннүктэринэн быган турара. Манна ыкса күһүҥҥэ диэри тамыйахтар өттүнэн мэччийэллэрэ уонна киһини мунчаарда уруоттар удуоттар үөтэллэрэ. Ити көҕүллээх көтөрдөр киһи, сүөһү сылдьыбат кылабыыһаларын таптааччылар. Удуоттар ити да кэмҥэ киһи уҥуоҕар курдук алдьаммыт дьиэлэр үрдүлэригэр олорон сааскы налыгыр киһи сылаас нуһараҥ хараастыбыттыы аргыыйдык үөтэллэрэ. Айыы таҥара иччитэхсийини мин сөхпүтүм. Манна олоруохтарын, үөлэстэринэн буруо бургучулуохтарын баҕарбыт дьоннорбут ханна-ханна охтуталаатылар. Мин касыылым эрэйдээх манна аан маҥнайгы дьиэтин кыайан туттубакка хаалла. Дууһам иччитэхсийдэ, курутуйа түспүтэ. Оттон Алиман илиибиттэн өйөөн иһэн аһыммыттыы мичээрдээбитэ. «Ийээ» диэбитэ кини, «хайа бу эн туох айылаах көҕүс түстүҥ? Эн хайыы-үйэ олоҕу төрүт итэҕэйбэт буоллуҥ дуу? Кэбис ийээ, эйиэхэ ыарын өйдүүбүн, ол эрээри эн тулуйумтуоҕун. Эн мин Кини тугу эрэ этээри гынан иһэн кэхтэрбитэ уонна быһыыта санаатын уларытан буруйдаммыттыы мичээрдээбитэ. Эн мин кэрэ киһим, манна бу тэхтир сыыһыгар олоро түһэн кэпсэтиэх ийээ. Дьэ буоллаҕа этии, билигин этиэ, барабын диэн этиэҕэ дии санаабытым мин. Бэйэбин уонна кинини аһынар санаа итии долгуна ыга аспыта. Онно мин куолаһым титирэстиирин кыатана сатыы-сатыы хардарбытым. Чэ, үчүгэй, олорон кэпсэтиэх. Биһиги суол кытыытынааҕы тэхтиргэ олорбуппут. Дьэ, биһиги олорбуппут. Иккиэйэҕин, хотуннаах кийиит, мантан инньэ хайдах буоларбытын бэйэбит дьылҕабытын быһаараары Алиман умса көрбүтэ уонна үөһэ тыыммыта, саҥаран барбыта: «Дьэ ийээ, кырыыстаах сэрии бүттэ. Онон эн билигин бука биһиги мантан инньэ хайдах олоробут дии санаан эрдэҕиҥ. Кини аах барбыта, мин даҕаны саҥарбатаҕым. Алиман хараҕын көтөҕөн, сүр дуоспуруннаахтык мин сирэйбин тобулу көрбүтэ. Олус курутуйума ийээ, мунчаарбыттыы мичээрдээбитэ. Биһиги дьолбутуттан бэрт кыра быыкайкаан эмэ ордон хаалбатаҕа буолуо дии саныыгын. Түөрт киһиттэн биирдэстэрэ эмэтэ эргийэн кэлбэт буолара сатаммат. Суох эн тохтоо ийээ, быһа түһүмэ. Миигин иһит. Мин эйигин алы гынан сааратыам дуо уонна бэйэбин далбынныы барыам дуо, чиэһинэйдик этэбин. Эн миигин итэҕэй ийээ, мин сүрэҕим таайарын этэбин. Джайнак төннүөх тустаах. Сураҕа-садьыга суох сүппүт ол аата тыыннаах, кинини өлө сытарын ким даҕаны көрбөтөх буолбаат. Баҕар кини билиэҥҥэ сылдьан эбэтэр партизаннары кытта тыаҕа сылдьан баран билигин дьэ эмискэ көстөн кэлиэҕэ, баҕар ханна эмэ ыараханнык бааһыран сытара, онтун кыайан биллэрбэтэ буолуо. Барыта буолуон сөп этэ. Дьэ көрөөр даҕаны, эмискэ хаар түһэринии тиийэн кэлиэ, күүтүөх ийэ, эрдэтинэ көмүмүөх, түбэлтэлэр баар буолбаттаар. Эн бэйэҥ истэҕин, сураҕа-садьыга суох сүппүттэрдээҕэр буолуох, бэл диэтэр, хара кумааҕы кэлбит дьонноро тыыннаах буолан хаалаллар дии. Ити биһиги ыаллыы айыылбытыгар уонна өссө ханна эрэ саһара хонуу казахтара быданнааҕыта аһыйан ытаабыт-соҥообут мамыыҥка тэрийбит дьонноро тыыннаах буолан эргиллэн кэлбиттэр этэ дии. Оттон мин итэҕэйэбин. Чопчу билэбин, биһиги Джайнаакпыт тыыннаах, сотору кэлиэ. Түөрт киһиттэн биирдэрэ эмэтэ эргийбэт буолара хайдах даҕаны сатаммат. Көһүтэ түһүөх ийэ. Өр күүппүппүт, өссө күүтүөх. Оттон мин туспар эн кыһаллыма. Мин эйиэхэ урут кийиит эбит буоллахпына, билигин эн бары уолаттарыҥ оннугар уолуҥ курдукпун. Алиман ах барбыта. Биһиги балай эмэ саҥата суох олорбуппут. Ыам ыйын ортото этэ, биһиги ырыы-ыраах былыттары мөрүөһэн Ыанньыйан барбыттара уонна өһөх буруо курдук ыаһырбыттара, онно этиҥ ньиргийэрэ, ардах тымныы тыына дьиэһийэрэ, ол быдан ыраах сырдык ардах сылгы сиэлинии сыыйыллара, кини күүстээх күрүлгэннии суккуллара күн уотуттан күлүмнүүрэ, сир иэнинэн көстүбэт киэҥ хардыынан хаамара, хайаларга тахсан барара, аллараа түһэрэ, онтон эмиэ хайаларга ыттара, эмиэ төттөрү истиэпкэ түһэрэ. Мин харахпын араарбакка ол диэки көрөрүм. Ыраах түһэр ардах сииктээх тылынан мин итийбит-кутуйбут сирэйбин саба биэрэрэ. Мин Алимаҥҥа тугу да саҥарбатым. Мин киниэхэ туһаайар тылларым ол онно этилэр. Ити ыраах түһэр сырдык, күрүлгэн ардах курдук өлгөмнөрө уонна сырдыктара, ыраастара. Ардахтар түһүөхтэрэ, бурдук үүнүө, норуот этэҥҥэ олоруо, мин кинини кытта эмиэ этэҥҥэ олоруом. Алиман миигин аһыммытыттан, кини миигин соҕотохтуу хаалларыам суоҕа диэн аһынан үтүөнү оҥоро эппититтэн мин ити курдук санаабатаҕым. Суох, мин атынтан үөрбүтүм. Сэрии дьону харысхала суох хабараан, сиэрэ суох сидьиҥ, иҥсэлээх уонна холуута суох оҥорор диэн ким этэр? Суох, сэрии эн дьону 40 сыл устатыгар да саппыкылаах атаххынан тэпсибитин өлөрбүтүҥ, халаабытыҥ, уоттаабытыҥ уонна алдьаппытыҥ кээһэппитин иһин син биир эн киһини сүрүн тоһутан сүгүрүтүөҥ, аатын түһэттэрэн амтатыаҥ, ээҕин этитиэн бэриннэриэн суоҕа. Оттон мин Алиманым киһи этэ. Кини хараҥа түүн өстөөхтөр тоҕуоруйбут түһүлгэлэригэр парашютунан ыстанан түспүт. Ол түүн суола-ииһэ суох сүппүт биһиги Джайнакпыт булгуччу тыыннаах уонна хайаатар даҕаны эргиллэн кэлиэ диэн итэҕэли ким туһугар бэйэтигэр иҥэрэ кытаатыннарарый, ким туһугар аан дойду биһиги саныырбыт курдук соччо ньүдьү-балай буолбатах диэн бэйэтин эрэннэрэрий? Мин кини ити итэҕэлин алдьатарга аймыырга сорумматаҕым. Мин кини үчүгэй буоларыгар ыратын симитиннэрэргэ сорумматаҕым. Ону ааһан кинини итэҕэйбитим. Онто суох арай Джайна кырдьык тыыннаах буоллун. Ол аата өскөтүн биир кэрэ күн кини эргиллэн кэллэҕинэ туох да дьикти буолуо суоҕа. Мин оҕолуу итэҕэйбитим, мин онуоха баҕарарым. Ол кэрэ күн туһунан санаан эрдэхпинэ Алиман саҥаран кэлбитэ. Кини оҕуруоппун ситэ оҕуруоппут ситэ тиэриллибэккэ хаалбытын өйдөөбүтэ. Ийээ, били булууппут туран хаалла дии, түргэнник бара охсуох, сирбит кууруо, диэтэппитэ кини. Биһиги оҕуруоппутугар сыссан кэлбиппит. Оҕустарбыт булууктарын соспутунан оҕуруот таһыгар окко тахсан мэччийбиттэрэ ырааппыт. Алиман кинилэри төттөрү үүрэн аҕалбыта, булуукпутун хатылаан суолугар киллэрэн эмиэ таттаран барбыппыт. Дьиибэ да баҕайы, киһиэхэ бэрт да кыра сөп буолар. Ардыгар биир үтүө тыл кини өлбүтүттэн тиллэригэр сөрү-сөп буолар. Алиман эмиэ оннук буолбута, эбэтэр мин санаабар оннуга дуу. Ол эрээри кини эмискэ урукку, сэрии иннинээҕи Алимаҥҥа кубулуйбута. Кини барыта бары сырдаабыта, кини хас биирдии тыла, хас мичигэ уонна хамсыыра адьас барыта букатын урукку чөлүгэр түспүтэ. Кини кылгас болтуотун оҕуруот кытыытыгар бырахпыта, былааччыйатын бөрдөммүтэ, сиэхтэрин ньыппарыммыта, былаатын кэтэҕэр аспыта уонна бэрт сымсатык оҕустарын үүрэн барбыта. «Эй, маҕааһыйа, һай-һай! Эй, тойтоҕор кутурук, һай-һай!» уһун кымньыытын куһурҕата-куһурҕата оҕустарын үүрэн хаһыытыыра. Алиман мин сэргэхсийиэхпин, үлэлиэхпин, олоруохпун баҕарара. Ол да иһин ити өйтөн сүппэт күн кини ити курдук быһыыланара, майгыланара. Кини хааман иһэн эргиллэ түһэрэ уонна күлэ-күлэ миэхэ этэрэ: «Ийээ, эн олус ыга баттаама, тааһа көбөн тахсыа, күүсчээҥҥин харыстыы түс». Оҕуруоппутун иккитэ-үстэ эргийэрбит хаалбытын кэннэ ардахпыт түһэн барбыта. Күрүлэс-барылас күүстээх ардах этэ. Ардах бастаан оҕустар самыыларыгар биирдии-иккилии таммаҕынан ытыалаабыта, эҕирис гыммыта, онтон эмискэ үөрэ-көтө үҥкүүлүү курулаччы куппута. Айыылы бүтүннүүтүн аймаабыта. Өрө хахааран, кынаттарын саратан баран чоппуускалаах кууруссалар сырсыбыттара, дьахталлар ыйаабыт таҥастарын сулбурута тыытан ыла-ыла дьиэлэригэр сырсыбыттара, уулуссаҕа оҕолор уонна ыттар сырсан тахсыбыттара. Кинилэр курулас ардах ортотугар эккирэтиһэллэрэ, оҕолор ыллыыллара: «Ардах, ардах, күүт эрэ, аргыстаһан барыам этэ. Дэлби сытыйыахпыт, аастын, тохтоон күүтүөх» диэбитим Алимаҥҥа. «Туох буолуой ийээ, сытыйан ууллуохпут суоҕа» уонна кыыс оҕолуу ардах кычыгылатарыттан саһыгыраччы күлбүтэ, оҕустарын өссө түргэнник үүрэн барбыта. Кини көрөн эрэ миигин эмиэ көҕүппүтэ. Кинини сүрдүк үөрэ көрөрүм уонна испэр ботугураан этэрим: «Ардах уутунуу ыраас бэйэлээҕим, хайдах курдук дьоллоох буолуоҥ этэй, эй, дьэ, олох, олох». Итини барытын кини мин туспар оҥорорун билигин өйдүүбүн. Мин сэрии, эрэй-муҥ туһунан умнан, үөрэ-көтө олоруохпун наһаа баҕарара. Алиман күрүлгэн ардахха сирэйин илиитин тоһуйара уонна миэхэ этэрэ: «Көр ийээ, хайдахтаах ардаҕый, көр, хайдах курдук ыраас ардаҕый, быйаҥнаах дьыл буолуо. Сай-һай ардах, кут өлгөмнүк кут, һай-һай!» Уонна оҕустар инчэҕэй систэрин кымньыытынан куһуйара. Кини күлэрэ уонна бу ардахха илийэн туран хайдах курдук кырасыабайын билбэт быһыылааҕа. Биилинэн синньигэһэ, түөһэ томтоҕоро, өттүктэрэ эттээҕэ, хараҕа дьолунан сандаар рара, имнэрэ тэп-тэтэркэйдэрэ, эн өссө үс төгүл кыран сэрии ардах ахсаан ааһыыта Алиман ах барбыта. Ааһан эрэр ардаҕы аһыммыттыы, аһыйбыттыы кэнниттэн көрөрө, үрэх уҥуор түһэр тыаһын иһиллиирэ, баҕар ардах даҕаны уһун үйэтэ суох сотору ааһар дии саныыра буолуо. Кини көҕүс түһэ үөһэ тыыммыта, кини Касыымын өйдөөбүтэ дуу эбэтэр атыны санаабыта дуу, ол эрээри миигин көрөөт эмиэ мичээрдээн кэлбитэ. Хата буордах кэнниттэн кукурузабытын ыһан кэбиһиэххэ диэбитэ уонна дьиэтигэр сүүрбүтэ. Алиман ыаҕаска илитиллибит кукурузаны аҕалбыта, сиигирэн үллүбүт бөдөҥ туораахтары толору ытыспыта. «Ийээ» диэбитэ кини миэхэ, «бу ыһыы үүттүйэ буһуор диэри Джайнаак эргийэн кэллин» уонна оҕуруокка маҥнайгы ытыс сиэбэни ыһан кэбиспитэ. Мин ити күнү хаһан даҕаны умнуом суоҕа. Былыттар быыстарынан ардаҕынан сууйуллубут саҥа төрөөбүт оҕо курдук ып-ыраас күн тыкпыта. Сииктээх хара сири устун Алиман атах сыгынньах иһэн хас хардыылаатаҕын аайы сиэмэтин ыһан испитэ. Кини көннөрү сиэмэни ыспата, эрэнии, үтүө баҕа, күүтүү туораахтарын ыһара. «Дьэ көрүөҥ ийээ» диир кини ыһа-ыһа, «мин тылым тиллиэҕэ, мин өссө бэйэм Джайнаакка буспут кукуруза пачаатагын күлгэ уган үтэн биэриэм. Өйдүүгүөн кини куруутун миигин кытта пачаатагы былдьасыһарын. Кини биирдэ күлтэн итии Початагын ойутан ылан хоонньугар уктубута уонна миигиттэн куоппута, оттон початага иһин быһа хаарыйбыта, кини туох эрэ тикпитин курдук өрө эккирии түспүтэ, бүтүн ыаҕас ууну үрдүгэр куттубута. Оттон мин киниэхэ көмөлөһөр диэн суох, күлэн үҥкүрүйэ сытабын уонна хор, тос мааһыҥ табылыннаҕа, хор эн мааһыҥ табылыннаҕа диэн биири биһэбин. Ону өйдүүгүөн ийээ, ити көрүдьүөс түбэлтэни өйдөөн кини күлбүтэ. Аҥардас ити да иһин махтал киниэхэ. 14. Оннук Талганаай, Джайнага эһиги өр күүттүгүт. Өр, ийэ буоруом, кукуруза биирдэ эрэ буолбакка, иккитэ-үстэ буста, оттон биһиги Джайнакпыт эргийбэтэ уонна туох даҕаны сурах биллибэтэ. Мин эйиэхэ хас төгүл ытаан-соҥоон кэлэн кутурҕаммын кэпсээбиппин өйдүүр инигин. Кэлэриҥ, Талганаай, кырдьык элбэх төгүл миэхэ кэлэ сылдьыбытыҥ. Ытыырыҥ, Кийииппин хайдах гынабын, кини эдэр олоҕун алдьатаайабын диэн ыйытарыҥ. Мин туоҕунан да көмөлөһөр кыаҕым суоҕа Талганай. Төһө эмэ сыл ааста да, билигин даҕаны эйиэхэ тугу да этиэм суоҕа. 15. Олох устан испитэ, колхуоспут кыралаан тупсара, олох-дьаһах арыый да чэпчээбитэ. Ону кытта тэҥҥэ сэрии туһунан өйдөбүл улам өлбөөдүйэрэ, кини суола-ииһэ дьон дууһатыттан суураллара. Алиман биһикки уруккубутунуу колхуоспутугар үлэлиирбит. Биригэдьиир үлэтин мин саллааттар кэлэллэрин кытта эдэрдэргэ туттарбытым. Эһиги суоххутуна үс сыл үлэлээтим, муҥ бөҕөнү көрдүм. Билигин эһиги кэллигит, дьыаланы бэйэҕит ылыҥ диэбитим мин оҕолорго. Мин бу сылларга кырыйдым, онон тохтотуҥ, оттон көмө чааһынан көмөлөһүөм. Оччотооҕу ыччат миигин билигин даҕаны биригэдьиир ийэ диэн ааттыыр, ол аата өссө даҕаны ытыктыыр буоллаҕа дии. Олох-дьаһах оннугар түспүтэ да, Алиман биһикки хайдах эрэ уоскуйа иликпит. Ким даҕаны ону бэлиэтии көрбөтөр да биһиги дууһабытыгар мэлдьи муҥнанарбыт, куруутун биир санааҕа ылларарбыт. Омос саныырга бэс судургута. Утарыта көрсөн олорон аһаҕастык кэпсэтэн кэбис, биирдии бэйэбит бэйэтин суолун тутустун, биирдии бэйэбит олоҕун бэйэтэ билэринэн оҥоһуннун диэх курдуга. Кырдьык ис дьиҥэ сүр судургута, өскөтүн Алимантан атын кийииттээн буоллар, ол дьахтар миэхэ Алиман курдук үчүгэйдик сыһыаннаспата буоллар, мин өр саныы барбакка эн олорон хаалыма, хойутуу илигинэ эргэ тахсан хаал диэн киниэхэ сирэйгэ этиэм этэ. Оттон Алимаҥҥа инньэ диэхпин тылым тахсыбат этэ. Эн тылы хайдах да сымнаҕастык эт, ханнык да тыллары талан уустаан-ураннаан эн. Ис хоһооно син биир уларыйыа суоҕа. Онтуҥ сүр куруубай, хабыр харысхала суох буолуо. Мин кинини баҕарбатын үрдүнэн кинини үүрэн кэбиһэргэ ханнык да быраабым суоҕа. Биирдэ кини Каиндаҕа олохтоох уруулара биһиэхэ таарыйан ааспыттара. Мин онно кинилэргэ Алиман көҥүлэ барар буоллаҕына былаҕастабыы гынарга бэлэммин диэн суобаспын ырааһырдаары бэйэбин күүһүлээн туран эппитим. Ону Алиман төрүт ылымматаҕа. Онон мин дьон дьоҥҥо кыбыстыыга киирбитим, бэйэм уонна кини туһугар сааппытым. Кинилэргэ ити туһунан тыл көтөҕөрү да баппыта. Мин бэйэм төбөлөөхпүн, онон мин барарым эбэтэр барбатым хаһан барарым, ол бэйэм дьыалам, онон эһиги биһиги олохпутугар боккуһумаҥ диэбитэ. Кэнники мин тиэтэйбит эбиппин диэн кэмсиммитим. Алиманы утары көрбөт буолбутум. Хата кини өйдөөҕүн өйдөөх барытын курдаттыы өйдөөбүтэ, туох даҕаны буолбатаҕын курдук биир да тылы быктарбатаҕа. Дьэ ити курдук биһиги олорбуппут, бэйэ-бэйэбитин аһынсарбыт, Джайна кэргиллэн кэлиэ диэн эрэлинэн албыннанарбыт. Онтон ол да эрэлбит эстибитэ. Оттон күн-дьыл ааһан иһэрэ уонна хайыы-сах хойутаммыт этэ. Хайдах итинник буолан хаалбытын мин бэйэм да билбэппин. Биһиги айыылбыт сүөһү үүрэр суолга турар. Былыр-былыргыттан манан сүөһү үүрэллэр, сааһын хайаҕа, оттон күһүнүн хайаттан истиэпкэ. Ардыгар сүөһү үүрээччилэр биһиэхэ хас да хонукка тохтууллар, бэйэлэрэ да сүөһүлэрин да сынньаталлар. 46 сыллааҕы күһүн Манан, кураанах сиринэн уу ылар сыһыытыгар ыаллыы ыалбыт Чабаана эдэр киһи үөр сүөһүтүн үүрбүтэ. Кини уруккута саллаат быһыылааҕа, өссө да сиэрэй синиэллээҕэ. Бэрт үчүгэй аты миинэрэ, санныгар саалааҕа, сонун төргүүлэнэн сылдьара. Кини бэрт чаастатык айыыл устун сиэллэрин тэптэрэрэ. Чэ, көтүттүн туох буолуой, суолунан үгүс киһи сылдьааччы, онно ким кыһаныай, мин кинини билбэт да этим. Оччотооҕу күһүҥҥү кэмҥэ биһиги айыылбытыгар уруулар буолуталыыллара. Ким эрэ уолун сыбаайбатыгар атынан сылдьан казаны былдьаһыыны тэрийбит. Ити Чабаан сымсаҕай аты бэккэ миинэр киһи эбит. Алиман биһикки сыбаайбаҕа бараары оҥосторбут. Кини таҥныар-симэниэр диэри уулусса устун ким эрэ атынан көтүппүтэ уонна биһиги олбуорбут ааныгар охторго дылы гыммыта. Мин көрөөрү ыстанан тахсыбытым көрбүтүм били чабаан этэ. Ата мыыла буола тириппит, уйуһуйан өрө эккирии турар, бэйэтэ ыҥыырыгар хоп-бааччы олорор, кымньыытын тииһигэр ытырбыт, гимнастеркатын сиэҕин тиэриммит, оттон олбуор аанын адьас аттыгар өлөрүллүбүт козел сытара. Ити оонньууга кыайбыт киһи козелун хайа баҕар баҕарар олбуорга быраҕара көҥүлэ. Мин соһуйан тугу да булан эппэккэ туран хаалбытым. «Эн бу тоҕо уолуом?» диэн саҥаллайбытым. Онуоха кини ыйыппыта: «Дьиэҕэ ким баарый? Ол эйиэхэ ким нааданый?» диэбитим. Онно кини козелбун мүччү туттум диэн ботугураабыта, сиртэн козелун харбаан ылбыта да атын эргилиннэрэ салайан уулуссанан үөһээ диэки көтүтэн хаалла. Ситиннэ кинини эккирэтэр дьон тиийэн кэлбиттэрэ, олор кини козелун илдьэ барбытын көрөн, кэнниттэн эккирэтэн көтүтэ турбуттара. Итинэн бүтэр. Ити кэнниттэн мин кинини көрсүбэтэҕим. Мин оччоҕо хомойбукка дылы буолбутум. Дьиэҕэ козелу аҕаллыҥ да эн кинини дьиэлээхтэргэ хаалларыахтааххын. Үгэс оннук. Баҕар, кини кырдьык мүччү тутан түһэрбит эбитэ буолуо дуу. Оттон оччоҕо козела тоҕо уулуссаҕа буолбакка биһиги олбуорбут ааныгар сытарый? Ити аата туох буолуой? Алиман дьиэттэн тахсан кэлбитигэр мин барытын өйдөөбүтүм. Кини сибэкки ойуулаах былааттааҕа солко былааччыйа кэппит этэ. Кини миигин элэс гыннаран көрбүтэ, төбөтүн төҥкөччү туттубута, кыбыстыбыта. «Барыах ийээ» диэбитэ кини аргыыйдык. Ити чабаан тоҕо кэлэ сылдьыбыт да биир да тыла суох быһаарыллыбыта. Хас да хонуктар бэттэх киэһэ аайы Алиман Олбуорбут аттыгар арыкка уу дэлэйин үрдүнэн үрэхтэн уу баһа барар буолбутун уонна онтон хойутаан кэлэрин өйдүү биэрбитим. Сүрэҕим нүөлүйэн ылбыта. Ол мин кини, киниэхэ күнүүлүүрбүттэн буолбатах. Баҕар, туох билэр, күнүүлээбитим да буолуо. Ол эрээри дьыала атыҥҥа этэ. Мин Алиман огдообонон уһуннук олорботугар, кини түргэнник бэйэтигэр киһи буола охсоругар таҥараҕа үҥэрим ээ. Кини оннук дьолго тиксэригэр баҕарарым. Оттон манна кэлэн миигин эмискэ куттал үүйэ туппута. Мин кийииппин буолбакка, төрөппүт кыыспын эргэ биэрэр курдук санаан аймаһыйбытым. Кини алҕаһаабатар ханнык, саҥа олоҕор хайдах сылдьар, хайдах дьоҥҥо түбэһэр, эрэ хайдах киһи буолар буолла диэн куттанарым. Урууга сылдьан да дьиэбэр төннөн иһэн, аара суолга да дьиэбэр даҕаны ити санаа өйбүттэн тахсыбатаҕа. Эн кинини үчүгэйдик биллиэҥ, Алиман, кини туох киһиний, тиэтэйэ тиэтэйимэ, кыыһым Алиман, сэрэн алҕаһаайаҕын, кинини үчүгэйдик бил. Мин испэр киниттэн көрдөһөрүм. Аны эдэрдэр суолларыгар харгыс буолан хаалаайамый дии саныырым. Хайдах эмэ гынан Алиманы миигиттэн кыбыстыбат оҥорбут, бэйэҥ сөбүлүүргүнэн олоххун оҥосторуҥ көҥүлүҥ диэн бэккэ сэрэнэн биллэрбит киһи дии саныырым. Онон мин бэйэм айманарбын киниттэн кистии сатыырым, Кинини сээбэҥнэтимээри урукку куолубунан кэпсэтэрим, ону ааһан оонньуурум, күлэрим. Таҥара быыһаатын, аны миигин сөбүлээбэт дии саныаҕа. Ол да буоллар мин аймаһыйарбын кини билэр эбит этэ. Киэһэ Алиман ыаҕас ылан уу баһа барбытыгар мин чэпчэки Чэпчии үөһэ тыыммытым. Санныбыттан хайа түһэргэ дылы гыммыта, дьэ ити үчүгэй, кинилиин көрүстүн дии санаабытым. Онтум баара сотору төннөн кэлбитэ, үрэххэ барбатах уутун аарыктан баспыт этэ. «Ийээ» диэбитэ кини ыаҕаһын оннугар олордо-олордо, «мин ууга уута сылытыым, эн төбөҕүн суун». «Кэнники» диэбитим, «сарсын эмиэ күн үүнүө, эн ханна эмэ барардаах буоллаххына» Кини миигин ситэ саҥарбатаҕа. «Сарсын үлэ күнэ, солобут суох буолуо, эн суун ийээ, Мин тараан биэриэм. Солуурга уу сылытан баттаҕын бэйэтэ сатаан сууммат, кыччыгый кыыс оҕолуу Алиман миигинниин бодьуустаһан барбыта. Бастаан баттахпын аһыйбыт үүтүнэн сууннарбыта, онтон сыттаах мыыланан, онтон уунан сууннарбыта. Эмиэ мыыллаппыта, аттыбыттан хаамыы да халбарыйбатаҕа. Уубун уларытара, итии ууга тымныы уу кутан сургутара, хомууһунан баһан төбөбөр кутара. Атын түгэҥҥэ эбитэ буоллар тулуйбакка миигин тыытыма, сүгүннээ диэм этэ. Оттон бу киэһэ инньэ диирим сатаммат этэ. Кини миигиттэн сылтаан киһитин көрсүһэ барбатаҕа, онон мин буруйдаах курдук сананарым. Бу эмиэ туох баҕайытай, эмиэ тоҕо бу курдук гынна диэн мин бэйэбэр да, киниэхэ да абарарым. Алиман буоллаҕына барытын олус сөбүлүүргэ дылыта, арай баттахпын тарыы олорон курустук эппитэ: «Ийээ, хаһан эрэ бука эн суһуоҕуҥ хойуу эбитэ буолуо, эн эмиэ эдэр эбитиҥ буолуо. Кини аргыый аҕай төбөбүн имэрийбитэ уонна сүр нарыннык сирэйбин таарыйбыта. Мин харахпар уу баһыллыбытын кистээн кинини утары көрбөтөҕүм. Ити аата миигинниин бырастыылаһар буоллаҕа диэн мунчаара санаабытым. Онтон кини суһуоҕум туомун өрбүтэ уонна сундуугуттан быданнааҕы духуутун ылбыта, хаһан эрэ киниэхэ кассыым атыыласпыта, ол тобоҕун харыстаан илдьэ сылдьара. Мин аккаастанан көрбүтүм. Бу туох буоллуҥ, Алиман? Таҥара быыһаатын, миэхэ ити наадата суох буолбаат, кырдьаҕас киһиэхэ саат, дьон күлүү гыныахтара. Кини ону истиэн да баҕарбатаҕа, күлэрэ бэркэ көнньүөрэн сирэйбин, моонньубун, төбөбүн духуунан соппута, тобоҕун бүтүннүү үрдүбэр куппута. Онтон миигин кууспалаабыта, тула эргийэ сылдьан көрбүтэ. Чэ, бу көр, хайдах курдук эдэр кырасыабай буоллуҥ, бэйэтэ оҥорбутуттан бэйэтэ үөрбүтэ. Мин эмиэ санаам көнньүөрбүтэ, чэйдээн баран Алиман эппитэ: «Дьэ билигин ийээ, сынньаныахпыт, мин билигин ороҥҥун оҥорон биэриэм». Ити түүн биһиги иккиэн утуйбатахпыт. Алиман бэйэтэ тугу эрэ саныыра, муннугар сытан өрүтэ уһуурара, ойоҕоһуттан ойоҕоһугар эргийэрэ, оттон мин наар кинини саныырым. Хайдах Алиман хонуу мальватын дьөрбөтүн тутан баран, сэлиэһинэй устун комбайҥҥа сүүрэн эрэрин, онтон комбайн кирилиэһигэр мальватын ууран баран, сүрдүк тэбэрэттэрэ төттөрү сүүрэн эрэрин көрөбүн. Онтон кини Касымҥа сүгүн атын мииннэрбэккэ кыра оҕо курдук ытыы-ытыы илиитигэр соһулла сылдьарын көрөбүн. Ол икки ардыгар биһиги станцияҕа бара сылдьыбыппытын өйдөөн кэлэбин. Онно бричкэҕэ олорон сүр түргэнник айаннаан иһэбит. Алиман миигин кытта сэргэстэһэ олорор, тымныыттан иҥэ тилэри тэтэрбит, бүтүннүү хаар саба түспүт. Кини былаатын, былаатын анныттан быкпыт баттаҕын сүүмэҕин, саҕатын хаар бүрүйбүт, онтон кини өссө тупсан кырасыабай буолбут. Онтон эмиэ ийээ, биһиги огдооболорбут, хара сордоох огдооболорбут дии-дии икки илиитин ууммутунан миэхэ саба түһэн эрэрин көрөбүн. Онтон кини миигин, миигиттэн куотан тюльпан сибэккилэринэн кыыспыт хонуу устун хара былааттаах сүүрэн эрэрин көрөбүн. Кини биһикки бииргэ сылдьыбыппытын барытын өйдөөбүтүм. Устунан эмискэ хайдах кини кураанах хонуунан үөр овцалары үүрсэн, били чабааны кытта миигиттэн баран эрэрин санаабар көрбүтүм. Кини «Бырастыы гын ийээ, мин бардым, куһаҕаннык санаамаар, быраһаай ийээ» диир саҥатын истэргэ дылыбын. Мин кини кэнниттэн быһытта турар сыыр хааһынан сүүрэрим, илиибинэн далбааттыырым уонна эмиэ бырастыылаһарым. Быраһаай, күнүм сырдыга, тимирдэ мин сулуһум, быраһаай, Алиман, дьоллоох буол, быраһаай. Эй, нохойдоон, диэн чабааҥҥа хаһытыырым, сэрэн кинини атаҕастаама, кийииппин харыстаа, харыстаабатаххына кырыам, ынырык кырыыһынан кырыам. Хараҕым уута сыттыкпар сүүрэрэ. Мин Алиман истибэтин диэн бүтүннүү саба бүрүнэн баран аргыыйдык ытыырым. Нөҥүө күнүгэр үлэтиттэн кэлэн баран Алиман ханна да барбатаҕа, киэһэ дьиэтигэр олорбута. Ити кэнниттэн Чабаан үөр овцатын үүрэн ханна эрэ барбыта, кэлбэтэҕэ. Алиман быһыыта онтон курутуйар быһыылааҕа, сирэйэ-хараҕа сууллан сылдьыбыта. Кинини сүрэҕинэн сөбүлүүр буоллаҕына миэхэ силлээн баран кинилиин барсыа этэ буоллаҕа дии диэн испэр кинини мөҕөрүм уонна аһынарым. Ээх, эрэйдээҕим сыыһа муҥнааҕым. Бэйэҥ муҥнанарыҥ быатыгар тоҕо эн маннык буолан төрөөтүҥ? Ол эрээри күннэр ааһан испиттэрэ уонна ити кыра кыралаан умнуллан барбыта. Эрдэ аһаас били чабаан биһиэхэ эмиэ күөрэйбитэ. Мин кинини уу ылар сыһыытыгар овцалары маныы сылдьарын көрбүтүм. Алиман эмиэ киэһэ барар уонна түүнүн хойут кэлэр буолбута. Мин киниэхэ тугу да саҥарбат этим. Кини бэйэтин дьылҕатын бэйэтэ быһаарыныахтаах этэ. Хайдах эрэ биирдэ Алиманы мин түүн өргө диэри күүппүтүм, айыл бүтүннүүтэ утуйбута, мин лаампам уотун кыратыттан кыратытан утуйаары сыппытым да утуйбатаҕым. Хайдах эрэ кутум-сүрүм сээкэнийбитэ, ыара сүрдээҕэ. Алиманы күүтэммин мин таһырдьа туох тыаһырын барытын иһиллиирим. Таһырдьа ыйдаҥалааҕа, былыттар ыйы арыт кырыыларынан сабан хараҥардан ылаллара сааскы сүр чуумпу түүн этэ. Мин титириирим. Тоҥон буолбатах, соҕотохсуйаммын. Онтон соммун бүрүнэн баран олорон эрэ нухарыйбытым. Эмискэ туохтан эрэ соһуйан уһуктубутум, көрбүтүм Алиман ааҥҥа көстө түспүтэ. Былаачыйатын тимэхтэрэ туруттубуттар, түөһэ сыгынньах, баттаҕа арбайбыт, хараҕа миин курдук. Бу кини итиригин аан бастаан көрүүм этэ. Аан модьоҕотун атыллаат, тэмтэрийэн охто сыспыта, оһохтон харбаһан өйөммүтэ, төбөтүн быһа илгистибитэ, мин иэним кэдэҥнээбитэ. «Тугу одууластыҥ?» төбөтүн өндөтөн миигиттэн ыйыппыта. «Тоҕо миигин одууластын диибин ээ? Дьэ бу мин итирикпин. Дьэ бу арыгы истим, оттон атын мин тугу гынарым хаалла? Мин испэтэхпинэ ким иһиэ ээ? Тоҕо саҥарбаккын? Мин биир да тылы этэр кыаҕым суоҕа, тылбыттан матан хаалбытым. Мин кийиитим байылаах буолбутун көрөрүм ураты чымаана. Алиман оһохтон тутуһан турбутун курдук турара, төбөтүн хоҥкутан баран кини эмискэ сибигинэйбитэ. Ийээ, эн тугу даҕаны билээхтээбэккин, оттон мин, мин, мин бүгүн өйдүүбүөн, атаарыахпыт иннинэ биһиги Касыымныын үрэххэ киирэ сылдьыбыппыт, ол онно уонна ситэ эппэккэ хаһыырбыта, төбөтүн хам туттубута, охтон түспүтэ уонна ытыы-ытыы сиргэ өрө мөҕө сылдьыбыта. Дьэ ол онно эрэ миэхэ өй киирбитэ. Мин кини үрдүгэр түспүтүм, ыга кууһан түөспэр эпсэри тардыбытым. «Туох буоллуҥ, Алиман, тоҕо ытыыгыный? Эт да, олус санаарҕаатыҥ, эбэтэр ким эмэ атаҕастаата дуу? Эт, эт миэхэ, эбэтэр миигиттэн хоргуттун дуу? Хоргуппут буоллаххына миэхэ тугу санааҕар тутаргын эт. Суох, суох, ийээ, ийэккээм, Алиман ытыырыттан бахсырыйара, эрэйдээҕим сыыһа, сордооҕум соҕотох хаалбыт муҥнааҕыам, тугу да эн билээхтээбэккин, билбитиҥ эбитэ да буоллар, тугу гынаахтыа этиҥий, уой, ийээ, ийээ, уой, ийээ. Хараҕын уутуттан салбаҕырбыт сирэйин миэхэ ыга анньан олорон, өссө да өр ыҥсалыйан ынчыктаабыта, онтон улам-улам уоскуйан утуйбута. Ол эрээри утуйа да сытан сыҥырҕаан ытыырын уонна киһи аһыныаҕын ынчыктыырын тохтоппотоҕо. Адьас халлаан сырдыар диэри мин кинини төбөтүгэр олорон, мантан инньэ хайдах буолабыт, тугу гынабыт диэн санаан тахсыбытым. Кинини кытта тугу даҕаны кистээбэккэ, баттаабакка кэпсэтэргэ быһаарыммытым. Ол эрээри сарсыарда кини миигин кытта тугу да кэпсэппэтэҕэ, онто да суох киниэхэ ыара, букатын саҥарбакка аҥардас хараҕынан эрэ түүнүн туох буолбутун миэхэ санатыма диэн көрдөһөрө. Арай үлэбитигэр бараары олбуор ааныгар тахсыбыппытыгар кини аат харата «Ийээ, миигин бырастыы гын» диэбитэ. Онон мин кинини аймаһыта барбатаҕым. Үс ый кэриҥэ ааспыта. Сайын били фронтан күрээбит Женшенкул дьыалатын силиэстийэлээбиттэрэ. Сэрии бүппүтүн кэннэ да кини айыылыгар киириэн куттанар эбит этэ. Ол эрээри дьонугар түүн уоран сылдьыталаабыт. Кини ханна эрэ Казахстаҥҥа саһа сылдьыбыт үспүкүлээнниир эбит, уоруллубут сүөһүнү атыылыы сылдьан түбэспит. Урукку дьыалалара арылланнан ланнар Дженшенкулу биһиги айылбытыгар сирэй көрсүһүннэрэ аҕалбыттар. Миэхэ эмиэ сельсоветтан наарыһына ойутан кэлэн, эйигин туоһунан ыҥыраллар диэбитэ. Мин барбытым. Аара уулуссаҕа Риманы көрсүбүтүм, кини үлэтиттэн иһэрэ. Кини дьонтон тэйэн, сылайан салбыҥнаан иһэрэ. Ити сайын кини дьүдэйбитэ, мэктиэтигэр харааран хаалбыта. Мин кинини аһыммытым. Онон дьиэтигэр соҕотохтуу Олордумаары киниэхэ эппитим, «Тукаам, хонтуораҕа бара сылдьыах, дьиэбитигэр бииргэ кэлиэхпит». Онно кини «Кэбис ийээ, онно мин тугу гыныамый? Мин дьиэлиэм, хайдах эрэ төбөм ыалдьар» диэн хардарбыта. «Чэ, бар» диэбитим киниэхэ. «Сыт, сынньан. Ынахпытын мин бэйэм ыам». Сельсовет таһыгар бүтэй бүрүөһүннээх массыына турара. Дьиэ аанын кирилиэһигэр туоһу быһыытынан ыҥырыллыбыт уонна үлэттэн ааһан иһэн таарыйбыт дьон үөмэхтэһэллэрэ. Мин Джиншикулу көрбөтөҕүм быданнаата, аахтахха сэттэ сыл буолла. Кинини иҥнээх-дьаҥнаах олоҕо арыынан-сыанан аҕыыр эбит быһыылааҕа, кини түннүк таһыгар ыскамыайкаҕа үллэ уойан сирэйэ килбэйэн олороро. Сүүһүн аннынан күрдьүөттүү көрүөлүүрэ уонна киниэхэ кимиэхэ эрэ хардаран ырдыргыыра: «Эн миигин уоруйах диигин, ол миигин уора турдахпына илиибиттэн туппутуҥ дуо, хараххынан көрбүтүҥ дуо? Суох, оччоҕо киһини мээрэ кииртэтимэ, эн сүүс да төгүл эт, онтуҥ барыта онно суох, сымыйа буолуо. Чахчы, чахчы наада!» Итини истээт мин сэгэйэн турар түннүгү тэлэччи тарпытым уонна уулуссаттан «Эн сымыйалыыгын, суолас, эйиэхэ чахчы наада, бу мин баарбын, чахчы» диэн хаһыытаабытым. Ийэбиэт, манна киир, остуол аттыттан ойон туран, силиэдэбэтэл миигин көрдөспүтэ. Мин көтөн түһээт саҥарбытынан барбытым. Биһиги эйигин уора турар кэмҥэр туппатахпыт, биһиги эйигин эккирэтэр да солобут суоҕа. Биһиги оччотооҕуга сири тыҥырахпытынан хоруйарбыт, биһиги оччолорго бурдугу фроҥҥа ыытарга үүннэрэрбит. Биһиги оччолорго оҕолорбутун аһатарга куолаһы ичигэстиирбит. Оттон эн биһиги аттарбытын үүрэн барарыҥ, булуукка үлэлии сылдьар көлөбүтүн былдьыырыҥ. Эн оччоҕо биһиги биирдии туурааҕынан ичигэстээн муспут оҕолор айахтарыттан ылбыт тиһэх сиэмэбитин былдьаан барарыҥ. Ол аата эн өстөөххүн. Мин эйигин эккирэтэн ситэн ылан хаһыытаабытым. Тохтоо! Мин эйигин билэбин, Дженшенкул, тохтоо! Эн эргиллэ түһэн миигин ыппытыҥ. Ити бааллар эйиэхэ чахчылар. Мин ах барбытым, силиэдэбэтэл миэхэ эппитэ: «Ийэбиэт, эйиэхэ баһыыба, билигин дьиэлииргэр көҥүлүҥ». Мин сельсоветтан сельсоветтан тахсан испитим, онно эмискэ ааҥҥа Дженшинкул ойоҕо ойон кэлбитэ. Кини иирбит курдук хаһыытаабытынан мин үрдүбэр түспүтэ. Көр эрэ, бу соҕотох хара суору, эн куруутун кырдьыгы көрдүгүн, оттон кырдьыгыҥ эйигин кэһэтэр. Ити эйиэхэ саамай сөп, мааһыҥ. Урут аҕыйахтык ытаабытыҥ буолуо. Билигин дьэ хараҕын уутунан суунуоҥ. Эн киниитин хантан иһэ үлүннэ ээ? Бэйэҥ муннун анныгар сылдьан эн сиргидэҕиҥ иһэ дэдэйдэ, оттон эн кырдьыгы көрдүү сатыы сылдьаҕын. Дьэ, билигин иккиэн бииргэ көрдөөҥ, сааппат сараһын сырайдар. Дьон кинини миигиттэн арааран муннукка состулар, айаҕын саба туттулар, оттон мин кинилэргэ эттим: Кинини ыытыҥ, тыытымаҥ уонна саҥата суох дьиэлээтим. Суол буора наһаа итиитэ эбитэ дуу, эбэтэр сааппытым атахпын уоттуу сала сааппытым атахпын уоттуу салаабыта дуу, бастаан мин арыычча сүүрбэтэҕим эрэ. Онтон бытааннык саллырдаабытым өйдөөн-санаан барбытым. Итинник буолуо диэн мин өйбөр хаһан да киирбэт этэ да, сэрэйиэххэ баар эбит. Кэнники кэмҥэ Алиман хайдах эрэ киһи дьиибэргиэҕинии уларыйбыта, кэпсэтигэнэ суоҕа, киһиттэн киэр туттар буолбута, бэл дьүөгэлэриттэн тэйбитэ. Ону мин били Чабааны кытта тапсыбатах буоллаҕа дии саныырым. Чабаан өссө саас хайаҕа барбыта ол айыыта онон мэлийбитэ. Кинилэр тапсыспатах буоллахтара, онтон санааргыыр ини дии саныырым. Онтукам атын дьыала буолан таҕыста. Оо, дьэ, хайдахтаах алдьархайый! Бу курдук эргийэн тахсыа диэн ким билиэ баарай? Мин уолуйан хаалбытым. Онон тугу да гыныахпын булбатаҕым. Нөҥүө киэһэтигэр миэхэ киирэ сырыт диэн Айша ыҥырбыта. Чэйдии-чэйдии кэпсэтии быыһыгар кини таарыччы этэн аһарбыта. Джиншинкул ойоҕо бөөлүүн айыылтан ханна эрэ көһөн хаалбыт. Мин тугу да саҥарбатаҕым. Онно мин тугум наадатай? Көспүт буоллаҕына көстүн ээ. Кини барыта бэйэтин талбыта. Арай кэмниэ кэнэҕэс икки сыл кэриҥэ буолан баран мин билбитим. Джиншинкул Ойоҕор түүнүн дьон тиийэн кэлбиттэр, малын барытын бириискэҕэ тиэйбиттэр уонна ханна баҕараҕын онно киэр бар, биһиги айылбытыгар эйиэхэ миэстэ суох диэбиттэр. Ити кэнниттэн Алиман биһикки алдьархайбыт туһунан миэхэ ким даҕаны хаһан даҕаны санаппатаҕа. Баҕар киниэхэ бэйэтигэр тугу эмэ этэллэрэ эбитэ буолуо, баҕар дьон истэригэр эҥиннээн саныыллара, ким кинини аһынара, ким кинини буруйдуура эбитэ буолуо. Оттон миэхэ Ити туһунан ким даҕаны таайтара да эппэтэҕэ, ол иһин дьоҥҥо улуу махтал. Төһө эмэ сыл ааста да, миигин бары уруккуларын курдук ытыктыыллар. Алиман хат буолбутун билбитим кэннэ биһиги икки ардыбытыгар туох да уларыйыы тахсыбатаҕа. Син биир уруккубут курдук олорорбут, үлэлиирбит, бары туһунан сүбэлэһэрбит. Алиман инники өттүгэр ийэ буоларын туһунан төрүт ахтыбата. Кини тардынара дуу эбэтэр кэмэ кэлиэ диэри уһатара дуу. Мин ити туһунан эмиэ саҥарбат этим. Кини санаатын түһэримээри харыстыырым. Оттон кылаабынайынан испэр кинини буруйдаабат этим. Мин кинини сэмэлиир быраабым суоҕа, тоҕо диэтэххэ, диэтэргит, кини олоҕо бүтүннүүтэ хараҕым ортотугар ааһара, Мин барытын көрөрүм, барытын өйдүүрүм уонна туохха эмэ бэйэм да буруйдааҕым. Онон мин бэйэбэр быһа этинэн кэбиспитим. Өскөтүн Алиман аньыыны оҥорбут буоллаҕына, ол эмиэ мин аньыым. Кини оҕо төрөттөҕүнэ, ол эмиэ мин оҕом уонна саатын бүтүннүү, бары ыарын уонна муҥун барытын бэйэбэр ылынабын диэн. Өр саҥарбакка сылдьыбыппытын хардарыта бырастыы гынсар уонна баҕарбатарбын да кэпсэтэр күммүт эрдэ дуу эбэтэр хойут дуу үүнүө диэн син биир кини курдук мин билэрим. Ол да буоллар биһиги кэпсэтэрбитин бүгүҥҥүттэн сарсыҥҥыга, сарсыҥҥаттан өйүүҥҥэ диэри тардан иһэрбит. Ол эрээри мин биирдэ алҕас саҥаран кэбиспитим. Сайын бүтүүтэ Алиман оһоҕостоммута хайы-сах биэс эбэтэр алта ый буолбутун кэннэ мин эрдэ сарсыарда ынахпын үөргэ холбоору үүрэн барбытым. Ол сарсыарда сүөһү манааччы уолчаан кыырт оҕотунуу олус кыыбарҕаабыта. Үөр сүөһү биһиги олбуорбутугар чугаһаабыта. Сүөһү манааччы уолчаан сүөһүлэрин үүрэ-үүрэ дьабыдьалара хайдыах хайылаах киэҥник миэхэ мичээрдиирэ. Талганай эдьиэй диэбитэ кини сойунчу үчүгэй сонун иһин миэхэ манньалаа Джарабек оҕонньор киниитэ оҕоломмут. Ээ, диэ, төһөҕө төрөөтө? Халлаан сырдыыта, уол дуу, кыыс дуу? Кыыс Талганай эдьиий, аата Күөрэгэй диэн буолуо үһү. Тоҕо диэтэргин кини күөрэгэй курдук сарсыарда саһарҕаҕа төрөөбүт. Дьэ бэрт эбит, уһун үйэлэннин, үтүө холунун иһин махтал тоойуом. Ити тулаайах уолчаан аан дойдуга ким эрэ төрөөбүтүттэн олус үөрбүтэ миигин ураты долгуппута. Онтон көнньүөрэммин дьиэлээбитим. Туох буолбутун эбитэ буолла, мин били түүннэри-күнүстэри санаабыттан түһэрбэт суолбун ити мүнүүтэҕэ таһыччы умнан кэбиспитим, олбуорум аанын атыллаан хаһыытаабытым: «Алиман, эн сонуну иһиттиҥ дуо? Жорабек кийиитэ төрөөбүт, кыыстаммыт, иһиттиэҥ, эрэйдээх наһаа муҥнанара, таҥараҕа махтал, этэҥҥэ быыһаммыт» уонна ситэ эппэккэ ыалдьар тииспэр таас түбэспитини айахха астаан ах барбытым. Алиман умса көрөн, уоһун туртайыар диэри быһа ытыран саҥата суох турара. Ити түгэҥҥэ кини тугу санаабыта буолуой? Баҕар, кини төрөөтөҕүнэ дьоҥҥо ким даҕаны ити курдук үөрэ-көтө иһитиннэриэ суоҕа диэн санаа өйүгэр охсуллан ааспыта буолуо. Мин бэйэм табыгаһа суох быһыыбыттан саатан тулуйбаттыы итииргээн кэлбитим. Кини сирэйин таба көрбөккө, оһоҕум аттыгар олоро түһэн букатын наадата суох кэмҥэ уоппар хаппыт киини оттон барбытым. Мин эргиллэн көрбүтүм Алимам син биир умса көрөн эркин таһыгар турара. Аһынарбыттан сүрэҕим ньүөлүйбүтэ, мин бэйэбин күүһүлээн туран киниэхэ тиийбитим. «Туох буоллуҥ, ыалдьаҕын дуу?» Мин ыйыттым. «Суох ийээ», хардарбыта кини. «Баҕар, эн үлэҕин ыарырҕатарыҥ буолаарай, дьиэҕэр сыта түһүөххүн?» «Ээ, суох ыарырҕаппаппын ийээ. Табаҕы тиһэргэ туох ыара кэлиэй?» диэбитэ кини уонна үлэтигэр барбыта. Онно мин мантан ордук тардар, уһатар сатаныа суох диэн быһаарыммытым. Сибилигин тута эн төрүт саатыма, саҥа төрөөбүт оҕолор бары биирдэр уонна эн оҕоҥ миэхэҕэ хаан-уруу буолуо диэн этэ охсуохха. Кинини бэйэм оҕолорбун хайдах оҕолообуппунуй да ол курдук оҕолуом. Кини ону өйдөөн кэбистин, санаатын түһэрбэтин. Киһилии киэн тутта олордун, дьону уун-утары эрдээхтик көрдүн, кини ийэ буолар бырааптаах. Итинник санаалаах мин кинини Ни эккирэтэн тахсыбытым ыҥырбытым Алиман, кыратык тохтуу түс эрэ, эйигинниин кэпсэтэрдээхпин, тохтоо. Кини истибэтэх буолбута, эргиллибэккэ да баран хаалбыта. Мин кини күнү быһа санаам оонньообута. Кэбис мантан инньэ бу курдук буолара табыллыбат, киэһэ булгуччу этиэм, оччоҕо киниэхэ да миэхэ да чэпчэки буолуо дии санаабытым. Ол эрээри санаабын кыайан толорботоҕум. Киэһэ үлэбиттэн кэлбитим Алиман дьиэтигэр суоҕа. Күүппүтүм, аймаһыйа сээкэнийбитим. Туох буолла, тоҕо бачча өргө диэри кэлбэтий? Көрдүү барарга оҥостон дьиэбиттэн тахсыбытым. Биктааһы көрбүтүм, кини күп-күөх оту кууһан кэликкэнэн саҥата суох киирбитэ. Эмиэ саҥата суох отун ынах долборугар бырахпыта, дьэ ол эрэ кэнниттэн аргыый аҕай эппитэ: «Тылгынаай эдьиий, Алиман миигин көрдөөбөтүн диэбитэ. Кини бэйэм дьоммор Кайындыга барабын диэбитэ. Мин сүһүөҕүм босхо баран аан модьоҕотугар олоро түспүтүм. Хаһан барбытай? Эбиэт кэнниттэн, 2 чаас кэриҥэ буолла, аргыс массыынаҕа түбэһэн барбыта. Мин дэлби кырбаммыт курдук буолан хаалбытым, өлөр чааһым тирээн кэлбитин курдук дууһабар туох да сырдык хаалбатаҕа, өйүм-санаам туойуллубута. Бикташ уоскута сатыыра. Талганай эдьиий эн олус ыксаама, хараастыма, суоппар кинини кабинаҕа олордубута, кабинаҕа үчүгэй диирэ кини. Эх, Бикташ, Бикташ, дьыала ол онно эрэ эбитэ буоллар дии саныырым мин испэр. Ол да буоллар кини албына-көлдьүнэ суох уоскутуутугар мин махтанарым. Ити кэмҥэ кини балай да улааппыт уол этэ, колхуоска атынан үлэлиирэ. Мин кинини көрөн баран Улаатан ууммутуттан, санна дарайбытыттан соһуйбутум. Хаамара саҥата да хайы-сах сиппит, эр киһилии буолбут этэ. Сирэйэ сүр номоҕон, эйэҕэс. Мин кинини өссө оҕо эрдэҕиттэн таптыырым, онон бу ыарахан чааспар кини миэхэ кэлбитэ үчүгэйэ. Бикташ арыктан уу баһан аҕалбыта, сылабаар туруорбута, уу ыһан баран олбуору илбийэн барбыта. Эн сынньан Талганаай эдьиий диэбитэ кини. Мин билигин яблоня анныгар боолдьох тэлгиэм. Ийэм кэлиэ, эн чэйгин испэтэҕим өр буолан аҕынным диир. Кини билигин кэлиэ. Алиман барбытын кэнниттэн күннэр төрүт бүппэт буола уһаабыттара. Бу иннинэ мин бэйэбин хайдах соҕотох курдук ааҕынарбыный? Дьиҥнээх соҕотохсуйуу диэн мин төрүт билбэт эбиппин. Үс хонук кэриҥэ тулуйбутум, онтон антах кыайбатаҕым. Дьиэм да дьиэ, олоҕум да олох буолбатаҕа. Дьон устун кэриимнии да барыахха сөп курдуга, оттон онно Алиман хайдах буолуой дии санаатахпына өссө ыарыыра. Кайындылааҕы уруулара кинини киһилии көрсүбэт буоллахтарына өссө үчүгэй, оттон арай үгэргиир хоһор уруулара кинини киһилии көрсүбүт буоллахтарына өссө үчүгэй, оттон арай үгэргиир хоһоргуур хаһан эрэ эһиги дьыалаҕыт буолбатах бэйэм билэбин буккуһумаҥ диэн истиэххин баҕарбат этиҥ Билигин биһиэхэ эйиэхэ наада буоламмыт саакка-суукка түбэһэн бараҥҥын хорҕойор сир көрдөһө кэллиҥ дии диир буоллуннар. Кинилэр итинник этиэхтэрин сөп дуо? Биллэн турар, сөп. Өскөтүн итинник эппит буоллуннар, оччоҕо киниэхэ онно хайдах курдугуй? Кини буулаҕа санаалаах киһи итинник сэмэни тулуйуо дуо? Таҥара биэрбэтин, аны өссө бэйэтигэр тиийиниэ. Эх, Алиман, Алиман, миигин кытта эбитиҥ буоллар бары сааты-сууту бэйэм сүгүөм этэ. Ол эрээри кимиэхэ даҕаны атаҕастатыам суоҕа этэ. Араастаан эргитэ санаатым, эҥиннээн таайдым, ол кэнниттэн испэр эттим: Кэбис, бу курдук табыллыбат. Барыыһыбын, билииһибин, бэйэм көрүүһүбүн. Тылбар киллэрэн ааттаһа сатыам, баҕар, истиэҕэ, дьиэтигэр төннүөҕэ. Хайа курдук дьол буолар этэ, өскөтүн кини эргиллэн кэлэрэ буоллар. Оттон кэлиэн баҕарбат буоллун туох буолуой, хайдах да гынар кыах суох. Кинини былаҕастабыы гыныам, ытыам уонна төннөн кэлиэм. Ити курдук быһаарынным, сарсыҥҥытыгар суолбар турдум. Дьиэбин ынахпын Айшаҕа туттардым. Бекташ уулуссаттан аргыс массыынаны булан биэрдэ, мин кузовка олоро кайындылаатым. Биһиги айылтан тахсар суол устун баран истэхпитинэ, мин аркый суол устун бурдук сиригэр баран эрэр дьахтары көрдүм. Мин Алиманы тута биллим. Хаан уруум күҥҥэ көрбүтүм, кини миэхэ дьиэтигэр төннөн иһэрэ. Мин сутурукпунан харса суох кабинаны кырбаатым. «Тохтоо, тохтоо, тохтоо!» диибин. Массыына баран иһэр эрчимигэр оҕустаран өссө барбахтаан баран тохтоото. Мин куржууммун харбаатым да массыынаттан түстүм. Өрүкүйэ көппүт быылтан хойуу тумаҥҥа курдук тулам төрүт көстүбэт буолан хаалла. Мин бэл диэтэр алимааммын түһээн көрдүм дуу дии санаатым. Массыына кэнниттэн быыл намтаабытыгар кинини эмиэ көрөн биэрдим. «Алимаан!» диэн мин туох баарбынан хаһыытаатым. Хайдах сүүрэн тиийбиппин өйдөөбөппүн. Арай куустуһарбытын, уураһарбытын, ытыырбытын эрэ өйдүүбүн. Бэйэ-бэйэбитин наһаа ахтыспыппыт омунугар ити үс күн устата тугу санаабыппытын, өйбүтүн тобулбуппутун барытын кэпсиэхпитин тыл да кыайан булбат буолбуппут. Мин алимааммын уураабытым, сыллаабытым, сирэйин имэрийбитим уонна биир кэм биири хатылыырым: «Кэллиҥ дуу, кэллиҥ дуу, кыыһым сыыһа, миэхэ ийэҕэр эргийэн кэллиҥ, кэллиҥ» Алимаан хардара «Кэллим, эргиллэн кэллим ийээ, эйиэхэ кэллим». Биһиги ол курдук куустуһан турдахпытына, кини иһигэр эмискэ оҕото хамсаата, икки төгүл тэптэ. Ол тэбиилэри биһи иккиэн биллибит. Алиман илиитин иһигэр таҕайан аргыый аҕай сэрэнэн ытыһынан имэрийэн барда уонна ити мүнүүтэҕэ кини көрбүт харахтара мин олохпун бүтүннүүтүн тиэрэ эргиттэ. Хайдах курдук кини туһунан быртах санаалар мин өйбөр киирбиттэр эбитэй. Оо, ийэ буолуу ытык ыраас суол! Эн муоралыы кэриҥнээх муҥҥун дьол аҥардас биир эрэ итинник таммаҕа толуйуо. Мин кини иэдэһигэр сыста түспүтүм уонна кыатаммакка ытаан барбытым. Мин күҥҥэ көрбүтүм, сүрэҕим сөбүлүүрэ тапталлааҕым. Эн тускар куттаннаҕым даҕаны, кини уоскутара. Ытаама ийээ, акаарыны миигин бырастыы гын. Мин эйигиттэн хаһан да кыайан арахсыа уохпун. Холоон көрдүм да туох да тахсыбата, тулуйбатым, наар эйигин ахтан, санаан таҕыстым. Биһиги ниччэ-хоччо кэпсэтэрбитигэр түгэн дьэ табылынна дии санаан мин киниэхэ эттим: «Эн тоҕо бардыҥ, өһүргэнниҥ, хоргуттуҥ дуо?» Кини бэйэтин хардатын толкуйдуур курдук саҥата суох турбахтаата уонна үөһэ тыынан баран эттэ: «Ийээ, ити туһунан эн миигиттэн ыйытыма даҕаны, онно эн тугуҥ кыһалҕатай, эн миэхэ тугу да диэмэ, мин даҕаны эйиэхэ тугу да этиэм, саҥарыам суоҕа, миигин муҥнаама, ийээ, Онто да суох миэхэ ыарахан. Кини кэпсэтииттэн эмиэ аһарыммыта. Сырыы аайы ити курдук, итинэн бэйэтигэр куһаҕаны оҥосторун кини хайдах өйдөөбөт бэйэтэй. Ити сыл күһүн уһаабыта, олус ардахтааҕа. Ардаабатах күнэ диэн суоҕа. Биһиги ити болоорхой уһун силбик күннэргэ үксүн дьиэбитигэр олорон тахсарбыт. Алиман эмиэ ити күһүн курдук көҕүс түһэн, көлбөҕүрэн иһэрэ. Кини улам хараастан, букатын кэпсэппэт, күлбэт буолбута. Туой тугу эрэ санаан тахсара, мин сабаҕалаатахпына кини төрүүрэ чугаһаан эрэрэ. Мин кинини күлэн-оонньоон, эҥинник эйэргээн санаатын көтөҕүөхпүн баҕарарым да, онтон туох да тахсыбата. Курутуйуутун санаарҕыырын оонньуунан, күлүүнэн аралдьытыаҕы кини кыра оҕо буолбатаҕа. Мин эрэ буолуо дуо, кини эрэйин-муҥун чэпчэтэргэ атыттар да көмөлөһүөхтэрин баҕараллара да, син биир көмө буолбат этэ. Биирдэ Виктаж биһиэхэ солуома тиэйэн аҕалбыта, ийэм эмиэ сытта диэбитэ. Онон мин Айшаны көрсө тахсыбытым, кини этэ умайар сөтөллөр эбит. Мин кинини кыратык сэмэлээбитим. Эн бэйэҥ буруйдааххын диэбитим. Бэйэҥ харыстаныа этиҥ, хата ол оннугар бу маннык күҥҥэ-дьылга эн ыаллар устун тасхайданаҕын. Кини буруйдаммыттыы мичээрдээбитэ утарсыан ыарахан, тоҕо диэтэргин кинилэр ити иннинэ төрдүө буолан Бекташ бричкатыгар тиэллэн ыаллыы айылга кимиэхэ эрэ урууга бара сылдьыбыттара. Мин тахсаары гыммыппар Айша миигин тохтоппута. «Тохтоо эрэ, Талганай» диэбитэ. «Кыыһырыаҥ суоҕа буоллаҕына мин эйигин кытта кэпсэтэрдээхпин. Чэ, эт, мин аантан төннөн кэлбитим. Биһиги аллараа айылга урууга бара сылдьыбатахпыт, онно мин урууларым суохтар, ону бэйэм бэккэ билэҕин. Эйигиттэн көҥүллэтиитэ да суох буолларбыт биһиги биир дьыаланы оҥорорго санаммыппыт. Үчүгэй буолаарай диэбиппит биһигини бырастыы гын Талганай, биһиги били уолу, Чабааны булан сэттэтин ыллыбыт. Оннук-маннык Алиман төрүүрэ чугаһаан тиһэх күннэригэр сылдьар, оттон эн буолларгын төрүт көстүбэккин даҕаны диэтибит. Тоҕо итинник гынаҕын, куһаҕан буолбаат диэтибит. Ол эрээри онтон туох да туһа тахсыбата. Бииринэн кини ойохтоох, иккиһинэн төрүт суобаһа суох эбит, мэлдьэһэн кэбистэ. Төрүт тугу да билбэппин, билиэхпин да баҕарбаппын диэтэ, адьас аккаастанна. Онно эбии туох буолбутун ойоҕо сэрэйэ оҕуста, туох да алдьархайдаах тыллаах дьахтар эбит. Хаһыы-ыһыы бөҕөнү түһэрдэ, киһи иилэн ылбат тылынан үөхтэ, саат бөҕө, дэлби үөҕэн үүрэн ыытта. Аара муус тымныы ардах баттаата ибили ытыйдыбыт дьэ ол онтон бу сытабын. Чэ ити хааллын. Дьэ билигин Алиман хайдах буолар ээ? Айша айаҕын саба туттан ытаата. Ытаама Айша диэтим киниэхэ. Тыыннааҕым тухары мин кинини төрүт атаҕастатыам суоҕа. Уонна тахсан бардым. Итинтэн атыннык туох диэм этэй? Ыар күннэр Ууллубуттара, устубуттара. Алиман төрүүрэ адьас чугаһаабыта. Дьэ ити кэмҥэ мин Алимантан харахпын араарбат буолбутум. Кини таһырдьа тахсар, мин батыһан тахсабын, хардыы да хаалбаппын. Талыыланарын куоттарыам диэн куттанарым. Арай биирдэ көрбүтүм кини сылаастык таҥынна, былаатынан кичэйэн баанна «Эн ханна бардын, тукаам?» диэтим. «Үрэххэ киириэм» диэн хардарда кини. Ол үрэххэ тугу гыныаҥай бу үлүгэр сииккэ ардахха барыаҥ суох этэ, дьиэҕэр олорбутун ордук буолуо. Суох, барабын. Оччоҕо мин эмиэ барабын, эйигин соҕотохтуу ыыппаппын диэбитим мин. Онно кини миигин сүрдээх баҕайытык көрдө уонна бу күннэргэ дууһатыгар сөҥмүт абатын-сататын барытын миэхэ кутан кэбистэ. Тоҕо эн миигиттэн арахсыбаккын, эйиэхэ миигиттэн туох нааданый? Тоҕо арахсыбакка күлүк курдук батыһа сылдьаҕын? Миигиттэн араҕыс, уоскут, эн миигин өлүө диигин дуо, өлүөм суоҕа Ааны хайа быраҕан баран хаалбыта. Мин сүрэхпин халҕанан халҕанынан саайарга дылы гыммыта наһаа хоргуппутум, хомоппутум, ол эрээри хомойбутум. Ол эрээри тулуйан олорботоҕум. Алиман ханнатын көрөөрү тиэргэҥҥэ тахсыбытым. Кини көстүбэт этэ, уу баһар сиригэр бардаҕа. Харахха көстүбэт кэриэтэ ардах ибиирэрэ, тымныы паарынан саба биэрэр курдуга. Тыал бороҥ адьырыспыт былыттара үүрэрэ былыттары. Саадка киһи кута-сүрэ тохтообото, мастар суйданан инчэҕэй хара лабааларынан далбаатана тоҥон тураллара. Дьон бары дьиэлэригэр олороллоро, тула тыынар тыыннаах биллибэтэ. Тумара быыһынан ыраах хайа, хайа арҕаһа барыйар быһыылааҕа. Күүппэхэлии түһэн баран мин кинини батыһан барбытым. Кини миигин туох да диэн үөхтүн, талыыта киирэн ханна эмэ сииктээх сиргэ сытан хааллаҕына ордук куһаҕан буолуоҕа. Олбуор таһыгар ыллык суолга тахсаат Алиманы көрбүтүм, кини төннөн иһэрэ, төбөтүн умса туттан арыычча атыллаталаан бэрт мөдөөттүк иһэрэ. Тиэтэйэ-саарайа дьиэбэр киирэн чэй оргуппутум, сүөгэйдээх сымыыкка сымыыкка охсон суһаллык алаадьы астаабытым. Онтон болдьох Боолдьоххо ыраас ыскаатар тэлгэтэн саамай кыһылларын талан отоннору уурталаабытым. Алиман көтөн түспүтэ уонна ыскаатары көрөөт саҥата суох миэхэ курус соҕустук мичээрдээбитэ. «Төнүннүҥ дуо, кыысчааныам, олор чэйдэ итиитэ киллэр, алаадьыта сиэ» диэбитим мин киниэхэ. «Суох, тугу да аһыахпын баҕарбаппын ийээ, биир яблокота аҕал, амсайыым» диэбитэ кини. «Баҕар тугуҥ эмэ ыалдьара буолаарай, Алиман, эн эт, кистээмэ» диэн мин ыйыталаспытым. Онно кини эмиэ эппитэ: «Ыйыталаһыма ийээ, мин туох буолбуппун бэйэм да билбэппин, бэйэбин бэйэм өлөрдүү абааһы көрөбүн, туох да сылтаҕа суох эйигин эмиэ саҥаран кэбистим, эн миигин тыытыма, ол ордук» уонна сапсыйан кэбиспитэ. Түүн буолбута, онно утуйаары сытан аны Алиман мин тугу да диирбин барытын сөбүлээбэт диэн өһүргэнэ саныы-саныы утуйан хаалбытым. Үгэс курдук мин түүҥҥэ хаста эмэ уһуктарым, Алиман хайдаҕый диэн көрүөлүүрүм, оттон бу сырыыга тааһынан баттаппыттыы кытаанахтык утуйан умса сытыйбытым. Өскөтүн мин билбитим эбитэ буоллар, харахпын симиэм этэ, мин уон да түө уон да түүн субуруччу төбөбүн эркиҥҥэ да өйүөм суоҕа этэ. Мин төһөҕө туохтан эмискэ уһуктубуппун өйдөөбөппүн, көрө түспүтүм Алиманым оннугар суох. Ууга аҥаарыйдахха киһи тута Тугу да өйдөөбөт. Бастаан таһырдьа таҕыстаҕа дии санаабытым, күүтэ түспүтүм, суох, туох да иһиллибэт. Онтон Алиман утуйар таҥаһын тутан көрбүтүм, таҥаһа тымныы. Онно мин сүрэҕим бар гына түспүтэ уонна кини турбута ырааппыт. Сиирэ-халты таҥна охсоот, таһырдьа тахсыбытым. Муннугу-ханныгы барытын кэрийдим, оҕуруокка сүүрэ сырыттым, олбуор таһыгар ойон таҕыстым. Кинини ыҥыра сатаатым: «Алиман! Алиман!» Харда суох. Арай ыттар айманнылар. Олбуор аайы үрэн бардылар. Мин наһаа санаарҕаатым. Ити аата бардаҕа. Бу маннык хараҥа түүн кини ханна барыай? Билигин тугу гынабын, баҕар, эккирэтэн ситиэм. Эмиэ дьиэбэр көтөн түстүм. Банаары уматтым уонна банаары туппутунан көрдүү бардым. Ааны аһан тахсан иһэн сарайга ким эрэ ынчыктаабытын уонна хаһыытаабытын истэргэ дылы гынным. Олбуор ортотунан сүүрэн тиийэн сарай аанын тэлэйэ баттаатым. Банаарбын мүччү уһуктубатым эрэ. Харахпар итэҕэйбэккэ таас курдук турдум. Алиман соломоҕо умса түһэн сытара. Төрөөн эрэрэ. Талыыланан өрө мөхсөрө. «Хайа, бу эн туох айылаах буоллун, тоҕо эппэтиҥ?» диэн хаһыытаабытынан кини үрдүгэр түстүм. Көмөлөһөн туруораары өрө көтөҕөн иһэн хааныттан илийбит былаһааччыйатын тэллэҕин харбааммын этим тардан өрө дьигиһийэ түстүм. Алиман этэ адьас уоттуу умайара, кини ыардык хардьыгынаан «Өллүүм, өллүүм» диирэ. Кини муҥнаммыта быданнаабыт быһыылааҕа. Таҥара абыраа, таҥара абыраа, кини бэйэтэ кыайан оҕолонуо суоҕун, аны луохтуур эрэ кинини быыһыахтааҕын өйдөөммүн мин көрдөспүтүм. Мин кинини хаалларан Айшаҕа сүүрбүтүм, туох баар күүспүнэн түннүгүн кырбаабытым. «Туруҥ, түргэнник тура охсуҥ, Бикташ, аккын бричкаҕар көлүйэ тарт, Алиман буорайда, түргэнник сэгэриэм!» Кинилэри уһугуннара төттөрү сүүрэн кэлэн Алимаҥҥа уу биэрдим, куруускатыгар тииһин тыаһа лып-лыһыгыраһа кумахылаабыт курдук титириирэ, бэрт арыычча иккитэ ыйыстыбыта, онтон эмиэ өкчөччү таттарбыта, ынчыктаан барбыта. Итиннэ Айша кэлбитэ дэлби аҕылаабыт атаҕар арыычча ойуттар кини ыарыта сытара ээ. Алиманы көрөөт да сирэйэ-хараҕа уларыйа түспүтэ ытаан онолуйан барбыта. Алиманым сыыһа бу туох айылаах буоллуҥ? Алиман оҕокком сыыһа куттаныма. Балыыһаҕа илдьиэхпит. Дьолбутугар Бикташ ол күн дьиэтигэр хойутаан кэлэн аттарын көньүүһүнэҕэ илпэтэх бэйэтин сарайыгар хоннортообут. Кини сотору олбуорга көтүтэн кэлбитэ. Биһиги бричкаҕа от быраҕан баран таҥаһы тэлгээтибит, сыттыктары уурдубут уонна Алиманы үһүөн сарайтан бэрт арыычча көтөҕөн таһааран бричкаҕа сытыардыбыт. Сонно тута уталыйбакка балыыһаҕа бардыбыт. Оо, дьэ, бу күһүҥҥү алдьаммыт суол, оо, дьэ, бу күһүҥҥү кыраммыт хараҥа түүн. Балыыһа оччоҕо үрэх уҥуор эрэ баара. Оттон күрбэбит ыраах аллара турара, эргийэн тиийиллэрэ. Биһиги айылтан тахсарбытын кытта Алиман эмиэ талыыта киирбитэ, хаһыытаан барбыта, таҥаһын үрдүгэр көрбөккө испитэ. Мин кинини төбөтүн тобукпар ууран олорорум эмиэ да суорҕанын сабарым, эмиэ да банаарбын уунан сирэйин сырдатарым, хараҕын көрөрүм, уоскутарым. Бикташ эмиэ уоскутуһара. Тулуйа түс, Алиман, сотору тиийиэхпит көрөөр, сибилигин тиийиэхпит, күрбэҕэ диэри бэрт чугас хаалла. Оттон күрбэҕэ диэри өссө ырааҕа. Аттары өкөчүҥүннэнэн ыытыа баара да сатаммат этэ, Алиманы илдьи сахсыйан кэбиһииһи. Онно эбии ардахпыт күүһүрэн кэллэ барыта соруйан анаабыт курдук буолла. Ыас хараҥа, тымныы ардах, аппа-дьаппа, бадараан. Алиман иҥиирин таттаран өрө мөхсөрө, ынчыктыыра, хаһыытыыра, онтон эмискэ хайдах эрэ ах барбыта, хардырҕаабыта. «Алиман, Алиман, туох буоллуҥ эн?» аймана түспүтүм мин кинини кууспутум, банаарбынан сырдаппытым, миигин чаҕылыҥнас уоттаммыт харахтар көрбүттэрэ. «Тохтооҥ! Мин өлөн эрэбин, тохтооҥ!» диэбитэ кини хара хам хаппыт уостарын уонна тыына хааттаран барбыта. Биһиги бричкабытын тохтоппуппут. Төбөбүн өндөт эрэ көрдөспүтэ кини. Салгын тиийбэт. Ытаан барбыта. Хараҕын уутугар бөтө-бөтө сүрдүк тиэтэйэн саҥаран барбыта: «Хаан уруу ийэккээм, иһим бүтүннүүтэ уоттуу умайар, тулуйар кыаҕым суох, өлөн эрэбин. Барытын иһин эйиэхэ баһыыба ийээ, миигин бырастыы гын, өскөтүн Касыым тыыннааҕа буоллар. Касыым, мин өлөн эрэбин, миигин бырастыы гын». Мин киниттэн ааттаһан барбытым: «Суох кыысчааныам, эн өлүөҥ суоҕа, тулуй, тулуйа түс, оҕоккоом, күрбэбит адьас бу кэллэ, истэҕиэн, эн өлүөҥ суоҕа». Талыыта эмиэ ылбыта, кини сымыһаҕын быһа ытыран уонна өйүн сүтэрэ-сүтэрэ тиһэх күүһүнэн өрө мөхсүбүтэ. Бикташ, бирикээстээбитим мин, кинини хонноҕун анныттан ылан өрө көтөх, түргэнник, таҥара туһугар, эн кыбыстыма даа. Бикташ Алиманы өрө көтөҕөрө, онтон мин оҕону салайан көмөлөһө сатыырым. Бикташ өрө титирэстии саҥа таһааран ытаан барбыта. Итиннэ мин эмискэ эшелон ньирилиир тыаһын өйдүү биэрбитим. Да кулгаахпар көлөһөлөр тыастара өрө лаһыгыраһа түспүттэрэ. «Ийээ, Алиман!» диир хаһыыны тыал охсон аҕалбыта. Ситиннэ тута саҥа төрөөбүт оҕо хаһыыта татынньахтаабыта. «Оо, олох, тоҕо эн маннык аһыныгаһа суох хабарааҥҥыный, тоҕо эн маннык дуобалайгыный?» Оҕо төрөөбүтэ, оттон Алиман өлөн эрэрэ. Мин ньиччэҕэй кыһыл оҕону ырбаахым тэллэҕэр суулуу охсоот көрбүтүм, кини Алиман ийэ Викташ илиитигэр хайы-сах өлөн налыйан эрэрэ, төбөтө босхо барбыт, илиилэрэ нукаай буола таҥнары санньылыспыттар. «Алиман!» диэн сарылыы түһээт, кинини харатыттан харбаан көрбүтүм, тымыра тэппэт буолан эрэрэ. Мин харахпар Чыпчылыйах бэтэрээ өттүгэр олох уонна өлүү харсыһа түсүһэн ааспыттара. Биһиги төттөрү эргиллэн барарбытыгар хайы-сах тыҥ кырыыта охсуллан эрэрэ, борук-сорукка хаар бөдөҥ баҕайы кыырпахтара нэлимнэһэллэрэ. Кинилэр тэлээрэн сымнаҕас баҕайытык суолга түһэллэрэ, тула уу чуумпу, тыас-уус мэлигир, аан дойдуну бүтүннүүтүн үрүҥ чуумпу бүрүйбүккэ дылыта. Ити үрүҥ чуумпуга маҥан сиэллээх кутуруктаах ырбыт аттар тыаһа-ууһа суох сыыллан иһэллэрэ. Бричкатыгар олорон саҥа таһаарбакка Викташ ытаан муҥнанара. Кини аттарын соруйбата, аттар дьаалаларынан иэҕэҥнэһэн иһэллэрэ. Кини суолу быһа ытаабыта, оттон мин суолу ойоҕоһунан кыһыл оҕону чапааным анныгар уктан ыга кууһан иһэрим, оттон үрүҥ хаар хара буолан көстөргө дылыта. 16. Дьэ ити курдук сэрии бэйэтин туһунан тиһэх төгүл биллэрбитэ. Ити сарсыарда баран иһэр суолум мин олохпор саамай ыар суол этэ уонна мин санаабар бу маннык олоруох кэриэтин өлбүт ордукка дылыта. Оттон кыһыл оҕо сымнаҕас, сылаас хомуок, Мин түөспэр ирэн хамсыыра, быыстала суох ытыыра, кинини көтөҕөн иһэн хайдах курдук эн хара сордоох төрөөтүҥ, маҥнайгы хаһыыгынан ийэҕин кытта бырастыыластыҥ диирим. Онтон эмискэ хантан эрэ санаа охсуллан кэлбитэ. Олох оннуттан быстыбата ээт, үнүгэс хаалла. Сонно тута атын санаа аралдьыппыта. Бэл диэтэр ийэтин үүтүн биирдэ амсайбатах эрэйдээх хантан киһи буолуой, суох, кини өр барыа суоҕа. Ол эрээри оҕо тыыннаах буоларыгар олус баҕаран мин дьылҕатыттан көрдөһөн барбытым. Чэ, муҥ саатар эн бу кинини тыыннаах хааллар, кинини өлөргө тиэрдимэ, баҕар, тыыннаах ордуо, баҕар, хайдах эмэ чарабачыһан, чарбачыһан тахсыа. Дьэ ити курдук ыксалга киирэ, эмиэ да эрэнэ баран истэхпинэ, биллибэккэ сарсыарда буолан хаалбыта биһиги айыылбытыгар тиийбиппит. Хаар син биир уруккутунуу тыаһа суох хойутук нэлимнээн түһэ турбута, син биир уруккутунуу тула үрүҥ чуумпу этэ. Ити чуумпуга били ситэ тутуллубакка хаалларыллыбыт уулусса ситтэриллибэтэх дьиэлэрин тобохторо өссө эбии ынырыктыйан көстүбүттэрэ. Сэттэ сыллааҕыта манна саҕаламмытыттан киһи хараҕыттан уу тахсыах тобохтор эрэ хаалбыттара. Иччитэх уулусса үрдүнэн хаар ытыллара, дьиэлэр аҥхарыспыт ааннарын үүттэрин уонна хаппыт эҥин эрбэһиннэри саба бүрүйэ бүөлүү түһэрэ. Алиманнаах Касым олбуордарыгар кинилэр үлэлэрин уонна ыраламмыт баҕаларын кэриэһин курдук таспыт таастарын уонна кирпииччэлэрин үнтүркэйин чөмөхтөрө сыталлара. Алиман хараҕын симэн, кубарыйан, үйэтин тухары уоскуйан сытара. Төбөтө босхо баран, икки өттүн диэки эйэҥэлии иһэрэ, сирэйигэр түһэр хаар ууллубата. Маҥнайгы олбуор аттыгар кэлээт Бикташ бричкатыттан ойон түһэн, олоҕун устатыгар аан бастаан улаханнык эр киһилии ытаан, киһи өлбүтүн туһунан дьоҥҥо биллэрбитэ. Олбуордартан дьон сырсан тахсаннар ытыы-ытыы биһиги тулабытыгар мустан барбыттара. Айша сүүрэн кэлэн саҥа таһааран марылаччы ытаабыта. Миигин, миигиттэн оҕону ылан дьиэтигэр илдьэ барбыта. Икки хонон баран Алиманы көмпүппүт, көммүппүт. Үгэс быһыытынан дьахтар кылабыыһаҕа барыа суохтааҕа. Ол да буоллар мин барбытым. Ону ким даҕаны саҥарбатаҕа. Ити үгэһи тутуһуохпун биһиги дьиэбитигэр биир да эр киһи суоҕа. Алиманы мин бэйэм көммүтүм. Бэйэм иинин түгэҕэр түһэн хоруобун олордубутум, бэйэм биир ытыс буор бастаан бырахпытым. Ол күн эмиэ хоп-хойуу хаар түһэн көбүрүнньүктүүрэ, кыһыл буор томторо сотору маҥхайбыта. Сааһын Алиман уҥуоҕар сибэкки олорпутум. Хас саас ахсын олордобун. Кини сибэккини наһаа таптыыра эбээт. Олохпут эмиэ саҕаланан барбыта. Жанболоту. Маҥнайгы күннэргэ Джарабек оҕонньор кинитэ эмиийдээбитэ, онтон мин киниэхэ кыра-кыралаан каза үүтүн иһэрдэн барбытым. Кини биһикки эрэй-муҥ бөҕөнү көрбүппүт, ол туһунан кэпсии да барыллыбат. Быһатын эттэххэ, кини өлбөт оҥоруулаах төрөөбүт этэ, онон тыыннаах хаалбыта. Ол иһин дьылҕабар махтанабын. Билигин кини 12-тэ. Кинини кыра эрдэҕинэ эмтээбит луохтуур билигин уокурукка бүтүннүүтүгэр биллэр киһи. Билигин даҕаны көрүстэр эрэ ыйытар: «Эбээ, хайа сиэнчээниҥ төһө улаатан эрэрий?» Таҥара көмөтүнэн диибин, хайыһах эр бэрдэ буолла. Кини миигин көрөрө, мичээрдиирэ. Дьэ бэрт эбит, кытаат, кинини киһи оҥор. Жан Болот биһиккини кини билбитэ ыраатта. Жан Болот балтараа саастааҕа, ыарыһах баҕайы этэ, биирдэ улаханнык тымныйан кини киһини куттуур гына ыалдьыбыта. Көрбүтүм уолум уоһа көҕөрбүт, хараҕын кыайан аспат уонна аат эрэ харата сурдургуур. Мин кинини харбаан ылаат балыыһаҕа ыстаммытым, эмиэ түүн этэ. Кыһын үрэҕи кэһэн туораабытым. Луохтуур саҥардыы үөрэҕи бүтэрбит быһыылааҕа эдэрчээн уол этэ. Кини мин тоҥон титириирбин, таҥаһым инчэҕэйин көрөөт наһаа куттаммыта өр өрө талбаатана түспүтэ. Бэйэ бу эн иирдиҥ дуу, тоҕо ууну кэстиҥ, төрөппүттэрэ ханналарый? Тукаам, кини аҕата да, ийэтэ да мин буолабын, кинини эмтээн үтүөрт, кини өллөҕүнэ мин тыыннаах хаалыам суоҕа диэбитим киниэхэ. Кини түүнү быһа ньирэй оҕону кытта бодьуустаһан тахсыбыта иккилии чаас буола-буола укуоллуура, миэхэ кураанах таҥас биэрбитэ, эмп иһэрпитэ, ол да буоллар мин сарсыарда охтубутум. Этим наһаа умайара, хаанынан силлээбитим, мин уоттуу умайа өйүкү-төйүкү сыппытым. Луохтуур миэхэ кэлэн ытыһынан сүүспүн тутан көрөрүн уонна этэрин өйдүүбүн. Бэринимэ ийэккээ, кытаат, сиэниҥ күлэ сытар, хайы-үйэ үтүөрдэ. Оннук буоллаҕына мин да тулуйуом, сибигинэйбитим мин. Баҕар, сиэним тыыннаах орпутуттан мин үтүөрбүтүм буолуо. Быйыл сайын маннык киһи сэҥээрэр түбэлтэтэ буолбута. Кини сайыҥҥы сынньалаҥар уулуссаҕа сүүрэн-көтөн тахсара, онтон биирдэ көрбүтүм уолум олбуорга касыым билисипиэтин соһон таһаарда. Били 20 сыл устата сарай кырыыһатын анныгар ыйанан турбут тэрили. Дьэ ол курдук таһаарда да, өрөмүөннээн барда. Уолчаан муҥнана-муҥнанан баран быраҕа дии санаан мин тугу да хаҥырбатым, өрүмүөннээн да диэн киһи туһаммат буолбут мала, тимирин дьэбин быһа сиэбит, эрэһиинэтэ хайыта да баран хаалбыт этэ. Доҕотторо сырсан кэлэн эмиэ күлэллэрэ, ээ бу бөх дииллэрэ, нуой мотуогун иннинээҕи массыына. Бекташ суоҕа буоллар кини хайдах эмэ оҥоруо эбитэ дуу, суоҕа дуу билбэтим. Бекташ бу үлэҕэ эмиэ орооспута. Кини төһө да ыал аҕата буоллар эмиэ оҕо курдук сүрдээхтик сорунан ылсыбыта. Бекташ Жан Болоту таптыыр, туох эмэ буоллаҕына оскуолаҕа учууталларга да тиийэ сылдьар. Кини ийэтэ Айша өссө тыыннааҕар кэргэннэммитэ. Айша Алиман кэнниттэн үс сыл буолан баран өлбүтэ. Мин дьүөгэбин улаханнык аһыйбытым. Кини биһикки элбэх сорумугу көрбүппүт. Бекташ бэрт үчүгэй киһи буолбута өйдөөх, үлэһит, кини үс оҕолоох. Кэргэнэ Гулсун биһиги үтүөкэн ыалбыт. Кини бэйэтэ комбайнерынан үлэлээбитэ быданнаата. Дьэ ол курдук биирдэ Жан Болот дэлби ыраастаммыт, уҥунуохтаммыт бэлисипиэттээх, оттон бэйэтэ уҥунуоҕунан баламах буола биһиллибит тиийэн кэллэ. «Эбээ» диэбитэ кини, «көр эрэ, аҕам бэлисипиэтэ хайдах курдук буолла?» Мин илиим-атаҕым нукаай буолан хаалла. Кини ити тылыттан үөрдүм даҕаны, кутуруйдум даҕаны. Оҕом өссө киһиргээтэ. Мин диир, хайы-үйэ миинэбин, бу көр эрэ, Кини ыҥыырыгар олоруоҕун педалыгар атаҕа тиийбэт, инньэ гынан билисипиэтин ойоҕоһугар иилиһиннэ, сүр баҕайытык бүк түстэ уонна субаҕай дэлби түһүөх курдук эрийэ-буруйа сүүртэ. «Түс, дэлби түһүөҥ!» хаһытаабытым мин. Хата кини эбии тэптэрдэ олбуор аанынан уулуссаҕа ойутта. Мин кинини эккирэттим, суол устун сүүрдэн иһэн билисипиэттиин баҕастыын бас атах барбат дуо, улаханнык дэлби түспүтэ. Мин сүүрэн тиийэн кинини сиртэн туруоран дэлби мөхтүм. Эн өлүөххүн баҕардыҥ дуо, көр эрэ ол-бу буолан, аны букатын миинимэ. Оттон кини этэр, эбээ, мин аны охтуом суоҕа, ити мин холоон көрбүтүм, билисипиэттэн өссө охто иликпин ээт. Мин күлбүтүм. Көрө түспүтүм кэлииккэ аттыгар Бекташ турар эбит, тугу да билбэтэх курдук турар, көрүөлүүр. Кини тугу да саҥарбата, мин эмиэ саҥарбатым. Ол эрээри биһиги саҥарбакка да эрэ бэйэ-бэйэбитин өйдөстүбүт. Итинтэн сотору бурдук быһыыта саҕаланна, Биирдэ киэһэ биһиэхэ Бекташ киирэн кэллэ. «Эн Жанболоткун» диэтэ. «Бэйэбэр көмөлөһөөччүнэн ылыахпын баҕарабын». «Сөп буолар буоллаҕына ыл», мин сөбүлэстим. Көҥүллүүрүн көҥүллээтим да, икки хонон баран көрсүһэ бара сырыттым. Өссө оҕочоос ээт, бурдук хомууругар үлэлиирэ баҕар киниэхэ ыарахан буолуо. Мин Жан Болотум комбайҥҥа соломо түһэрээччинэн үлэлиир эбит. Кини миигин көрөөт да хайа үрдүгэр турар курдук хаһыытаата: «Эбээ, мин манна маннабын!» Бикташ штурвалга туран илиитинэн сапсыйда, тоҥхоҥноото. Мин киэһээҥҥэ диэри арык таһыгар мас күлүгэр олорон бурдук быстаралларын көрдүм. Массыыналар сынньыллыбыт бурдугу куумналарга таһан суолунан төттөрү-таары сыбыытаан быылы өрүкүтэллэр. Комбайнердар борук-сорукка сынньана кэллилэр. Жан Болот Биктаһы үтүктэн киэн тутта, сылаарҕаабыттыы хаамар, эмиэ кини курдук саҥата суох уонна быһа тыбыыран курданарыттан үөһэ өттүн арыкка суунна, онтон мин илиибэр суулааҕы тутан иһэрбин көрөн үөрдэ: «Эбээ, яблоко аҕаллыҥ дуо?» «Аҕалан?» Мин хардардым. Онно кини миэхэ сүүрэн кэлэн кууһа түстэ, уураата, Бикташ күлэн быһыгыраата: «Тугу эн дьоһумсуйбуккунуй, маҕаһыыҥҥыт Мааҕыыҥҥыттан итини гыныаҥ этэ, чэ атаахтаа, ачаалаан хаал, кэлин солото суох буолуоҥ. Биһиги отуу таһыгар күөх окко аһаары олорбуппут. Килиэппит сугу астаммыт итии этэ. Жан Болот лэппиэскэлэри тоһуталаабыта уонна эппитэ: «Ыл, эбээ, мин килиэби былаҕастабыы гыммытым уонна тооромоһу ытыраат, билэр сыппын, комбайнер илиитин сытын билбитим. Килиэп, кыраһыын, тимир солуома уонна буспут туораах сыттааҕа. Оннук, оннук үүт-үкчү били урукку курдук. Мин харахпыттан уу-хаар баһан олорон килиэби ыйыстыбытым уонна санаабытым: килиэп өлбөт тыыннаах, эн истэҕиэн мин уолум Касым, олох эмиэ өлбөт тыыннаах, үлэ эмиэ өлбөт мэҥэ. Комбайнердар миигин дьиэбэр ыыппатахтара. Эн биһиэхэ ыалдьыккын, биһиэхэ хонууга хоно хаал диэбиттэрэ. Миэхэ бурдук отугар орон оҥорон биэрбиттэрэ. Мин ол түүн халлааны көрөн сыттахпына, халлаан сиигэ хайдах эрэ кыһыл көмүстүү өҥнөөх соломонон, туораах бурдугунан уонна бурдук атаҕынан ыһыллыбыкка дылыта уонна ол сулустаах үрдүк халлаанынан соломо тиэйээччи суолунан хайдах эрэ ыраахтан иһиллэр ырыаны саната, эшелон ааһара, көлүөһэлэрин тыаһа улам ыраатара. Мин ити улам намырыыр тыас ортотугар нухарыйан барбытым уонна аан дойдуга бүгүн саҥа бурдук үүннэрээччи кэллэ дии санаабытым. Кини уһуннук олордун, халлааҥҥа төһө сулус баарый да соччо элбэх туораах бурдуктаах буоллун. Халлаан сырдыыта мин турбутум уонна комбайнердарга мэһэйдээмээри айыылбар барбытым. Мин хайалар үрдүлэринэн маннык улуу кэрэ саһарҕа сандаарарын көрбөтөҕүм быданнаата. Күөрэгэй субу маннык ыллыырын истибэтэҕим ыраатта. Кини сардаҥалаах халлаан өрөһөтүгэр өрүккөттөр көтөрө, онно бороҥ хомуок буолан көстөрө уонна истиэп бүтүннүүтүн үрдүгэр лыҥкыныы туойара, үкчү киһи сүрэҕинии ырар диэри билбэккэ мөхсөрө, тэлибириирэ. Көр, биһиги күөрэгэйбит ыллаата диэбитэ хаһан эрэ Сыванкул. Дьикти баҕайы, бэл диэтэр биһиги бэйэбит анал күөрэгэйдээх этибит. Эн эмиэ өлбөт тыыннааххын, күөрэгэйим оҕотоо. 17 17 Оо, мин кэриэс-хомуруос хонуум, эн билигин хомуур кэнниттэн сынньана сытаҕын. Манна дьон саҥата иһиллибэт, массыыналар суолга быылы өрүкүппэттэр, комбайннар көстүбэттэр, хадьымалларга үөр сүөһүлэр өссө киирэ иликтэр. Эн дьоҥҥо бэйэм быйаҥҥын биэрэн бараҥҥын, оҕоломмут дьахтардыы налыйан сытаҕын. Эн паар көҕүллүүтүгэр киириэххэ диэри сынньаныаҥ, билигин манна биһиги иккиэйэхпит, эн уонна мин, атын ким да суох. Эн мин олохпун бүтүннүүтүн билэҕин, бүгүн өлбүттэри ахтар күн. Бүгүн мин Суванкул, Касым, Масильбек, Джайнак уонна Алиман кэриэстэригэр сүгүрүйэбин. Тыыннааҕым тухары хаһан да кинилэри умнуом суоҕа. Кэмэ кэллэҕинэ маны барытын Жанболотка кэпсиэм. Кини окко түһүөҕүттэн өйдөөх уонна эйэҕэс сүрэхтээх төрөөбүт буоллаҕына, барытын өйдүөҕэ. Оттон бу күн анныгар олорор атын дьоннорго, бар дьоҥҥо барыларыгар этэр тылбын хайдах тиэрдэбин? Мин кинилэргэ эмиэ кэпсиирдээхпин. Хас биирдии киһи сүрэҕэр хайдах тиийэбин? Эй, халлааҥҥа күндээрэр күн, эн сири эргиччи тыгаҕын, эн эт эрэ дьоҥҥо. Эй, уулаах былыт, аан дойду үрдүгэр сылаас, сырдык самыыр буола өлгөмнүк түһэҥҥин хас биирдии таммаххынан эт эрэ. Сир, иитэр ийэбиэт, эн биһигини барыбытын түөскэр бигиигин, аан дойду бары муннуктарыгар дьону аһатаҕын. Эн эт, төрүөбүт буорум, эт эн дьоҥҥо. Суох Талганаай, эн эт, эн киһигин. Эн барыбытыттан үрдүккүн, эн барыбытыттан муударайгын, эн киһигин, эн эт. 18. Эн бардыҥ дуу, Талганаай? Ээ, баран, тыыннаах буоллахпына өссө да кэлиэм. Көрсүһүөххэ диэри, ийэ сириэм.